I le suafa pa ia o le tua. O le e ona le malosi malapa. Le e alofa e whapapau. Ona o le pule au i le larolangi e i le tua lea na o ia. E fio i mea umalapa. Ma o le pulenga e whaao ngā ina e tangata Samoa. I to tonu o tua oi na whaasino na mai tu la whanua le tua. O se tofi pa ia tu whaasoro. Ona ua whaalia e taitai o Samoa le tatau. Ona avea Samoa ma malo to tutotasi. E whaavaina i lunga o talitonunga whaakelesiano. Tu maanga nukua Samoa. Ma ona o le whono whaavae. E avea masui o tangata o Samoa. Wana whaafina ngaloina. Ia fausia se whaavae. O le malo tutotasi o Samoa. Ina ua iai i le malo le tatau. O na whao ngā ina ana pulenga ma le pule whaatanga. E ala i sui filifilia o tangata. Ina ua iai le tatau o na whaamautuina i tangata uma o alato wāia tatau whaavae. Ina ua iai le tūlanga pūlea le whaaitu au o le ami o tonu e tatau o na matua tausia ato atoa. Ma ina ua iai le whinangalo au tasi o Samoa. O lona tuto o tasi, mana ia tatau. E tatau o na puipuia ia mali. O le mea lea, o i mātou o tangata Samoa, i la mātou whono whaavae, i le nei aso lua se furu valu o ke topa afe iwa se lau ono se furu. Ua mātou whao ngaina nei whaia e avea matula whono matuina ia i mātou le nei whaavae. O upu a mata e to mua i le whaavae o le malo tutotasi o Samoa. O le nā lava whaavae na whaata tie tua a umavae i lea lavaso. Wa aveo se tūla whono sili e lima taitaina i pulenga whaatemokalasi o le malo tutotasi o Samoa. E o mai lava i le so. O le whaavae lava le nā. Nana whaatonu le pāle mene na whaata ape i le no fua inga lona sifumal fitu. A whaata ape. Ua whaatonu mai e lea whaavae. Ia whai le whainga palo tatelea le tunu. A o le imaea le toru masina. E pei o na whasino mai e lea whaavae. Ua e ala whai le reitai au. Mato ua wholo whatu i ato e. Ma mato whatalo whatu i ato e Samoa le tunu pele. O le so, o le tasi o tala e wha mau i le tala wha solo pito o lo malo tuto tasi.
25 o kuso le tausanga 25 na fai ai le filifilinga le malotu to tasio Samoa ma tangata nu o Samoa i le palemene lona se valu o le a fou mai e faa wo wina le isi paia inga o le whainga malo o le malotu to tasio Samoa ua mafu ai o na tato penei le tau fatalo fatu mai mo ngal tato tunu i so se tafo le rangi o lo e mau mai le faasilauga le ta suifua manuisa tuala malo le usu le tau Malole se fo man wien pa lauli le nei foi tai au e fie foi fa talofa ele mai moanga so tato tunu le ngato samonei ya au ila to lo mai mo mai so se tafa le lalangi ya awala foi fa sala longa tu sao ya po fa sala longa fa wau foi ya lo WT media fa pe foi mar ET live tuli lo in pea tau lo manga le fainga palota au Samoa e pe on ato faina ile nei aso lo se furu maliba le nei o aukuso ya ile tato fo longa lua o lua limba ya manaya mata ua tele ya le fa baile sa e fa ta wina ile nei ta ya a mata tato por kalambe a palau ya ono le ina ia toe ta ima fo fa wala tru ile mafo anga wa fo ile so ya ele o se fainga palota ya sa fo el parlement ya ai pe le fainga palota ya sa fa sino mai fa vai le wa fo ile so lo o lo lima o le lo o lo on o le mana foi o le tau ni mai mo mai le tunu sa tuala tatu fo ye tua le anga le malosi anga le fa vai le fa to ina le o tato pe nei e le lus lima moni lava o le so lus fulu o ku pe la fi fulu na fa tu ai ma si lima uma to ina o kasedis o le pepalea o le constitution lea Samoa pe fia le umi ma le makua lo malo ko kasi le pepalea e lima ta inai a o to fa ai uma le mea na mana to por kalme tau na to mua fa ilo le tunu walau na tato wo mai matato to e fire parte ona o le pule ale fa vai le ona tau mai Samoa ata apela o parlemene muli le no le fa vai le mari le so na le tau to muelta tu fa selva o lona tau o le fa sino manga le na mo tato e o lona winga fe me le fa vai ata apela le parlemene Samoa o ko ia se tono le parlemene to fo ile antinu le tau ala upule o fa nei sa tuala ata pero el parlamento to e fesili ile atunu e ana le parlamento fai mai la auto filinga ta au ta uminin ta no le mele nei mana tu foi il fatta pe no le parlamento le o ma foi le fai nga palo to fatto to per nei snap election na e ai na tau to ia na tau to ale mele ono le manatu o le komsino fai nga palo ta o le temi wa vave ai sa pole lona taufi ile foi no melo tangata le stala ko sauni pa lota le na mafuai ta fa matala mele e to manino le tu le na mana tu komisina o le ata talo ile fams no maulunga o le fams no maulunga e tu male pelu e leo ina le fa ba le na matal ta fa sala ni ta le na fisidi el komisina fa mo le mole fams no maulunga o leo te lo le tu la fon o le fa vai le fa mai fai le palo ke con el pilo kala ai na on fisili pe ma fai sa o to fa ta na fa le tu la fono ona to fa po tu sono vai aso ina ia lava ta pena de scala lenga ve sia ngile ai va tu il fam sinong mo lunga fam sinong mo lunga wono tio ma tu lima yang ole pepa le na fai to ina le ma sai ne to ina la subus flu valu o to pele frons fulu wono ti ai malima o fam sinong mo lunga ele ai se mato ele se ma come fa popo le se ma come ko ese o foi le tatu pal ia va ai la le ator me le sa le na lo la lenga ya lo male tunu ino mai ele male lenga lo ia male la fiong ile ma malo walo ia o le aso luas ful male vo kuso luas ful lima o le aso ato faina le na o le fainga pa lo ta Samoa faia ila lo marianga na fiong ile ma malo la fionga tu male fano ba le to swalo vi lua le la pa ko pege ni ga ni au tala la ga
Te lelo ia esa ko au. Ko eu fifia al tau nei. Ko eu fifia al tau nei. As a citizen. Ole tangata ngo Samoa. Wo fifia. Wa fatino la waya tau le opore le fa vai lo waya tau. E failo leo ile filifilia o tai. E o ile parliament lona sfulma na valu. Le ala tofi le tunu. Le aso. Olon tau na. Ya, ele ngata fo ile palau. Ya ole official commission fenga palot. Maria. Ma pesa tau fua ia le tu lalu ole official markom sinda. Ono le tu langol uti le time. Ai pe fa ko apa sile ki ke mane limba fe mon tupu ila tu restal. Wa mane tu tupu le mele. Ola fa nga solo le ngan wenga restal. Ya o se lo ifo isa ye le commission ma le official le commission fenga palot. Le uti le time le sa nga lu e mai ai. Ya awaya le tu fa tsio le tatu nga luenga. Le a utino mai le so. Alona le leifo ole na mea. O fa mai fam sinonga. No. O fa le fenga pero kalor kai mira failo. Oina na o mai ai lo tangata. E au no ma le fa tari tari wa pen mai so no sa kwal. E Camilo kwal kom singa man nga office ala fa ya fe awar kan kai. E nga sau mo le male nga sau mal fa wa fam singo. No fa ida so. O mai lo male tunu tu. O le mea le night te wana yai. E au no male tatu fa tari tari isui kau vai o mai ave wala nga wa kapu le mea. O mai lo ko ngule skala. Langa o la tou mata fa yoile. Ta tou tanga palota. O le tatou tafa yoi la. O le mali fo io le tu langa le wai pe o le to telo ni so la tunu. O la tu si la fia le vaenga le. Ta ampelo le palemene. Ta sia le mela u ma fo wai la to palota la tunu. Wa le sa uta wai le tatu por kala mele solu. Pe o le temi tonu le sa to e nga solo mai e le restala. Ya nga restala. Tu mu wai fa le restala. Ina o ta apele palemene. O se tasi la vaenga tau. O la fo isi la fia la tunu. O le taiao le nei seung. O le taiao le nei e whapitoa i a te oe le tangata parota. Oe le tangata parota lela matala no atuai. O le taiao le nei e mo oe. E le mo sui te wā, e le mo le komiti, e le o le makanga ngō kupe, e le o le komisi ngō whainga paloka. O le taiao le nei, o le tangata pitu sidi le tau o le taiao le nei. O oe le tangata palota ua le sitala. E ta tau ona e palota i le aso le nei. O lau palota i le aso le nei, ona o le ua whaasino le whawai, o oe e whaia le filifilinga o sui o le palemene o le malo o Samoa. So, o le tele ala o le ta whaasoa a mata o le nei tau. O oe le kanka paloka. Kanka paloka, you are the very most important person right now, today. Alofa, ia manguia le whainga filifilinga o gago. O oi le ua fua i laso le ne no winga ta ua oi ia pe ona tala no me le fa vai ia manatu le ia o le ua toi tu la ia ona tala le o tanto fale palo tele nei foi tai au ia va ia tu foi fa fo tu le multi purpose stream pe ona wina tu sa o toi ia tanto fa salonga ia ua matango fie le o so anu le la ia sere ai ke sa ko fa se o un fie le kimungi kai au wa mangai le kimungi kai wa malu wa kamo ia malo kai loa e faisi umi le asule nei tato fa salonga ai mana ia le timu nei tau tau malu le ai moni au le wo so ane le la nei tau o le balo anga lo fisel bai tau timu na fi matato na fi ale so pe ia le masele le faisi umi le masele le ava no le nei o le ganga paloka wa tatau ona e tu ile nei na le temu nei e fatino ia lau palota a o le ta pena la le fainga palota matatu emo ma fa manatu o tia te oe fel mela ia fa palota lo tu malo tau ai no pese tu le pese le nga ka o ke pese le wan ana le ai le anga le lei o wo ma pa anga ala nei ta pena nga la WT media ma iti live ele ma fai ona fatino ina ma mato mo moli atu ia te oe tonu ungo le fainga palota le tonu uile so ma moli atu le mato fa te tele ile sunga le komisi o le malo o peretania ma le mamalu o no ofisa o no la la to la no sua le nei fa moi fa pena foi le ofisa o komisina o fainga palota le tenu malo no ofisa le to te sila mai ni tuatu nei pe o le ka kia mai Eden Park le mele o i la tapu vai tasi mai ai o i wa ko vai kula ai o le mele le pitu ati tua sa tobu i pusa palota
ta nei le valu ana po ta le va po po mi noi lo fa foto le fale nei le fale palota muli a tato yai la mangula le wo sisi de marika ko fa fitai le komisi le malo per tani mana na fainga wenga I lau tu lango longo sua fa pena fo komsida o fainga palota mal malu lo no fisa ele ngata lea o le sunga ya le malu roya a realiki mala fainga wenga le samo commercial bank fa te tele lo tu wanga le fionga le totori to filau fiti mala fionga ya mo ming mar company le sap le native hires fa tai tu le paeti mala fionga ya miatu fa toi malo fa te tele lo tu wanga le cookie by the harbor sunga leota manga yo le me ngai sa le lo o ka manga Siosi Rentals and Pizza, Georgie Rentals and Pizza, Sampar, Shirao, Sivafi, le fionga ya leota, malatina ya clear. Ai lenga te foi na I watu foi fa ti tele al procala me ni time fa selo mo ni tao ele Impact Bar and Grill, Impact Golf. Le malata polo fa ti tele lo tu wanga le ile ta penanga ni ta fa pena foi mal fa tele malo le Arta. Fa te tele lo tu wanga le fa selo ngar iti la benete. Ni pio company ya sa kwala sa ngal dei mai yung se mangwe fiu ka ko ki vi ka ya ole ole aya ngal dei ka panginge ma tu fa alo te fa tai lo tu wanga le. Ya moni lava palauli ya ele te tino le so ya machancho fa salonga ono le ngale le me ona yo chancho company ni ele ngata le so mo le solulu le sa ya chancho fa salonga a le fa nga solonga le chancho por kalame a mata mai ya le chancho ngal stala le ngata por nei ya al malanga tu sala fight malanga mai o at o mai ya ele fengo fi ya le tulanga saya chancho fe malanga inga ai fa fitai ya chancho lango tu chancho company wa mafaya yo na tino mai ya le chancho fa mo a le tulanga le nai pe ona ye le nei chai au ya ole ai mate va ai tu lalo ya le tulanga pe ona ye le chancho mai yo la pa lota ya fa pe fo ile fa nga le official commission fa nga palota ya wala fo ya le chancho nga wenga a le na ua nga ya tu ya lisia vai nga tua ya pe yo lisia vai nga le sa mala au fe so ni foi ya ile nga le chancho official commission fa nga palota ya man le to telo ila tu mana to lawa mata chancho kiu lu mo chancho fa palota ole si meta wo mo se fia el tatu to no mesela ba o to tanga te palota le la mai mo maleata ya ole la mata wa tu ya o le fale palota pe fia fale palota le lo tu malo ina ye si le fia le fale palota e la talata tuai le mele na te yai mana tua ina isi le fia le tunu o fa se longo nei le wa batu ni no fuanga tapu va tasi ai mata nu ma e pusa palota tala le fulu tao nei to lunga le fa se longo ai ona mako wolo le tua e tire po la ta penanga fa se longo le palota le tale lue le woli to fa a wa fa se longo I nei mai le potu fa se longo nei ma lu wat foi la va se e tau le temi e fa ilo ai ia le fainga palota muli watu mai ai le ta au ngi ya usi mai mai mo matisila ba ai po fer fare palota e la talata I me te la lai mai mo mai la tala Vai maunga mua tasi laulii e whakasā. Tasi lua laulii katoliko. Tasi tolu le tongo e whakasā. Tasi wha le tongo katoliko. Tasi lima vai lele o e whakasā. Tasi ono maunga fia e whakasā. Tasi fitu whangali tai e whakasā. Tasi walu whangali uta whasa whanga pi. Vai maunga lua tasi mua taa e whakasā, lua mua taa whale komiti, lua tolu vaiala e whakasā, lua wha levili e whakasā, lua lima vai vaseuta tano leia e whakasā, lua ono vai vaseuta metutisi, lua fitu to matangi e whakasā, lua valu vai vasetai e whakasā,
lua iva i vai masetai katoliko. Vai maunga tolu. Tolu tasi mangiangi e whakasa, tolu lua mangiangi me tutisi, tolu whaatoia e whakasa, tolu wha leone AOG, tolu lima matau tutai e whakasa, tolu ono matau tuuta e whakasa, tolu fitu tanu ngā manono e whakasa, tolu valu tanu ngā manono me tutisi, tolu wiva papauta me tutisi, tolu sefulu, vai lima e wha i sa hol, tolu sefulu maletasi o wawala e whakasa, tolu sefulu malelua ma lolo lelei katoliko. Vai maunga wha tasi a pia e whakasa, wha lua a aioniwe e wha i sa, wha tolu leu fisa e whakasa, wha lalawaya SDA, wha lima palisi katoliko, wha ono tonga fuafu a katoliko, wha fitu taufusi katoliko, wha valu mulinuu e whakasa, wha iwa fungalei e whakasa ke te semane, wha sefulu a ayofiti me tatisi wha sfumaltasi ala mangoto e whakasa. Faleata numero momua. Lima tasi vai moso e whakasa, lima lua vai moso me tatisi, lima tolu lepea katoliko, lima wha lepea whale komiti, lima lotopa me tatisi, lima ono lotopa AOG, lima fitu sinamonga me tatisi, lima valu sinamonga katoliko, lima iwa moa katoliko, lima sefulu moa fou katoliko, lima sefultasi ala fua e whakasa, lima sefulurua tua efu me tatisi, lima sefulu maltolu uruloa e whakasa. Paleata tolu. Fitu tasi vai teletai pe teli wha sa wha PC Inc. Fitu lua vai teleuta e whakasa. Fitu tolu vai telefou e ka le sia Nazareta. Fitu wha vai telefou e whakasa pe tele ema. Fitu lima vai telefou AOG Yehova Irae. Faleata wha. Valu tasi. Saina me tatisi, valu lua toa mua katoliko, valu tolu toa mua e whakasa, valu whapui paa me tatisi, valu lima toa mua uta e whakasa petania fou. Sanganga mua, iwa tasi fale ula e whakasa, iwa lua fale ula primary school, iwa tolua ele me tatisi, iwa wha nuu Pentecoso, iwa lima nufou sa moa i Unity Church. Sanganga lua, sefulu tasi malie me totisi, sefulu lua malie e whakasa, sefulu tolua whenga katoliko, sefulu wha whenga e whakasa, sefulu lima tuanai e whakasa, sefulu ono tuanai me totisi. Sanganga tolu. Sefulu tasi a lei sa sifo katoliko, sefulu tasi lua lei sa sifo e whakasa, sefulu tasi tolu le awaa e whakasa, sefulu tasi wha le awaa katoliko. Sanganga wha. Sefulu lua tasi le vi me tatisi, sefulu lua le vi e whakasa, sefulu tolu lo tusoa e whakasa, sefulu lua wha sa le powae me tatisi, sefulu lua lima nonoa AOG, sefulu ono utualii maota o le nuu, sefulu lua fitu tufulele me tatisi. A ana alofi mua sefulu tolu tasi faleasi utai me tatisi, sefulu tolu lua faleasi utai e whakasa, sefulu tolu faleasi utai AOG, sefulu tolu wha faleasi uta me tatisi, sefulu tolu lima faleasi uta AOG.
A ana lofi lua se fulu fa tasi mata ili ili fale komiti, se fulu fa lua fasito uta maota I matautusa, se fulu fa tolu fasito uta katoliko booth 1, se fulu fa fasito uta katoliko booth 2. A ana lofi tolu se fulu lima tasi no fuali I katoliko, se fulu lima lua no fuali I e fakasa, se fulu lima tolu le ulu moenga e fakasa, se fulu lima fa le ulu moenga metitisi. A ana alofi fa, se fulu ono tasi fasitotai metitisi, se fulu ono lua fasitotai e fakasa, se fulu ono tolu vailu utai e fakasa, se fulu ono fa fale atiu metitisi, se fulu ono lima fale atiu uta AOG, se fulu ono sa tapuala metutisi, se fulu ono fitu sa tapuala e fakasa, se fulu ono valu sanga fili e fakasa. Ainga I le tai. Se fulu fitu tasi sa mea metutisi, se fulu fitu lua fuai lolo e fakasa, se fulu fitu tolu lalobi metutisi, se fulu fitu fa sa tuima lufi e fakasa, se fulu fitu lima apo lima uta e fakasa, se fulu fitu ono sa lua uta e fakasa. Se fulu fitu fale uta katoliko, se fulu fitu malu monono uta metutisi, se fulu fitu iwa apo lima tai e fakasa, se fulu fitu se fulu sa lua tai metutisi, se fulu fitu tasi fale utai e fakasa, se fulu fitu se fulu lua le puyai e fakasa. Fale la taima samatau, se fulu valu tasi samatau e fakasa, se fulu valu lua samatau Amazing Love Christian Church, se fulu valu tolu si ufanga e fakasa, se fulu valu whapata e fakasa, se fulu valu lima matautu e fakasa, se fulu valu ono sa mai katoliko. Le fanga mafale ase la, se fulu iwa tasi tanu malala e fakasa, se fulu iwa lua fale ase la uta katoliko, se fulu iwa tolu sa fata uta e fakasa, se fulu iwa fa ta fanga manu uta metutisi, se fulu iwa lima sa mai uta e fakasa, se fulu iwa ono nganga ifole ma uta e fakasa, se fulu iwa fitu matautu uta e fakasa, se fulu iwa valu matautu tai e fakasa, se fulu iwa nganga ifole ma tai katoliko, se fulu iwa se fulu sa mai tai e fakasa, se fulu iwa sfutasi sa fa ato tai e fakasa, se fulu iwa sfululua fale ase la tai katoliko, ma le sfulu iwa sfultolu matafaa metutisi. Safata mua. Luas fulu tasi sa la momu tai metatisi, luas fulu luas sa la momu uta metatisi, luas fulu tolu sa anapu uta e fakasa booth 1, luas fulu fa sa anapu uta e fakasa booth 2, luas fulu ono sa tawa uta fale anga I metatisi, luas fulu fitu sa tawa tai e fakasa, luas fulu valu sa tawa uta metatisi, luas fulu iwa loto fanga e fakasa, luas se fulu loto fanga metatisi. Safata lua. Lua tasi no suatia metatisi, lua tasi lua vai e fakasa, lua tasi fa fausanga e fakasa, lua tasi lima tafituala e fakasa, lua tasi ono mulivai katoliko. Si umu, lua tasi maninoa metatisi, lua si umu e fakasa, lua tolu si umu katoliko, lua fa si umu sasae, pentekoso tuto tasi, lua lima sa anga e fakasa. Fale alili mua, lua tolu tasi sa le lua mao tau fa nene e tuali sefo, lua tolu lua poutasi katoliko, lua tolu vavai e fakasa, lua tolu fa matautu e fakasa, lua tolu lima tafatafa metatisi, lua tolu ono malai malu metatisi, lua tolu fitu sa talo e fakasa, lua tolu valu sa ponawa e fakasa, lua tolu iwa piu e fakasa.
Fale alili lua whātasi sale sa tele e whakasā, lua whālua si uniu e whakasā, lua whātoru salani AOG, lua whā salani me tutisi, lua whālima utulailai me tutisi, lua whāono sa poe mautau le nuu. Lotofanga, lua lima tasi matatufu e whakasā, lua lima lua lotofanga e whakasā, lua lima tolu wabau e whakasā. Le pā, lua ono tasi au whanga e whakasā, lua ono lua le pā e whakasā, lua ono tolu sale apanga AOG. A lei patai tūpā ilunga, lua fitu tasi lalomanu e whakasā bof 1, lua fitu lua lalomanu e whakasā bof 2, lua fitu tolu vai loa me tutisi, lua fitu whaulu tongia e whakasā. A lei patai tūpā ilalo, lua valu tasi sa titoa e whakasā, lua valu lua sa titoa me tutisi, lua valu tolu lua tupu e AOG, lua valu whā mutia tele e whakasā, lua valu lima sale au mua katoliko, lua valu ono sale au mua e whakasā, lua valu fitu sa musutai e whakasā, lua valu valu a maile katoliko, lua valu iwa sa musu uta AOG, lua valu se fulu ti avea tai me tutisi, lua valu se fulmaltasi ti avea uta katoliko. Va au fono ti. Lua iwa tasi wa fato e whakasā, lua iwa lua sama mea e whakasā, lua iwa tolu lona e whakasā, lua iwa whā maasina e whakasā, lua iwa lima ta elefanga e whakasā, lua iwa ono musumusu ma sa limu e whakasā, lua iwa fitu sa wango e whakasā, ano ama mua, tolu sifuru tasi whalewao e whakasā, tolu sifuru lua lalomaunga e whakasā, tolu sifuru tolu whalewha e whakasā, tolu sifuru wha whalewha katoliko, tolu sifuru lima whaleapuna katoliko, tolu sifuru ono whaleapuna e whakasā, tolu sifuru fitu lufi lufi me tatisi, tolu sifuru manvalo manunu e whakasā. Ano a maalua, tolu tasi tau lua fata e whakasā, tolu tasi lua fusi SDA, tolu tasi tolu sa lelesi me tutisi, tolu tasi wha e whakasā, tolu tasi lima solo katoliko, tolu tasi ono solo e whakasā, tolu tasi fitu lua tuanu e whakasā, tolu tasi valu lua tuanu katoliko, tolu tasi iwa leuso alii e whakasā. I tū mālo pālota sawai, whaasalele anga mua, tolu lua tasi tafuatai e whakasā, tolu lua maota AOG, tolu lua tolu sa pulu metatisi, tolu lua wha salonga AOG, tolu lua lima foua e whakasā, tolu lua ono saletanga loa metatisi, whale pālota whapitoa mo lea so lua sifurumaleiva o walu lua o lua lima, tolu lua iwa Jim Wanto nai mato, whaasalele anga lua, tolu tasi sale la valutai e whakasā, tolu lua sale la valuta metatisi, tolu iwa o katoliko, tolu wha iwa e whakasā, tolu lima vai a whai United Pentecost, tolu ono lalo malava e whakasā, tolu fitu sa fua whale komiti. Whale pālota whaapitoa mo lea so lua iwa o walu lua o lua lima, tolu sefulu Jim Tasi tuanai mato, whaasalele anga tolu whaatasi sa papali e whakasā bof 1, tolu whaalua sa papali e whakasā bof 2, tolu whaatolu tapu ele mau tole nuu, tolu wha fusi e whakasā, tolu lima fusi katoliko, tolu ono whatausi e whakasā, tolu fitu whonga poa e whakasā. Whale pālota whaapitoa mo lea so lua iwa o walu lua o lua lima, tolu sefulu Jim 1 tuanai mato whaasalele anga
tolu lima tasi si ufanga e whakasa, tolu lima lua sa pini katoliko, tolu lima tolu lu ua e whakasa, tolu lima whasa sa ai e whakasa, tolu lima lima sai pipi e whakasa. Whale pālota whaapitoa mo lea so lua sifumaliva o valu lua o lua lima, tolu lima valu Jim 1 tonai mato. Fasala le anga lima tolu ono tasi lano e whakasa, tolu ono lua lano katoliko, tolu ono tolu a sanga e whakasa, tolu ono whapu o pua katoliko, tolu ono lima pu o pua e whakasa. Fale palota whaapitoa mo lea so lua sifumaliva o valu lua o lua lima, tolu ono valu Jim 1 tonai mato. Nganga e maunga mua tolu fitu tasi patamea e whakasa, tolu fitu lua samalai ulu e whakasa, tolu fitu tolu maunga katoliko, tolu fitu whasa le aula e whakasa. Fale palota whaapitoa mo lea so lua iwa o valu lua o lua lima, tolu fitu Jim tasi tuanai mato. Nganga e maunga lua. Tolu valu tasi sa whai AOG, tolu valu lua sa tolu bai e whakasa, tolu valu tolu whangamalo e whakasa, tolu valu whale lepa e whakasa, tolu valu lima vau e whakasa, tolu valu ono sale ia whale komiti. Whale pālota whapitoa mo lea so lua iwa o valu lua o lua lima, tolu valu iwa Jim tasi tuanai mato. Ngangai fo maunga, tolu iwa tasi manase e whakasa, tolu iwa lua sa fotu e whakasa, tolu iwa tolu sa fotu katoliko. Whale pālota whaapitoa mo lea so lua iwa o valu lua o lua lima, tolu iwa ono Jim tasi tuanai mato. Ngangai fo maunga lua, whaasa furu tasi sa maunga e whakasa, whaasa furu lua paia e whakasa, whaasa furu tolu le whangoli i katoliko, whaasa furu wha matawai sa fune e whakasa, whaasa furu lima, whale tanga lua e whakasa, whaasa furu ono whatuwalu e whakasa. Whale pālota whaapitoa mo lea so lua iwa o valu lua o lua lima, whaasa furu iwa Jim 1 tonai mato, ngangai fo maunga tolu, whaasa furu tasi whangai e whakasa, whaatasi lua sa sina me tatisi, whaatasi tolu le tui e whakasa, whaatasi wha opo e whakasa. Whale pālota whaapitoa mo lea so lua iwa o valu lua o lua lima, whaatasi fitu Jim 2 tuanai mato, vaisi ngano mua. Whaalua tasi utuloa SDA, whaalua lua matawai metatisi, whaalua tolu awala e whakasa, whaalua wha vaisala e whakasa. Whale pālota whapitoa mo lea so lua iwa o valu lua o lua lima, whaalua fitu Jim 2 tuanai mato, vaisi ngano lua, whaatolu tasi whangasa AOG, whaatolu lua sa tawa e whakasa, whaatolu tolu sa tawa katoliko, whaatolu whapapa sa tawa e whakasa. Whale pālota whapitoa mo lea so lua iwa o valu lua o lua lima, whaatolu fitu Jim 2 tuanai mato. Whale alupo, whaatasi whale alupo uta katoliko, lua whale alupo uta e whakasa, whaatolu avata e whakasa. Whale pālota whaapitoa mo lea so lua iwa o valu lua o lua lima, ono Jim 2 tuanai mato. Ala tawa sifo, whaalima tasi tufutafoe AOG, whaalima lua ne iafu uta me tatisi matangi lelei, whaalima tolu ne iafu tai me tatisi, whaalima whale lima me tatisi. Whale pālota whaapitoa mo lea so lua iwa o valu lua o lua lima, whaalima fitu Jim 2 tuanai mato, salinga tasi. Whaono tasi whangawhau maota i tapapa, whaono lua sa mataitai e whakasa, whaono tolu sa matai uta me tatisi, whaono whafu ngā tuli e whakasa, whaono lima whai ai me tatisi. Whale pālota whaapitoa mo lea so lua iwa valu lua o lua lima, whaono valu Jim 2 tuanai mato. Salinga lua, whaafitu tasi waipua e whakasa, whaafitu lua fo ngā savai me tatisi, whaafitu tolu sa ngone me tatisi, whaafitu wha sa ngone AOG. Whale pālota whaapitoa mo lea so lua iwa o valu lua o lua lima, whaafitu fitu Jim 2 tuanai mato. Palauli mua. Whaavalu tasi fo ai lalo e whakasa, whaavalu lua fo ai lunga me tatisi, whaavalu tolu sa tui atua me tatisi, whaavalu wha sa la ilua me tatisi, whaavalu lima sa la ilua e whakasa, whaavalu ono si utu e whakasa, whaavalu fitu tanga e whakasa. Whale pālota whaapitoa mo lea so lua iwa o valu lua o lima, whaavalu se furu Jim 2 tuanai mato. Palauli lua. Whaiva tasi ngā taiwai me tatisi both 1, whaiva lua ngā taiwai me tatisi both 2, whaiva tolu ngā utawai e whakasa, whaiva whapulea e whakasa, whaiva lima papa e whakasa, whaiva ono sili me tatisi, whaiva fitu sili LDS. Pālota whapitoa mo lea so lua sefulu mariva o valu lua o lua lima, whaiva sefulu Jim 2 tuanai mato.
satu paitea. 5 tasi satufia me tutisi, 5 lua vaenga me tutisi, 5 tolu pitonu utai me tutisi, 5 fa pitonu uta ma o taule nuu. Fale palota fa pitoa mo le solua iwa o valurua orua 5 fitu chimtu tuanai mato. Palauli tolu. 5 tasi vailoa katoliko, 5 lua vailoa e whakasa, 5 tolu vaito umuli e whakasa, 5 fa vaito umuli katoliko, 5 fa ala e whakasa, 5 ono fa ala katoliko. Fale palota fa pitoa mo le aso lua sifun maleiva o valurua orua 5 iwa jim tu tuanai mato. Fale palota fa pitoa mo upolu i savai mo le aso lua sifun maleiva o valurua orua 5, SPU o tasi a pita o Pisanga Hall, SPU o 2 a pita o Pisanga Hall. Fale palota fa savali mo le aso luaiva o valurua orua 5 upolu, MBU o tasi fale maitele matotua, MBU o 2 fale fa mamatoto NKF mapuifanga lele au onanga manaumia. MBU o 3 au onanga manaumia ofisa o leo matine mu to ese tanu malala fale maifa aitu malo isa anapu mapautasi. MBU o 4 au onanga manaumia fale maifa aitu malo fale olo lufi malalo manu. Fale palota fa asavali mo le aso luaiva o valurua orua 5 savai. MBS o tasi au onanga manaumia fale maifa aitu malo i vaipo uli sa fotu sa tawa mafoai lalo. MBS O2 au onanga manaumia fale mai tua sivi malongo i pulotu. Leo whaile na whale palota. Ua tatala ina ua tā le valu nei le tau. Le ua ututilo te le wati. Ua si fulu minute te le valu. Ua tatala aloa ia whale palota na ala tātua nuu. I tu malo e 5 sao le sau. 5 wa. Ele 5 kasi. E 5 kasi mo for palmene. Ai 5 tu malo. Ah. Ya, 5 tu malo. Mangkua le wale isi palota le si tu malo jas. Ya. A ole taua ole tulangai peo nei ele toi whaailoa yo tantu tu malo pa a tantu whare palota yo wai toa tele lava lai tu fisili o fe o ye le whare palota o fe ye le palota whapitoa a ole ua mai mo mai ele atunu ya tantu whare palota ma tantu pa whare palota lo ye ma tantu palota whapitoa ya nga isa o ye le taimine ito tono le tu malo. Now ole mele o te mana o ele ta faso e ta ni sa tuala o te ngata palota we te pena e te alu i le fale palota lata ane ina ilo mauta manu lawa o a me te tau ne si le fia ina ia e alu ta pena e ngange i kumange le hikulao e kure renga a era kui ruma ele a koa mea e kakau onga e alu ma oe i le fale palota palmi mo mole tau ila lo ma wawau a zakwala palmi meo le lo lai Ya, lo lai. Amin ka kia mai ka waio wa le ka pusuo le ka ki morkivi. La sa o si le la e tun fai. Ya, wan ke ua mai to mela tunu wan ka fusuo fa pele le lo la e foi le. Ai le tau fia na me. Le tau fia. Le tau fia le se tua o yo mele le. Ai ole tu langa pe on tantala no yo lo ta penanga le ua umona fai la malul ta yau. Yo umona e ta pena. Pau walau ta penanga walau restana le sa ya lui mau pe pa fa mau ni fo ile pau walau ta penanga le temile nei olo mafo fa olo mafo fa awan nei to ise me fa me besilo mafo fo le temile nei e tono le ainga ye wai le temile nei a to file mu ma me uma yo na e anga i le o le to va o ta o fia ta o nei o fia o le ta o le vono tantu ta pisa le o tantu tini to no ma ye pe o ne ye le so ya o le temile nei na o e sa ne te e anga i fale palo ta po le na fo wa ye fale palo ta o se pu lo ma le la le o la
ia o le whaamalu. Se whaamalu. O se whaamalu. E mana tua, awana i se whaamalu po sa pulo fo le atangi e se vaenga whaupufai. E tusi e se ngō se vaenga whaupufai. Ia po se whaamalu fo. Ia e tusi e se ngō se vaenga whaupufai. Po so la i fo. Ia e mana tua. Tu la fon. Pea e o titono loto ao lo ia i whare pā loto. Le sile me ka wa sa kwala ngo fa kalia pe o isa kala. Le sile me ta we tau na si fiel ta tu tino. Au fuala au. Ta to ye ta tau na inul fuala au ta bai fuala au inalo. Fai mo tali mo malu ta au inu le fuala au. Ona e alu le fale pala ta wai tele mai lo pola le umile la ku wai. Io I fale kongu se si o aele inuina au fuala au. Na kawan fa manat. Au le avele pan lo tai sui ai fua ia. E mi se lingo fora. Mi se yo ave. Wa ave lu fio le avele pan lo tai me fa be. Wo mi si foi mar fala. O le tai wo le malu le tai. Pi fa manga ko fuala au. O ka u fa fala fa manat le malu tai. Ala kala sa pala se ko si le kwal malu tai o ta pena ai. Ta pena le tina. Ta pena le tama, ta pena le whanau. Ele ta pena se si fa te malu tai on ta pena o ia. Ta pena o ia. E te tau mawhatu ai fo il malu tai au sa e ta pena o ia. E so runga le le ia umangi ale so like e. Au le wha moe fua il malu le tai au ta pena wha pe committee o le suita. Oh no kapu. Kapu. Ese lo ma fa mai le tulanga le na. Ai le fo ni tau ma fa il fal palota. Le ise mea. Le ise mea. Ma tu fo langa le utata no il fal palota. Ole tula fono le fale palota e tapu ona iai se faala pototonga ma se tapu inga I totonu o le 50 mita mai le mea iai le fale palota tutusa le mea le o te whaetua I ma le laina e tosi ai le mea e whaatino le ngaluenga lau tustala ma lau whasalau la teo le manino me le nanga le saangina ma wo mai fui whaitionga le komsina o whainga palota le sa te wha manino le komsina 50 mita ele le 50 mita mai le pusa palo. 50 mita mai tuli manu mai fio le fale le fai le finga palo. E tapu na yese fa potopotonga po se tapu inga I tono le li na. O tono le far palo o le mala o le li o ane 50 mita le e la alo tono le mele. E muli lo tu la fono. O le tu la fono e tofu le fale palo tama le sengo le malo. Le malo le fa felo ia lu mo le a voi si me ia sang ave con il palo cosa qual o le telefon o ia tu tal no o le telefon voi telefon me na ma voi ona matua ina kom sina le fa tai no telefon ya mana tu o fa fita u sa ya mai ni so fainga palo tu na o le uma leo nga fai o lau palota po ele e ka no le sendi o ile il komiki le sendi o ile komiki po le sui tau va pi tau menga fa tau lo palu yo o lo palu ta sa o tua ya tu pe yo le sina o nei fa fita o lina sa ya e mai finga palu tu na ya le sa tu nei le komsina ma le officer komisa finga palu ta e wa fo yo na fa sa ta tu telefon e tu tonu la fo yo le fa le palu tele so na le to alua tanga tai e telefon yo le au ngalu lui o fa ngalu lui yo fa lo tu sio ta tu su tau va lo ye tu ele o fa tanga ina ia ni ala tu telefon se vanga na o tampu ni ta tu fa le palo tele tau le tolu le o le so le si meta o fo ele me ala ta to ye le meta pu ne yo le telefoni sewa e ai tanga ta o fai ma sani o nga ku lu kang lo telefon sa bali malu telefon a fai o alu mo el fal palo ta o ngalo fa kwa e o le tono lo tanga le telefon e te tau ona tu lo telefoni le leo ta ofi le leo lo telefoni na ona ya le fai lo palota ona sa le to apiki lo telefoni ma sa vale ni te ngalo wala nga no molar meri te wai e ke kulo lunga e ngalo lo kusikupe ai le ngalo lo telefon ya o vai nga ta wo mole na wa ma to fa na tu ya te o le tanga te palota io le kanga kale o le ave ele va ai ala tu temini o ele fai palo ese le ta ua yo ta to la palo te la son ne tomo fai na ia fa malu ma fa ta ua la son ne yo o la wa le fai palo ta lo tu le kiu ya ma malu pe se me ta ua ile tu ba e ye na ta ua se unga ka pe ngar ka
a fai o e manatua le tel no la le tu pa o tamai tai e manatua lau vali le sa fai le sule na e pu le watale we ni le ki o fai ngol palo ai ko man pu la lau mix nga ko mix vale ko pole le wa ir ke mi fole le ke wa ku le ka penga ko ki lo ku do ofisa ese ale mele ese le mele ta pena ai me ngai ya pole le ya ma ngole le a fai mumu fa mumu a fai mumu ila le valio le aso le kini ya manino eta ua va ngale ua mana tua ese la jo le sa fe stala ese la jo lo fe palo ta termine wa stala le sa fe lo fe ngad wa komis al palo tala lu termine ila jo fo ya le sa vala u mo le so so ni ta jo ngad venga ke wo fe se lo fa pe pe ese le nga sa le nga po ele ka le skala elang mumu wale wala ku ngi wala purple le valong wa ya malesila me tawa lang ole na manu ni la so dulu ma wo ma di poti kom sino fa nga palota ole tangata ile stala palota le sulu ai na tu le no le sulu na tu le no le sulu e la mala me tau na fa mana tu le temine nei o tangata ole tu nu e te tau ana tu le le sulu o ila tau wa mai a ona le stala a fai ile stala ina lu spa fa le lo palota a e tofu tono fa le palota nei e te lele vono e fono lo kai oi e me fai ona tau fi le lo ma lo kai oi o ngai ke le skala a le la ko ka fi ngau di vale inga ya fosi fai ngolo palo e yai li poti wo mai kom sino fai nga palota le sulu o ila to ele wo le stala palota a ele ile stala palota le sulu no fi nau le leina la tu li ese le fa le palota ele I fata so alu malo inoa o fa ma unga patino ya oe lai lumo le ofiso fa nga palota me umma e fo le me tonu fa mana tu le vale a feseli hatu le ofiso fa palota ya e tali malo motino e fo le nei e ta ua tele le tatau na e a tali mal fa maoni e le tawona e avea ni fa matalanga se ya e fa monga ale official commission fa nga palota ile so ya le foisa e ta ua ile tanto fa nga palota ile solulu ya mare tanto fa nga palota ile so le solulu ya ola city foi le sa au mai le official commission fa nga palota ina wa mai on avela to sanga talia wa e nga va te palota le solulu o le city o nana fa ma ni le solulu o nei o lo le stala ava pena te sila fie te le restal a wo te alu fo fa le palota ya a wo te alu ta inga wo ka kai mai o mai ka ko wo yo ya mai alu sa o ele le skala ka penga le lancha la inga ka penga le lancha la paloka ai dele tawa ina to fa e mo tu le te lu nei yai palota na mafona fa tino ila solulu le pre-polling le fa tawa ina to fa e mo tu ni se le fiala ngole fiala na wala solulu le ofisa tu le nei na poster go ala fa yo palota la tu na mafona fa tino I fa le palota ia na tatala I to tonu o le tato e sili na mai mo mal tato atale
O le fale palota I lo te whangasa tuala. Yep. Paule o le tumalo fa palota. Ele I ai se palota na whai ai I le palota whapitoa le na whai I le aso lulu. Now, o te iloa, la lava sa iai le fale palota na tata. Wana tofu ai tumalo e 50 ma le fale palota ese ma ia fale hata lua. So that's why le sama mo manili te tulu. Ele ai se palota na whamawina I na le fale palota lo tufanga I le aso lulu. Le si fwele me I mana tua le atunu seu. O palota ia, o le a whai leo palota na whaatino mo le tumalo lea. E le I whaia le ngā le ofisa, e vai ai, po ai sui o le tumalo le, e ave iai palo kai fia. O la fwai leso le whaatino ngā luenga ngā komisina. O le asumafua. Asumafua? Asumafua. Okay. Fai tau ia tātou palota ia a o numera ia peo nei tā ua I lantou le sa palota I te tonu o le whale palota lea ia o loto whanga le sa tā wele ia se palota ia mo tino lava o le sa ia le tarusanga mo le palota mua kua te tele mana tu fo tele o niso I tu malo sa ia lava niso I lantou sa tarusanga e le I awai e whaatino o lantou palota mua le foi sa ua I le whalongo ia le tu malo le whanga mwhala se la e lua se furu tarusanga Okay. Alena to sifuru iva le sa palota. So tangata la lele palota le so. Fain palota le Ya so. e mafai ona toi palota le so. Direi. Ya le no winga le la vai mbo la no ya ele ma wo foi le ye tulanga le pe ona ye lo tofanga. Pol mea sa ye na tarusanga ai le I ya no pe ko to tuangia ya le mbo la no I le so. Ya e fa tino ye le fainga palota. Ya o tuma lo fale tasi ma sanga nga tasi le mavai atu pisa to tele ya ila to le sa fa nga ina le ando le palota mua ya le sa ye le solulu Ole si tulanga o te loa o le afiso swani le whawhai ngofi o le ngāluenga a le au fiso whai palota. Ono le wale palota le si tumalo tele leo whale te mua. Lea la ua vai sei le si le ta ue le fionga le whai pula. Lola palo ka ia whale akalua. Sale mawale di mafi. Sale mawale di mafi. Ai ave ese la le nani mafi. Yo la tau whawhai ngofi e la o na tau tumamai. Ai tasele mea. O tu maloia neu te iloa. I le lola palota ia. O le pā maloto whanga. Ma le vao whanoti. O se teimina mai mole o le tātua tunu. A le awha. E moto ai lungo o tātua wata. Le au whai o tangata ua le stala. E te tauna palota I whaitale ma I tu malo wha palota I tonu. Nanga, le melo tau mau fo. Lo te tau mana tua. Ina ua mai ale le stala le sa whai. O tu malo ana na matua manino I lau vai. Vao whanoti. Le vese lo afonti o lo to fanga ma le pa le titi le tonu melo tanga te lo palota ele o ausia le afi no ele ausia le afi o numero ila to yo o tanga ta sa restala a o le pe o si atalena sa ye le tantu ngalwenga yo tantu palota mo e pe ona ia ile aso lulu ya o le so ya o le tantu finga palota wow ya mo le tantu wotunu ya tantu wotunu a to ya ila to wa mai a ona restala se fai sa tala sa tu ala wala ngo o le fatino le suru o le fatino nei le la o le fena se fai sa tala na le fatino ngo la palota I termina te no tu el passato mu ina wa lu tonu la ya sa fasi wa kala male leo ele searching o le leo ngo era por fai ele ma to wa ya itu malo malanga ya tu fo ya fai le palota ya onga ia fa malo mai au le tamatai malo le malo ia fa malo fo ia nga ia tulola ia ele ia yang me tele ia yo no le tulanga fo le o tanto por kalame male va vai mai ona u tanto mal malam mai wa nga uma matula fondo yang nga ia tulola ia le ia siaki le pepa le sa buat tuma siaki tu le ile lola ya le pepa le nan boy lisiti ole lisiti foi le wa mai on feli tsa sanga mol palo tsa momo yo me ilo le lisipito ya ile tene le fa malam mai lo la le pepa le pepa palo tsa le sa tsa le no ai o le ngoa o le ato le suito va malipusa ya ma palo tsa tsa una fai tongi ole periota ole ekisi ya mal fai lo fa sa foi le no uma ya oi malipusa palo ngai mai lo ya ile pusa palota fai lo palota ngau le ko le pusa
Bari lalu ni bari sabar. Sorry. Yang ile masa me puya kala bangala sa lo kilo kule inking ngai lo ni masa bari. Ya, le tulang ale na ya pe ona ye fa tino ino le evavea. Pe aka fika kwa ye walua ka evavea fa nga solonga ya ole ngadwe ngale ofisa se vanga nai. Ini nai fa fita li pe fa fita li le sa ta to mai tau mai ya le tumalo falanta le asolulu o le tulanga o ta inga fa teknoloso le internet ya ai ta wo tele ya le tato internet ile tato ngalwe ngai le so o le fiso ta inga le nao me tau internet le sa lulu wina i le solulu o fa ngai le upule o le lulu le ango le lulu sa lulu wina i company e lua ye le fa o la le internet pe sa o ia mea pe malolo singi mea e ia la ila kong sao e ho ila kong aru suru ku rua kapi ko aru ko suru no winga wale ile moto a ole soa ia ole testimony mulia ia mo kampania le dan tu por palota na e ta le na ia e ta sia ia fa o bone o lona ta ua fo o le mele o le ufole mas fa ngo kapi le pale minga connectivity o lona ta ua ina ia vave ona taunu mai nei unga o fare palota uma no fanga o tu nei me le kilo mai ko o awae o le famatalanga ale komisino fanga palota ta puni no le fanga pale le fare palota mingoi lo le ofisa fanga palota ina e faitau ilona faitau mua ilumo scrutinies uma lon faitau uma umbe text mai lo send mai lo ela to i fa ngala le internet sila le la ko fo internet saulo la ni internet ai mo lo winga ko wa so fa ka ko i ai talo sia ona yemo ona yemo motu na sawa le melna tauli mai la le ba ngala paku ngolo papa ngalunga lo papa e aku lo ka ko termina mana tu e masanya ku so e mo fe e o le kumalo le aka ku fa ka le ku ni man kom sina ai le tawa sa kwal ku fakar kari pia i fa i or komising or sao le ya ele na chele na tu langa bo tu puso ofo i tanto fainga palota le ai tali atu tanto le so fa e le fale palota la u fa me u fa lo ku fa fita ya o aku ai o ma ya o le nganga moni lo ye le afionga le komising ma le official commission fainga palota ne ya tanto talia tanto mau fantas ya le ungole tanto fainga palota ya ile afefele so e uyele o sei unga mautino ya wa o lesa e talano mai faso fo ile tulanga pena yele ngal bunga leso o le tonu unga o le connectivity o tanto internet le fa mo ye ya o le fa mo fo ya mo o mai le tanto numero le sen mai tanto internet ai mulio o mai le va ala so mai sa va ma pusa palot ai le o o mai ya le va mai sa va pusa palot ja le ai e load ale ai fa tali me ngase mai dunga internet olon ta wala na mai ta so far so good le mani no ya le fa nga so longa le termina na ol fa nga so longa fo fa palota ma le feito mo fa palota le sile meta wa manua le o man le tosa wala ele mele a fai etele il stalla il fa nga palota le tinu le sone awe te to fo ina le tu la fono ilo wala so sofa le fai palota ia alo sa mal mele na ngai e ia le mala sia ngol tu la fono mele le sile me ki fie fa manga ku le ku mana tu fo ila ai nga ma tu no fio nga e putu fale ma ta malawa o la o pepese mai o wa malo le fale le so kwa ma frenga palo e o no fa la ve nai le ngalwenga le fai o e le malo si anga o le tu la fono sta valia e le valo le malo ia ai va pena e ni ta fi o le melo le malo puia ma o le disturbing the peace in my quiet in me fai le fai palo ta tu la le mana fa malwina le ta tu sia mal fatina no palo tele so o le tele la vol tanto tala noanga ia mal tanto por kala mele so au nga ya o le tanga te palota ya o le tami fo ila le nei langono ita nei le restala mo fenga palota le o ka ngofo ngai maka papa ia ko nga solo atanga tole nu o ro ka ai nga yo palota pe o ia langono vanga le fa pe o le mga ia ka ondo lo fa jamala le tulanga saya ia le fa nga solo tole tato nga nga restala ya e pe ona le o ye le so
ia ua e lagona po ua lei e so leo i whainga upu whai le malo ma le whiriwhiringa o taʻitaʻi o le malo e le ai si tua ia i le nā ngona sa tuala e le si tua ia na o oe lava ia ua le vanga makuku bla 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 io ia tua ia ai ua le makuku ka mino le komisia ma le ngau whainga reto toi le ai la si tua ia o oe a le mafuanga ua le mawhai ai o le palo te le so mana toa lesa ia le whaasalanga whale tula fono mo ila tau e le i restala mo le whainga palota ia no fole le fale mai ma fole na sala o so fa la vela le fa o popo to fo le sala ni nga duenga lo fa ye le so ya a o le fa manatu ma le tu ala lo tanto tunu tanto ye tanto fa nga palo tele so manatu to tele o le na wo to tondo fa le palota ya ni si fo yo na wo ngo le tele o le tele lava ya o tanto tu malo palota i tono a fe o nga lua fa le palota i to tondo nu e tas ya a fa pe ya ono nu ya wale tele tu malo ya fela ta ya nu ya fika fo ya oi fa pe ke la ko ngai e kumu ya ko ngu ala ngau mai le singu ma fa ya nga masa salo ile si kuma masa salo ile si pikung ya o mo le vabe le vabe fa pe ko ngwa ela ku ollo se kiu lo tonu ala e ngau mai le sinu o le tu malo la va o to ma fa fo ona e alu ye vabe fo ia le fa nga solonga ya le tatu ngal wo to le nisi sa la tu le ta ya aya nga ile fale fa sina nga du nga fa mana to le ne ya matali tali mai lo la fa au ngala na le so o le tonunga ai le ala le liu mal tonunga ale o tatu sa ni foi mo mana tua por kai mile o ye o le o te a folba o le fa o pel tatu no stemi ona muta le fa sala ngo manil tatu potu fa sala o tu de nei ona mino ia tu le tatu o fenga nga tu e tilo mamata tu kanga solo mare ta le lua ola to fa wa to tu fa sala ia ma what tu lava se ia tau i lava ile fa ungo to ungo fa nga palo ta i lona fa tu nga mo ona ia so ai se le anga kupu i lo fa le anga po la ka ngo sa Langa ya kan ka ba sole ka le se fulu ka le kas pasiak pasimai mo ko mori ko alwa sau le tax ko alwa sau le ve o nga me uma o ngi ko ka uli ro ma fa uli o a me le tu por pong sana po alu le fal palota Fatino la palota pena ta uza kwala to ale leila palota fatino le nganga file mule so ya ole tulanga nai pe ona ya le so ya male fa mo foi ya ole tanto por kalambe ya male tanto por kalambe mo fo fanga ole ya le so ya o se temi ya ona tanto anga ile tua ya se manto wa sia fo ya le tulanga pe ona ya tanto fa palota ya ai fa awawi le tanto live ya mai mo mai ya ni so fa tala no nga sai tanto por kalambe ya fenga palota samo lo lima ya mana tfel to tele nisi pa anga palauli ya matanga to tanto tunu o mai mo mai o tunu e mau maso se tafa le langi ya wale mfayo na palota to mai lo to fa to nga ya ma to lo isamo nei o le filing ola ma to fai o tanto le na chapo i mai wa ta wo fo le vai nga le o mai mo mai tu fo fa tai mo to telo le tatu o le shei na le tatu fa sa le mo thank you for doing that the whole idea o le o to ye lo mo le tatu tu no fa tai fo mai mo nga tatu tu no mai mo mai fa fo tu le tu no au ka ko ka o ta o lo la fa fo fitu se fulu mo tu pu le fa o la to o le stala la no fo fa fo e ma fai ona palota ile so fitis fu mantupu o le facilitele o o tau nu uma le fitis fu mantupu le ile lola ta o sina fa mau nga ia komisina venga par fitis fu ale le si e mo marka ko akale ai mo tu tatu watale ona to fa wa tu le o tatu tanga langa e o tau la sona nei sa kwala ile ngata mo tatu a wa yai suyo malo mai fa wa tau nu mai sa mo Lato te matai tuina le muli ta ia Samoa i fai unga mi tonu malana whainga palo te tonu. Leo ini le tunu. Ngi va peka ko nga ko le e suyo malo mai favole wo mai. Lato te matai tuina le fati nonga o le whainga palo ta sa. Mai mamal tatu atale.
Vaenga tāwane e ao na sila fia mamalo la tunu mo whatinonga palota. Vaenga mua, ao le tala ina whale pālota, e ao o na te tala le pusa pālota ma whailoa i te tonu o le whale pālota, le le ai o se pepa i te tonu o le pusa pālota. Vaenga lua, o malu o le malo, la tau te whaasolo ina tangata pālota i te tonu o whale pālota. O talo ia tatu whale pālota o mea lua. Vaenga tolu, sui au nanga wha teknolosi. La tau te sa idia mwha maunia wha maumonga o le tangata pālota. Vaenga wha, whailau tusi mua. La tau te waseina le ingoa o le tangata i le peni lanu mumu ma wala wina numera i te tonu o le lola pālota. Vaenga lima, whailau tusi lona lua. La tau te siakina le lima matua tau matau, pa ua wali ina. Ale ai, wali pe whailonga ina le lima matua o le tangata pālota i le vai tusi whaapitoa. Vaenga ono, sui ofisa whai pālota. Tu ina tu pepa pālota maasani, ma pepa pālota whaapitoa i le tangata pālota. Whaonga ina le peni lan moana e tusi ele numera a le tangata i le ululi siti o le pepa pālota. Vaenga fitu, tangata pālota. Whaonga le peni lano uliuli e whaatino ai lana pālota. Ngau le pepa matuina i te tono o le pusa pālota. A maea, tanga i le whailoilo ulu fafu, o loo whailoa mai e le malu o le malo. Ia manino i le mai mai ale ta tua tunu se unga se wo koe fo i mai mangule wo mangkol mele. Si koe fa makala mai ya le vai ngala le mai mo manile tunu le video. Le me fo le watango lo le tene aku le pepa fa singo tia o le swa for suita va mapusa mamba. O le ale faingo le parota. E ka vi o korosi Pela kusili pela ku foi kusie malonga ingoa o ka e ta ua ia le vaenga le pe ona mai mo mai ia le tunu o tanto video le fato a mai ona fa yatu ia o ma ngasiaki o lo ingoa tono le lola e me ilo ia fa mal lamba ia le pepa palota ia le fa singo mai le tin o le ingoa o le anta ma le pusa o le pusa la le ia o le tangata palota fa peala o le tangata palota la e kuai au kafa ia le sa tato vai tu le ata sa fa nga o le failonga sa o foi le sa fa nga le lu mtu ia e fa nga ia failonga tonu o le sa o po le kisi po o le periota e kasi ala le failonga te fa nga ina fa ye lo palota i to tonu o le pusa tas o le pusa palota ele ma foi ona e la fai umane koru le pusa tas periota e kisi ko fai longa sa ile pusa lava le tas e ai e lava le tas fa pe wa la ko le kisi wala vale na i to tono le pusa o le periota foi wala vale na ko fai longa sa wala vale na mo le sutava ona wa ko lo le ngau le tu lo le tono le pusa pa lo ta mo mutino le na wa sa o a to ia le tulanga pe ona yai ya le fa tinonga la parot mantola tembile ke la mai wala sa ta la no ila solulu le ke la mai wa fai ngai I lo ngofo ngai I wa fai lau
lau feeling ngai lau su tau va Ya. se lo I wo manga e kango tik ai ko ve ko ma fa o le ai pe o le mau e le e ma fai nei I le ava no le ona e to fo I o le tene po le tama fai pa lota e sui me lau pe pa lota ai le tu winna le nai tu no le pusa ia wa once ai ku le ko le pusa le ma fai ona to fe si singa yuinga pe fa sa o lo pa lota ai o le vale e ma fai ona e to alo to me si se o fai si se o pe pa lota pe fa o lo ua ngai lo manga e kango tiko ke lo o si ke le fo le o le fingu inga mai mau ia nga koe fai ai o le mo le mano to ya lo to me pe fa pe o lo wa ma fo wa va venga fai lo lo period po lo e kisi po lo fai lo ngasa a we koe ma fo ni he le o ko sui lo ma fo fa ya vai la se mo la sili al mele le ya tata no pe le mai mo mele tilo ya sili al mele awal foi fa dua ya mana ia foi fatas ya amare le koe fai ai we koe fa dua fa la ko so ilola oe o le ngana o le fa mai mo te mila le mele na o man fai nei e la ko se se alo le mai pe pa ai ko la ko foi ko se ko so lo o te mila o le fa mai mo te mila fatas ya la fai ia fatas ya ya awai ia wa o foi le tata no ina te o tupu ia mana tu ai longa tupu ia le na tu langa ia o ngai ke lu bot ko ai fai lo pa lo ka wa e mautino lau sui tau vai te palo tai ngau le tatu pepa ia ona tu lo le tono fale palo tanto vai le ngau le umanga tu tono le pusa palota e la amai e fa ko fa malun malo ka kala fai ko a fa lo le pe fa alo fa tai fa ko fa ia fa manguia ia ni no tau wa le fer malo longa fai nga palota sa mo o tau nu mai le tunu sui o malo mai fa me se la vai de o le o pule nga malo le Pasifika la to te mata tuina le fati nei no le fai nga palota la tu ya le vai ya o se me le tele le me mo lo wa tunu o Samoa o mai i sui me tunu i le Pasifika i mata tu le fati no ngo le tatu palota ona o kala mo ia o kere vivi e matua le tatu demokrasi e matua le tatu demokrasi ia tunu mo le Pasifika o fia o ngusfulua o ngusfukor le matua le malo tu to tasa sam so le o maila o tunu ui e matei tu ma mai tau le fatino le ngate na mai tau po solo tatou le fa maoni mala ni tono le fainga palota ai me ki kilo langa e o itama matu e mata le fatino ngol ngol palota la tu te o mai ai pane ko mai ngi o al me kawana me na te mitimita ya o Samoa o mai tunu Pasifika ko makama fa kingo nga Samoa se tatu me ta wa o mai ai o ya ka ko me fele fa kai ska ko finga palota ya wa ma ni ya tele ya le upule sa eta o finga palota fa te mokros le o tanto ya le ne foi vai tau e pe foi o na le so ma fa moi ya o le finga palota ma le finga feeling nga le tulu ole au nga yo au tole so o le tanga palota e pe no tanto tale no ai ele au te suita va boy e por official commission finga palota o ele au tole so ya o le ua mafuai le asolulu ya ma le nei foi aso ya marka kwa so malolo le sa ya ngafi fa ta wa ina tele o le tanga palota filia ta o lo tanto tunu le si limba tu sanga lo mana amai al tala lea sa ni mai lo tatu tunu e mai mo mai ile toi fa e mo ina tu o tatu fale palota nanga o te lo la to e mo i to tele o ile leina ai ila to o la to fu te lo ki ba ku ile ni ka le ba ai le yala le fa e mo tu o le ata fale palota ai tele tu walo mo to mo le sa fa tala tu ne se a fai ke la tin pitonu o la kumu e te ma furi kumu la nga pefu ya ina o fingo fia na na me foi na le fa tele fa palo te tonu o tu malo te tele ina ia fai ngo fi le tu langa na le si me le se ngo ta no le le me foi le sa tu pu fai nga palo te fa tia wa o mato se fa ya leo isa vo ye fa tino ye mato palo wala we swing up ya o lo we le swing o lo we tanto fale palo te fa pitoi nei lo la tanto fale ta alo numero 10 male tanto fale ta alo numero 2 fale palo te fa pitoa mo ila tanto mo tele sala fa le nei awana le popoli le to malanga mo tele sala fa
ia o le lava ua ia tanto fale palota faapitoi nei ia faia i lau palota le sa eta ua ia vaenga ia pe ona tantala no ai ia vai apula le ngau mai fale palota le i le spito no ulea anga ilo iai alua oi lau ta vali sa wa uso lau ka vali ima vai atu fo e fa pe o fer ka vale la usu le ai e ma ke o fa yaku pe o ma e sa o fer komikia le ai bo uma le taimile na o komiti ma su ita va a fa pe o le ke lo ke fia va ve alu fa le la ngau mai o alu ilau o la vai ta avan pe vi ye la wila ia pe fa pe o le te fia va ve a nga fa le va ve o na fa te a le vonga e fia palota ia o le tulanga le nai pe o na ye le so mana tua o le vave o ngā ruanga mai tua. O le vave fo inana mai au tātou tonu nei. Ai atuai mai tua. Eia e kuai fo kako. A fai ai tā le vai le poana ne wai lunga o mawhai unga whare pa o kase. O se palota matau tia la le nei. Le vave e wai whai ala tala. Tengi fo i o iai. Ai na o le tu e pina, pai ma le tue whaafonga i le tunu ule na. E alua ka le se funua kasi lua. Ono o fiso te inga ele i ni internet i ngā kaimi ai ono le temila le nei ma le internet le a fai e tā liva wai lunga uma fai unga whare palota i tu maloma oka e maka kia le palota le e pati mua o oe le tangata palota i le whapena e le whairo palota pati dona lua o le au whinga renga pati dona tolu o le kako internet o wai kako ke masa ai a si lou le mele o le internet o kia ko planting ga ko chacha ia mo le sa ia palo tu tu na ia palo tala va ia lo ta si tala noi wala fo sa ma tu nga lu e nei te so ko fa fo le skype ka fraka wow ia ile palo tala tu sango le lo tas pela na eta u matati a tele la le nei tu sang ia pe a mo wa fai un le tanto palo ko se fu tasi ai mai a uma mai tong ia tanto fale palota ia le ngata oil tangata palota ia le au fenga luenga ia fa pe fo ita to connectivity la sai o i lo ta to ton wa va vela tu la ngalu ia ta to internet ia wala la fo le malo se internet si lo ko nguri na wa lima e chi o le ia nga o le bolunga le na lo wa ia wa masau ke la ia wa fa me le sai fa la fa ki po pe kalme e wa man ko sum delay ole ato fa e mo tu le ato fa le palota i le tatu tunu fa le palota ia e te ngai e fai ia i lau palota watch this Vai maunga mua tasi laulii e whakasā. Tasi lua laulii katoliko. Tasi tolu le tongo e whakasā. Tasi wha le tongo katoliko. Tasi lima vai lele o e whakasā. Tasi ono maunga fia e whakasā. Tasi fitu whangali tai e whakasā. Tasi walu whangali uta whasa whanga pi. Vai maunga lua tasi mua taa e whakasā, lua mua taa whale komiti, lua tolu vaiala e whakasā, lua wha levili e whakasā, lua lima vai vaseuta tāno leia e whakasā, lua ono vai vaseuta metutisi, lua fitu to matangi e whakasā, lua valu vai vasetai e whakasā, lua iwai vai vasetai katoliko. Vai maunga tolu tasi mangiangi e whakasā, tolu lua mangiangi me tutisi, tolu whaatoia e whakasā, tolu wha leone AOG, tolu lima matautu tai e whakasā, tolu ono matautu uta e whakasā, tolu fitu tanu ngā manono e whakasā, tolu valu tanu ngā manono me tutisi, tolu wiwa papauta me tutisi,
tolu sefulu vai lima e wha i sa hall, tolu sefulu ma le tasi e wawala e whakasa, tolu sefulu ma le lua ma lolo le lei katoliko. Vai maunga wha tasi ia pia e whakasa, wha lua a aioniwe e wha i sa, wha tolu leu fisa e whakasa, wha lalovaya SDA, wha lima palisi katoliko, wha ono tonga fuafua katoliko, wha fitu taufusi katoliko, wha valu mulinuu e whakasa, wha iwa fungalei e whakasa ke te semane, wha sefulu a ayufiti me tatisi wha sfumaltasi ala mangoto e whakasa. Fale ata numero mua. Lima tasi vai moso e whakasa, lima lua vai moso metotisi, lima tolu lepea katoliko, lima wha lepea fale komiti, lima lotopa metotisi, lima ono lotopa AOG, lima fitu sinamonga metotisi, lima valu sinamonga katoliko, lima iwa mua katoliko, lima sefulu mua fou katoliko, lima sefultasi ala fua e whakasa, lima sefulu rua tua efu metatisi, lima sefulu maltolu uruloa e whakasa. Pale ata tolu, fitu tasi vai teletai pe teli wha sa wha PC Inc. Fitu lua vai teleuta e whakasa, fitu tolu vai telefou e ka le sia Nazareta, fitu wha vai telefou e whakasa pe teleema, fitu lima vai telefou AOG Yehova Irae. Fale ata wha, valu tasi, saina me tatisi, valu lua toa mua katoliko, valu tolu toa mua e whakasa, valu wha puipaa me tatisi, valu lima toa mua uta e whakasa petania fou. Sanganga mua, iwa tasi fale ula e whakasa, iwa lua fale ula primary school, iwa tolua ele metatisi, iwa wha nuu Pentecosto, iwa lima nu fou sa moa i Unity Church. Sanganga lua, sefulu tasi malie metatisi, sefulu lua malie e whakasa, sefulu tolua whenga katoliko, sefulu wha whenga e whakasa, sefulu lima tuanai e whakasa, sefulu ono tuanai metatisi. Sanganga tolu, sefulu tasi a le sa sifo katoliko, sefulu tasi lua le sa sifo e whakasa, sefulu tasi tolu le awaa e whakasa, sefulu tasi wha le awaa katoliko. Sanganga wha, sefulu lua tasi le vi metatisi, sefulu lua le vi e whakasa, sefulu tolu lo tusoa e whakasa, sefulu lua wha sa le powa e metatisi, sefulu lua lima nonoa AOG, sefulu ono utuali i maotau le nuu, sefulu lua fitu tufulele metatisi. A ana alofi mua sefulu tolu tasi fale asi utai metatisi, sefulu tolu lua fale asi utai e whakasa, sefulu tolu fale asi utai AOG, sefulu tolu wha fale asi uta metatisi, sefulu tolu lima fale asi uta AOG. A ana lofi lua sefulu wha tasi mata ili fale komiti, sefulu wha lua fasito uta maota i matautusa, sefulu wha tolu fasito uta katoliko booth 1, sefulu wha fasito uta katoliko booth 2. A ana lofi tolu sefulu lima tasi no fuali i katoliko, sefulu lima lua no fuali i e whakasa, sefulu lima tolu le ulu moenga e whakasa, sefulu lima wha le ulu moenga metatisi.
A ana alofi wha, se fulu ono tasi fasitotai me tatisi, se fulu ono lua fasitotai e whakasā, se fulu ono tolu vailu utai e whakasā, se fulu ono wha whale atiu me tatisi, se fulu ono lima whale atiu uta AOG, se fulu ono sa tapuala me tatisi, se fulu ono fitu sa tapuala e whakasā, se fulu ono valu sangafili e whakasā. Ainga i le tai. Se furu fitu tasi sa mea me tatisi, se furu fitu lua fuai lolo e whakasā, se furu fitu tolu lalovi me tatisi, se furu fitu wha sa tui malufilufi e whakasā, se furu fitu lima apo lima uta e whakasā, se furu fitu ono sa lua uta e whakasā, se furu fitu fitu whale uta katoliko, se furu fitu malu manono uta me tatisi, se furu fitu iwa apo lima tai e whakasā, se furu fitu se fulu sa lua tai me tatisi, se furu fitu tasi whale utai e whakasā, se furu fitu se fulu lua le puyai e whakasā. Whale la tai ma samatau, se fulu walu tasi samatau e whakasā, se fulu walu lua samatau Amazing Love Christian Church, se fulu walu tolu si ufanga e whakasā, se fulu walu whapata e whakasā, se fulu walu lima matautu e whakasā, se fulu walu ono sa mai katoliko. Le whanga mawhale a se la, se fulu iwa tasi tanu malala e whakasā, se fulu iwa lua whale a se la uta katoliko, se fulu iwa tolu sa whata uta e whakasā, se fulu iwa wha ta whanga manu uta me tatisi, se fulu iwa lima sa mai uta e whakasā, se fulu iwa ono ngā ngai fule uta e whakasā, se fulu iwa fitu matautu uta e whakasā, se fulu iwa walu matautu tai e whakasā, se fulu iwa ngā ngai fule tai katoliko, se fulu iwa se fulu sa mai tai e whakasā, se fulu iwa sfutasi sa whaato tai e whakasā, se fulu iwa sfululua whalea se la tai katoliko, ma le sfulu iwa sfultolu matawhaa me tatisi. Safata mua. Luas fulu tasi sa la mumu tai me tatisi, luas fulu luas sa la mumu uta me tatisi, luas fulu tolu sa anapu uta e whakasā booth 1, luas fulu wha sa anapu uta e whakasā booth 2, luas fulu ono sa tawa uta, whaleanga i me tatisi, luas fulu fitu sa tawa tai e whakasā, luas fulu valu sa tawa uta me tatisi, luas fulu iwa lotu whanga e whakasā, luas se fulu lotu whanga me tatisi. Safata lua. Lua tasi nu suatia me tatisi, lua tasi lua vai e whakasā, lua tasi whawhausanga e whakasā, lua tasi lima tawhitoala e whakasā, lua tasi ono mulivai katoliko. Si umu, lua tasi maninoa me tatisi, lua si umu e whakasā, lua tolu si umu katoliko, lua wha si umu sasae, pentekoso tuto tasi, lua lima sa anga e whakasā. Whalealili mua, lua tolu tasi sa le lua mao tau whanene e tuali sefo, lua tolu lua poutasi katoliko, lua tolu wawai e whakasā, lua tolu wha matautu e whakasā, lua tolu lima tawhatafa me tatisi, lua tolu ono malai malu me tatisi, lua tolu fitu sa talo e whakasā, lua tolu walu saponawa e whakasā, lua tolu iwa piu e whakasā. Whalealili lua whātasi sare sa tele e whakasā, lua wha si uniu e whakasā, lua wha toru salani AOG, lua wha salani me tutisi, lua wha lima utu lailai me tutisi, lua wha ono sa poe mautau le nuu. Lotofanga, lua lima tasi matatufu e whakasā, lua lima lotofanga e whakasā, lua lima tolu wabau e whakasā.
le pā. Lua ono tasi au whanga e whakasā. Lua ono lua le pā e whakasā. Lua ono tolu sa le apanga AOG. A lei patai tūpā ilunga. Lua fitu tasi lalomanu e whakasā boof 1. Lua fitu lua lalomanu e whakasā boof 2. Lua fitu tolu vai loa me tutisi. Lua fitu whaulu tongia e whakasā. A lei patai tūpā ilalo. Lua valu tasi sa titoa e whakasā. Lua valu lua sa titoa me tutisi. Lua valu tolu lua tupu e AOG. Lua valu whā mutia tele e whakasā. Lua valu lima sa le au mua katoliko. Lua valu ono sa le au mua e whakasā. Lua valu fitu sa musutai e whakasā. Lua valu valu a maile katoliko. Lua valu iwa sa musu uta AOG. Lua valu se fulu ti avea tai me tutisi. Lua valu se fumaltasi ti avea uta katoliko. Va au fonu ti. Lua iwa tasi wa fato e whakasā. Lua iwa lua sama mea e whakasā. Lua iwa tolu lona e whakasā. Lua iwa whā maasina e whakasā. Lua iwa lima ta elefanga e whakasā. Lua iwa ono musumusu ma sa limu e whakasā. Lua iwa fitu sa wango e whakasā. Ano a maa mua. Tolu sifuru tasi whalewao e whakasā. Tolu sifuru lua lalomaunga e whakasā. Tolu sifuru tolu whalewha e whakasā. Tolu sifuru wha whalewha katoliko. Tolu sifuru lima whaleapuna katoliko. Tolu sifuru ono whaleapuna e whakasā. Tolu sifuru fitu lufi lufi me tatisi. Tolu sifuru malvalo manunu e whakasā. Ano a maalua. Tolu tasi, tasi tau lua fata e whakasā. Tolu tasi lua fusi SDA. Tolu tasi tolu sa lelesi me tatisi. Tolu tasi wha e whakasā. Tolu tasi lima solo solo katoliko. Tolu tasi ono solo solo e whakasā. Tolu tasi fitu lua tuanu e whakasā. Tolu tasi valu lua tuanu katoliko. Tolu tasi iwa leuso alii e whakasā. I tū mālo pālota sawai. Whaasalele anga mua mua. Tolu lua tasi ta fuatai e whakasā. Tolu lua lua maota AOG. Tolu lua tolu sa pulu me tatisi. Tolu lua wha salonga AOG. Tolu lua lima faua e whakasā. Tolu lua ono saletanga loa me tatisi. Whale pālota whapitoa mo lea so lua sifurumaleiva o walu lua o lua lima. Tolu lua iwa Jim Wanto nai mato. Whaasalele anga lua. Tolu tolu tasi sale la valutai e whakasā. Tolu tolu lua sale la valuta me tatisi. Tolu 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 iwa o katoliko. Tolu tolu wha iwa e whakasā. Tolu tolu lima vai a whai United Pentecost. Tolu tolu ono lalo malava e whakasā. Tolu tolu fitu sa fua whale komiti. Whale pālota whaapitoa mo lea so lua iwa o walu lua o lua lima. Tolu tolu sefulu Jim Tasi tuanai mato. Whaasalele anga tolu. Tolu whaatasi sa papali i e whakasā boof 1. Tolu whaalua sa papali i e whakasā boof 2. Tolu whaatolu tapu ele mao tole nuu. Tolu wha fusi e whakasā. Tolu whaalima fusi katoliko. Tolu whaono whatausi e whakasā. Tolu whaafitu fo ngā poa e whakasā. Whale pālota whaapitoa mo lea so lua iwa o walu lua o lua lima. Tolu whaasefulu Jim Wanto nai mato whaasalele anga wha. Tolu lima tasi si ufanga e whakasā. Tolu lima lua sa pini katoliko. Tolu lima tolu luua e whakasā. Tolu lima whaasa sa ai e whakasā. Tolu lima lima sa i pipi e whakasā. Whale pālota whaapitoa mo lea so lua sifunmaliva o walu lua o lua lima. Tolu lima valu Jim Wanto nai mato. Whasalele anga lima tolu ono tasi lano e whakasā. Tolu ono lua lano katoliko. Tolu ono tolu a sanga e whakasā. Tolu ono wha puapua katoliko. Tolu ono lima puapua e whakasā. Whale pālota whaapitoa mo lea so lua sifunmaliva o walu lua o lua lima. Tolu ono valu Jim Wanto nai mato.
Nganga e maunga mua tolu fitu tasi patamea e whakasa, tolu fitu lua samalai ulu e whakasa, tolu fitu tolu maunga katoliko, tolu fitu whasa le aula e whakasa. Whale pālota whapitoa mo le aso lua iwa o walu lua o lua lima, tolu fitu fitu Jim tasi tuanai mato. Nganga e maunga lua. Tolu walu tasi sa whai AOG, tolu walu lua sa tolu bai e whakasa, tolu walu tolu whangamalo e whakasa, tolu walu whale lepa e whakasa, tolu walu lima vau e whakasa, tolu walu ono salei a whale komiti. Whale pālota whapitoa mo le aso lua iwa o walu lua o lua lima, tolu walu iwa Jim tasi tuanai mato. Ngangai fo maunga, tolu iwa tasi manase e whakasa, tolu iwa lua sa fotu e whakasa, tolu iwa tolu sa fotu katoliko. Whale pālota whapitoa mo le aso lua iwa o walu lua o lua lima, tolu iwa ono Jim tasi tuanai mato. Ngangai fo maunga lua, whaase furu tasi sa maunga e whakasa, whaase furu lua paia e whakasa, whaase furu tolu le whangoli i katoliko, whaase furu wha matawai sa fune e whakasa, whaase furu lima, whale tanga loa e whakasa, whaase furu ono whatuwalu e whakasa. Whale pālota whapitoa mo le aso lua iwa o walu lua o lua lima, whaase furu iwa Jim tuanai mato, ngangai fo maunga tolu, whaase furu tasi whangai e whakasa, whaatasi lua sa sina me tatisi, whaatasi tolu le tui e whakasa, whaatasi wha opo e whakasa. Whale pālota whapitoa mo le aso lua iwa o walu lua o lua lima, whaatasi fitu Jim tuanai mato, vaisi ngano mua. Whaalua tasi utuloa SDA, whaalua lua matawai me tatisi, whaalua tolu awala e whakasa, whaalua wha vaisala e whakasa. Whale pālota whapitoa mo le aso lua iwa o walu lua o lua lima, whaalua fitu Jim tuanai mato, vaisi ngano lua, whaatolu tasi whangasa AOG, whaatolu lua sa tawa e whakasa, whaatolu tolu sa tawa katoliko, whaatolu whapapa sa tawa e whakasa. Whale pālota whapitoa mo le aso lua iwa o walu lua o lua lima, whaatolu fitu Jim tuanai mato. Whale alupo, whaatasi whale alupo uta katoliko, wha lua whale alupo uta e whakasa, whaatolu avata e whakasa. Whale pālota whapitoa mo le aso lua iwa o walu lua o lua lima, wha ono Jim tuanai mato. Ala tawa sifo, whaalima tasi tufu tāfoe AOG, whaalima lua ne iafu uta me tatisi matangi lelei, whaalima tolu ne iafu tai me tatisi, whaalima whale lima me tatisi. Whale pālota whapitoa mo le aso lua iwa o walu lua o lua lima, whaalima fitu Jim tuanai mato, salinga tasi. Whaono tasi whangawhau maota i tapapa, whaono lua sa mataitai e whakasa, whaono tolu sa matai uta me tatisi, whaono whafu ngā tuli e whakasa, whaono lima whai ai me tatisi. Whale pālota whapitoa mo le aso lua iwa walu lua o lua lima, whaono walu Jim tuanai mato. Salinga lua, whaafitu tasi waipua e whakasa, whaafitu lua fo ngā savai me tatisi, whaafitu tolu sa ngone me tatisi, whaafitu wha sa ngone AOG. Whale pālota whapitoa mo le aso lua iwa o walu lua o lua lima, whaafitu fitu Jim tuanai mato. Palauli mua. Whaavalu tasi fo ai lalo e whakasa, whaavalu lua fo ai lunga me tatisi, whaavalu tolu sa tu ia tua me tatisi, whaavalu wha sa la ilua me tatisi, whaavalu lima sa la ilua e whakasa, whaavalu ono si utu e whakasa, whaavalu fitu tanga e whakasa. Whale pālota whapitoa mo le aso lua iwa o walu lua o lima, whaavalu se furu Jim tuanai mato. Palauli lua. Whaiva tasi ngā taiwai me tatisi both 1, whaiva lua ngā taiwai me tatisi both 2, whaiva tolu ngā utawai e whakasa, whaiva whapulea e whakasa, whaiva lima papa e whakasa, whaiva ono sili me tatisi, whaiva fitu sili LDS. Pālota whapitoa mo le aso lua sefulu mariva o walu lua o lua lima, whaiva sefulu Jim tuanai mato. Satu baitea. 5 sefulu tasi satu fia me tatisi, 5 sefulu lua vaenga me tatisi, 5 sefulu tolu pitonu utai me tatisi, 5 sefulu wha pitonu uta ma o taule nuu. Whale pālota whapitoa mo le aso lua iwa o walu lua o lua lima, 5 sefulu fitu Jim tuanai mato. Palauli tolu. 5 tasi vailoa katoliko, 5 tasi lua vailoa e whakasa, 5 tasi tolu vaito umuli e whakasa, 5 tasi wha vaito umuli katoliko, 5 tasi 5 wha ala e whakasa, 5 tasi ono wha ala katoliko. Whale pālota whapitoa mo le aso lua sefulu mariva o walu lua o lua lima, 5 tasi iwa Jim tuanai mato.
Fale palota whaapitoa mo upolu I Savai mo le aso lua sifurmaleiva o valu lua o lua lima, SPU o tasi a pita o Pisanga Hall, SPU o 2 a pita o Pisanga Hall. Fale palota whaasavali mo le aso luaiva o valu lua o lua lima upolu, MBU o tasi fale maitele matotua, MBU o 2 fale wha mamatoto NKF mapuifanga lele au onanga manamia. MBU o 3 au onanga manaumia ofisa leo leo matine mu to ese tanu malala fale maifa aitu malo isa anapu mapautasi. MBU o 4 au onanga manaumia fale maifa aitu malo fale olo lufi malalo manu. Fale palota fa asavali mo leso luaiva o valu lua o lua lima Savai. MBS o tasi au onanga manaumia fale maifa aitu malo I vaipo uli sa fotu sa tawa mafoai lalo. MBS O2 au onanga manaumia fale mai tua sivi malongo I pulotu. Se ua tau aina toi whaamatala I le atinu le se senga lai titi o le pripauli nena whaile sufaleide. Walanga o le pripauli nena whaile sufaleide. E le ima whai ona e palota le whale palota le taulanga. Sa e alua I tua I lo tonu. But, o le so, le se senga. O le ese senga. Ele ye se fale palo ta fa pitoa mo matou itua I le aso lulu. Okay. Ya ole aso lulu ine ya ye upo na ole tasi le fale palo ta na ole tu malo tasi fale palo ta tono le tu malo ole an te le ole tu malo tasi le fale palo na ole mo tele sala fai ole asa lua fale palo ta tasi sa vai ya male lua ine tato fale ta alo le lo fale ta tasi male lua ya a o tanto ya ile aso lulu tasi alfinga pa fale palo ta ni po ole aso la nei ole ye tanto fale palo ta fa pitoa e nei le taulanga yo ye nei tone mato ia fa pe foi so se vai ngala va fa ia tanto finga palota a fa pe nei te ye na sala fa te fia palota mai nei tu mo o nei ia tanto fale tanto palota fa pitoa I to tono fale palota tono a so se fale palota so se fale palota ole na ia tanto palota fa pitoa no winga e le tauna e popoli ya pe fa pe ki ko mananga fa tupe mai nei I polo e fa ele o palota ile tu malo yo le nasa e bresital hike ulale ia pia ai le stala lo ngo le lola palota va fonti e ma fai ana olo se palota e ma fai ana e palota e fa ngale pusa palota fa pitoa special boat ya wai ke fai ile I tende mai lanto ele oe te palota fa pitoa special boat fa pena fo ye tu malo ya wale au batu ya wala ke la ku ka okulo mo ka oku malo tu malo ele ole tu malo ne le fai fenga palota yo na fai le wa ole palota fa pitoa special boat ya ona fa pena fo ile ona tu na wo le ma tanto pusa mo special boat ele tu sa mo pusa ya ole palota fa pitoa tonu tu malo just pe osina vanga le nama ese senga le nama tanto palota ile asolulu ya ile asole nei a olona faina tu sa le fai yo le tanto palota pela fo yo tana le temi sola fa te buina la pepa ya malawanga I tonu le fa palota ya malawanga ya failo palota ya fa popo ye malo lava onu sa ya wai ni so tu malo te leo la e tumu ni so tu malo ya wai mo tino lava ya tanto kiu le temire ne ola ya luanga I fa for fali ya ole wala ole pumone ole wala tanto tal no lo le pe na tanta ola mtanga lo la mata penda ola pulo yo lo fa malu te tu ele la ma e onu sa I ka ku wai I mo fi ka ku sa I mo fi e ku ku wa vevela te fu ya le ye le wo sa I fa visa ke ya le wa lu fa le yo olu ma le fa ya palota ya ta wa lo la onu sa ya ele ne fu va ngole ta tu la ngai pe ne ya tanto tiu ya ma tanto len
tantu te o malawa luma tantu fainga tantu o fai palota e peo ne ile so wa peo le no ta ese mali te leo tu malo palota e tu malo e ono fitu balu iva nu e tu malo nga o le lua hu tono le tu malo e foi le tu malo na o le tasi le no e fa te inga fana lupo na o fana lupo ale la tu malo no tasi fala si ne no tasi fala si na tasi le no peo le winga le na o le tala foi le ia ese lava ele tulanga ye fale palo te le so e pe le na mata o lua fale palo te tono le no o le titi ale na titi ale na lua fale palo ia mele na fale palo to le mele pusa palo to fa to ele no winga ele tawona e popole na vaenga ya fa pe wala wo ye isel kemingi la kurka amale ku I kum alurka amale la ku o kum ala kurka amale la ku o kum ka vale o ya ka amale o ya mana tu oi ya e ma fa ona e fetu ka ngo e feku nga ya peke sawi ke ko e fua ku sfulua ya la ku ka ngau ma ia e mana tua o le taimi e tapuni e le fale palota o le top ia fa ya fu nga ia e mana tua o le tolu e tapuni e le fale palota tau fe ona tapuni e le fale palota o la wo e to tono le fale fa le palota te sile me ta o te se ngal fa mangale mai moment o le tolu le te tele noi o le tolu ale ofisa fa palota e le o le tolu ala wat wala nga o le mena va kwai o tale tolu ile le watia ile ofisa fai palota le tangata le pula fai palota ai la pula wa ki ko di marco ile fa ngai na la e fa nga le taimi le li porta mai tai office city fai palota le tono fai palota me la nga ka wa no va bevade ya mo e foi niso la nga ngofi kai fa pe di ko li malor ko wa lu fai palota le kai mina nga la ke la ku la nga wo ngisi ai la ku na ola kumu la fa fe la on fa ya wa le sa ye le fa do fo ye le official commission venga palo ta le tolu ta puni lo fa le pan o la ko wala le ko mo fa le keminga la to la na la fa mai la tu palo ta pe ta puni fa palo ta to tiu le laina le umi ta le tolu e ave o matangata na tu tonu le fa le fa tino la to palota wala ngai ye manino pele melea ta le tolu wala umi le laina o no winga la ave uma tangata palota I to tonu e fa tino la to palota o kanga kala ko muli aku o kapungi le frosho ya fa pela o le ke lu ku e lo wa la le korpo le ka le kolu e fa to ai lu wala ila sa bango ele le ya le la ku la nga ngoro la kwa fa lo kai pe ka ko nga fe palota nga le lu ku ko kong palota fa pela ke la ku la ke o se furu le malai no bim yo u mai mau fo ila la mano o le taua o lu ba ve va vel te men mai o no sa wa ke ko fo ile fa le fenyu ma fo ile ko ya lu sulua ko palo fo ya fa ko ya mai fo le fa bo ke le ko ka e sa o te punit fa le palot le ai o tato yai le banga le o le porkala ele le o na toi mai mo mai le tu mo mona fa sa rau o manatu tato fa sa por kana tau ai na toi fa manatu lo na taua o lawa ya tau e tu sona ci pela ele fa bai le fa tino ele so o le fa mala malamba le mata pule ele sui o le komsina o sulfa inga o mona fa la ko fa embo ina e mala mati mamo mai la tala Tonu ia ua lausi le fia le malo la tunu ua savali neile onus fulima tau sanga talo na tutu atasi Samoa ma o lo fa vaina tatu fainga malo ilungo fainga malo fa democracy por democracy o se fainga malo e palo tainai e tangata anu ona taitat o lau palota o lo ia tau na o lo fa atu la fonoina malo ia ile tele o fiangainga fa va malo
pei o le malienga whaavau malo mo ai ati tau tangata soifua, ma le whiangainga whaavau malo i ai ati tau o tangata ma whainga malo. O whiangainga ia wo umana o ona sainia e o tato taitai mo tato tua a sa taua saina le ngasu o le taitai au. Mo se whainga malo loina. I se whaupunga whaingofie e pei ona whamatu mai lalo whiangainga na o taua. O lawai a te tau e te palotai, o lou sautonga foilea e te awai ai whaiunga le malo e a awhiai oe o se tangata anu o Samoa. Ia e limani mafuaanga ua manatula ofisa e ta ua te leailo malamalama i lawai a te tau e te palotai. Mua o lawai a te tau e te palotai, o lo o whaavai lungo le malamalama anga e ai a tutusa tangata anu umo Samoa ua ngawa e palota. E au noa male pona ia i lo tūlanga whaatangata soifua e peo lo witu a inga tangata po le gender o se senga i lo whaasinomanga o lau race po le ethnicity tapua inga o lau faith ia manisi tūlanga. A whaila o tangata anu Samoa e awa noa tutusa tatou uma lava e whiwhilio tatou taitai e ala le whaatinonga o lau palota. Lona lua o lo wai atu tau e te palotai o se awala lea mo o ele tangata Samoa e te awai ai le fausi e ina o whainga whaavai matu la fono e whaatonu folau wailo soifua. O lo sao e whaiunga nei o se whailonga lea e atangia ai lo mamalu whaatangata soifua. Awa o lo whaamautinoa ina ai le mawhai o na awai whaiunga whai e a fia ai o wai atu tau whaavai. Mo sfate ta inga o le saorotonga e whaaleo ai o manatu o lo waia te tau e te ola o ina ai ia ma lo soifua sanga le mu. Lona tolu e feso o ta ilo waia te tau e te palotai ma lo saorotonga e whaaleo ai o manatu. A whaatino ina lau palota o lo e whaangaina fo ilo saorotonga e whaaleo ai o manatu e whatatau i le taita inga, whainga whaavai, mapulenga whare malo. O le taitai e te whilwhilia i lau i tu malo. O le taitai le nā e nā te mamolia o manatu i te tonu al palmeni. Mo se whaatita inga a whai e le o le lei, le ele tise, po le swavai, po le a onga o loo a onga ila whanau i te tonu le i tu malo. O le sui whai pule o lau i tu malo e a wala ai o mana onga i te tonu al whainga malo. Lona wha, lo wai a te tau e te palotai, e tā ua teile le whaamautinoa ina, o le tūlanga o le mawhai o na tali atu, mawhainga manino se whainga malo. O se awa noa mo le mamalau tele, lato te whesili nia, mamata i tū ina ai, ngai o inga mawhai unga i lato na whilwhilia, e avea mata i tai o latunu. O lau palota foi e mawhai o na sui ai le whainga malo, mai lea taimi, i lea taimi. Lona lima, o loa ia te tau te palotai, e te tau o nā wanoa tutusai tangata anu uma. E au fiai ma i lātou o loo iai a fianga tu mau, ia manisi e maale ale tūlanga soifua, pe o tina, tamaitai, o whanau lalo waoa, ma i lātou e vai le tamau a inga. E o tutusa lea ma le whainga whaavai moa ia te tau, o loo whapea mai. E le te tau o na avesea mai se tasi, ma whainga upu whaia malo, e whaavai ini tūlanga whailunga tangata, ma le whainga whaitu au. Ua maua e le tata o ofisa e tu sai ma whaamau maunga ua forsia e le ofisa o komisio whainga palota. Mai le se lau sfulfitu wafe, urua se lau 2.5 o i la tau wanga wa ai palota. E na o le tolu sfulu ono pasene ua ausia, ma e ona restala. Ia o se tu alalu, mpo se tau le mau o le ofisa o komisina sulfa inga. Ai whapewhele si ono sfulfa pasene. Samoai, ia, na ona mātou walwalusia au la au. Ma o mātou walwalo ki tawa. E lea o ia le matapia le manaia. O lau tau wha mar whautanga, o se ua e whaalanu ma ave ave.
e toa iai le auau o le peau. Loa ia te tau e te pālota ai ina nei vale tulima. Wa whaamatala mai nei e le suile o le komisina o sulu whainga le tau o le aia tau a ohe le tangata Samoa. Wane ne o talangona o au o le tangata Samoa. O le ne o no le so ma le whainga whiwhiringa le so. O au le autu. O au le autu o le tangata Samoa. Sao ni whatino lau palota. Ele ngata le whatino ngā le palota. O le whatino ngā lau palota. O lau wai iata tau le nā. Ia iata tau nā. La esi pela mai le whaavai le nā mata ia le tātu porupana. O le winga rau tala. O le whasi pepa le tau o le whaavai na whai e toa ina le sobusu valu o kito pāpe se la wunu sufu. E mamalu e o mai le so. E lea vesea le malosi o le whasi pepa le nā le tau o nei. Le whaavai. Ko tala nei la le te mai te official komisina o suri whainga. Le tā ua le aia te tā hau. Ma oe le tangata palota. O se mea o te mita ai. Ua whaatino la ua aia te tau. O te fili ai e au noa malona wha laweleweina. O le sui ua o manatu. Wa o le tangata palota. Wa ngā wha. Na te mamoli o manatu. Ma o ulangona, ma me ua ta manatu e au ngai lo ta inga malota I tu malo. I le maota o Samoa. Lau na wha longo sa tuala nei I le forasanga malama le sunga le tamata I ofisa. Palau lie faisi ta ua te le o tātou o tangata pālota. Oe le tangata pālota. Ia pe a fua fo ia nga ia le forasanga le a whionga le loia. Ia o le official committee ia o le ombudsman so whainga. Ia ua mātoi o vatua le taimile nei ma le aso le nei. Ina ia toi wha manatua ia te oe le tangata pālota le tā ua te leo oe. Ia e le tātou malo e meiso le whaavai lea fo isa le fo isa toi tā ua mai. Ia e le whionga le lo ia pe ona tata ia le tātou talanoang. Ia ma le amatanga o le tātou porkalame lea. So, o lono wing, o lau wai an tata. O lau wai an tata ua te whirifiri sa o lo toai. I le sui tau vai mo lio manatu. Ia e te tonu o le palemene o so tātou wantunu. Lono wing o le aso le nei. Ia e le o sa so fo ngale ngaonga. Aso malolo pi koma ia ngā luenga māsani o le maiaso. Le ai e whaisi tā o tele o le aso le nei. E le ngāta oe le sui pālota. A e wha mau wina foi. Ia e tala whaasolo pito so tātou tunu male malo tuto ta saf. So oe le me le wa o ne la wandra. Wha mawina le tala whaasolo pito. Sa iai lo sao. Ia, moni. I le whirwhilinga o tai o le palemene nona sfulman valu. Lo sfulman valu ne la so. Ia. Lo sfulman valu pa inga le. A sa whawhai lare sa whainga o sfulman valu o le palemene. No foba el malamalama. Sa iai lo sa e whirwhilia. Sui e lima si fulma tasi mai tu malo palo tala tunu lima sa e whirwhilia. So that's o le tāua le nā, o le porosanga mal sunga le tamata ilo ia ma le komisino suwhainga. Le sa, kau whai ngi le mea. I think o le mea lea ma le porosanga le tamata ilo ia sa kuala. O le temi fuele ua kau popole. O le akai for kaimi. O le, misal pe ngar korso fiku o le meneng ka o mai kumaga ilo ia kemin nga. O le temi o le popo funga o le whaanga solonga luna luan ngan mga restala. Le sa anta o mai ila na pasene sa ia na temi. Al te mila nei, valu se furu fitu pasene le ai fai tau a fai o ila tau ua lesi tala e ta tau o na palota uma. A fai na palota le sorun uma. Na tangata la e toe e ta tau o na palota uma lesi. La una fa longo le forsanga le tamate. Fa lotu tele ma fa nene fa tangata nu o le tunu ule nei. O le kaimingi. Today is all about you. The voter. O ele tangata palota.
lau filifilinga sa o loto i lea sona e au noa ma sona wha lava mai pot ya ole tulanga le nai pe ona i painga umalava pe ona ma avantu ile tai au le nei wale mai monga le anturu ona ona mato fa manatu ya ile oili tanga te palota ya o e alo ye lo fainga filinga ya ile nei foi painga le tai au manino le leile forsanga ya male maingo le fe au ya la waya tata ya pe ona filia ile suita va e avea manatu or kanga or sui ngai re ave mga ai le or koi ngai sui vole le malong ngai fa soi fu wefa ka ko fe kawi le si lima kausang amar menge per ka ko fe fama ya ni le pia le pia ko ala ku ngai ya e we piu masani ale na ai le ona mai mo mai le tatu tenu o le sile ata fa matalai ele sunga ele tamai ta iloia ele to fai o se temeno o batulo o lo so ele na mai moment se mai lona fa mala mana maina o le tula fono e lima ta inai fa ai uma fai ai tato uma o tangata palo to mai mo mai data le le nei fo ia vanoa wa maua. O le tūlanga lea tātou te tala noa i le nei afiafi. E whaingofia ia o se tasi tū, ai whainga tāfo i se isi tū. O le tū e whaingofia ai, ona o le upu e māsani ai le atunu o Samoa le atunu tofi. O lona winga wa maea o na baelango, wa maea fo'i o na tuulau pua, ia ona i tu lava. A tuulai le tūle tātou te tala noa i le whaitau leo le rule of law. O le mafu angana i whaingofia i te au. Awa ai eise atunu o matua māsani i le tūlanga leo le tofi. Ma le tofinga o te manatu o tātou atunu o Samoa. O le tūlana e whianga e atua i se whaasoa. O le rule of law a sila iai o le tūlanga o loo whaautu iai o le loa. O le tūla fono. A tātou tala noa fo i la i le temo kalasi. Ma le whainga pālota le tātou te tāpena tu iai o le tātou atunu u. O na mawhaila i ona tu whaatasi ai tū ia e lua. O Samoa la, e te tau ma o loo sila fia, e ese le fia i le fono whaitūla fono pia whaanga solo. O tangata malava e kia lato le tio ia pefa o ngā le Facebook ina ia mawhai ai ona muli tui i le whaasolonga o le fono whaitūla fono. Mai lava i lo ulai titi o mai lava le taimi nei o se i tūlea tate naua tate fifa alongo po le ale mea lai tupu. O ila o te tali tonu e whaingofia ai o na talia i finangalo o lo tātou watunu le tāua o le pāle mene. O le mafua angale nā e a lai o na tāua le whainga pālota. Mai a lai whai o na tāua le rule of law. O le fono whaitūla fono o lo tau mai le suafa o le fono le tāua o lana nafa tausi. O i o le saufa inga lea e whaia a tātou tūla fono. O i e pāsia a tātou tūla fono. O i e au mai e le whaavai o le fuaitau lea o le rule of law. Lono winga a whapea mai le rule of law o le tūla fono e launga tasia ai uma tātou o inae matua manino ai e ese le tāua o o le ase e le maota fono o Samoa. O ina e tāua ai lou sao ma lou sao o se tangata whaipalota. O ina e tāua ai lau e tisi, awa o lau e tisi e fili ai le sui o lou i tū mālo o le ase i le whaunga o tūla fono Samoa. Ai se a e tāua ai le tūlanga, awa o tūla fono ia e launga tasia ai tātou umalava. Po oe o se mataia lii, po oe o se tama mea. O le tūla fono lava le tasi,
e aonga, e lima taʻitaʻina ai oe, e whaamanuiaina ai oe, e puipui ai oe, e whaasala ai fo'i oe, e tasi ale tulafono. E peo se taʻalonga. E le ese tulafono e taʻalo ai ia tamaitaʻi, mai ali'i. E le ese tulafono o le voli, pea whapea te sau mai tua, ma le voli, pea whaia te sau mai ia pia, whapea nā fo'i al taʻitoa fitu. A sila e tūlanga le tātou te tau mawhai e tātou tutoe fo'i i le HSP 7s. Ia, o tūla whono ai tasi, launga tasi ai le lalolangi lakapi atua, whapea nā fo'i la le rule of law. Tasi le tūla whono mo i tātou umalava, ai a e pālota ua whailo sao, mo le o le ACA i le nei ngā luenga tā ua, o le whaia leo a tātou tūla whono. Muli ai o le whaamsinonga, whai ai whaawinga ngā loia, whai ai whai ngā whai unga whaamasino. A o i le whono whai tūla whono, o i nā lai le liu ai le tō wha, mō le tūla whono, e lima taita ina ai lo tātou watunu a toa. A whai lai te le i le stala, lono winga wa e me lea, lo manuia, wa e me lea le avanoa, e whai ai so sao, wa e me lea lo avanoa, e whai ai oe, ma se o le a tusi a au, mo a tātou sui, mo le mauta whono o Samoa. I o se whaamatalanga pupule nā e winga i le rule of law, i le tūla whono, lona tā ua mo le whaatemu kalasi o a tātou ngā lulue maola i nei, ai maise le tātou whai ngā pālota o loo lata mai. O e le suli Samoa, a o le suli Samoa, o e le tangata whai pālota, a o tangata whai pālota, ia tutusa le ao ngā o lau e tisi, ma lau e tisi mo le lumanai o Samoa. O mea ia, o leisi le mea o te mita i te le. Langa e mai ai le tāpenanga o le whangasolongo le stara le whainga pālota le tunu se i o ina luluti le teimi lena na nati ai. E ese lota look forward te whalongolongo i se wholasanga a tama whanau o le tunu, e le selu. I forsanga ia na mai mo mai ni le tulu sila foi forsanga le sungal te mai tairo ia mai como si no so fai mala malama ma mai i le ngana fai ko fi lo ia tau al forsanga la le mai tu nei le sunga to le aba Dr. Fanafi ai ono le tanga loa e le to te failo le tama fa na o le ta mai tai ale tu no no fa mala mai na ole tula fono o matai tusio le tula fono i le vao o e tangata palota ma le tangata o le a e filifilia i le so e ave le palemene na te whaia tula fono mo tato uma al fa fengo filo kala lea watiri ai o nei loe o e tangata palota o e tangata tawe le sonne lau filifilinga e whai le asura nei po ai lava i te tusi lima iai. O le soile nā, o le a alu i pale mene, na te whauina tu la whono, e whaadi diwa le whaamasinonga, e muli tai umai tātou uma, e o ai ai la pongo whaia kula whongo. Tēne mele sa kuala leng whaamanga ngeri, e sunga le kamai kairo ia, e le e ser kula whongo sa vai, e ser kula whongo o kongi kuwa, kukusele lei, a o le pale mene o le a lato whaia tu la whono ia. Ai whai la tu la whono ia. Pe a o na wha tino lau whiriwhiringa i le so. O ai, lea ue manatu. E te tau na lulu pale mene. E anga waa, malona to mai. E ta pena i tu la whono ia. A wale no fole leo tato. Ma ninu nil forsanga al tamateiloi. Ya, palau leo le forsanga al tamateiloi. Ia polo sunga to le avai sa o upu fo ia to ina malu mati to ia soi.
se pasi mai ale uli o le talo sa mo e mapo e sa wale fa so e tan te fa longo atu mapo le fa so ya ale songa ya to le ava tu sai foi ya ole tula fono malona fa malam lamaina ya ua tili ai ya ona telele malam lama anga mafala wi telele malam lama anga oe le tangata palota ya ole fa fonga mai mo mai ya ile so ole tula fono pe ona ya au mai le ata fa ta tula fono le ne ya ta to yu po ya savai fo ole tula fono lai tua ole fo ne ya pia ole ta hua ya ona ole amana ia tele ya ole tulanga pe ona yai ia le fainga palota so ta tu tunu ole si me mane tele le forsanga sunga to le ava ole sui le malo ya o to fa manatu mai le forsanga le ala sunga le tama te loia o le sui le ole a filfilia le tutaua ole mafua anga lo filfilia o se tonu le palemene e te alu e fautu la fono e tapu e ai le ola tupu e male atina e o tangata uma matu la fono e mautino e tausi ai le file mu le na tau e le sunga te matele ya nafa tausi kau fa perkangia the reason o le mafu anga le ngali o o te pena ino tu la fono la ya mai e mautino te pena ia tu la fono ai kau so le mo ya oe le muri ai le kula fongo le ngai faia le taua na le mele no falongo tinel forsanga te mai tailo taua le tangata e faia filinga a fili do oi ye mana tu le mena reina fili oi i to tono le mato le tu ta pena le tula fona ma muli ta ia le tula fona ai le ta pena le tula fona mo si ai le muli ta ia oi le ye taua ya wa ya oi ne lu matalu talu oi le pa lo tele so o lesi sui tau wa fa o liolio lo to tu malo ya elesi lo se furu tu sa ya ai jan wat o la sa ta pena fa finito anga mai lau sui le ya le tu la fono sa ia mulita ia i to tono le parliament le sa e palo te le so ma no yo ata ia ne te fa emo tu nei sa tu ala le mai mo mai le tatu tino tu fa manatu ya o le tanga palota toi fa manatu ya oele suile to va halu mo me lua ya manatu ile ta o le mele wa yai mo mua o le tanga palota mo le fatino ngolo palota so lua o le sui o la filfilia ya halu mo lo mautino o nga fataus le mafua anga na lai ona filfilia o e te atu stone o le palme a me e kau ainga le mele i la fa di liu mena e tāua i tele le aua le whaalawe lavena ma le mo le melea o lo apo inga o le whaakosinga Yanga e leo se me alo alo ai kai pan mene. Nei, mene ta alo ya apo ni le fatto sina. Malo va ai i le tupe ta va va pore vai. Ngalo ya le mele fa mtala ni le matelo ya. No. Ole meta wai le mele te fai le so. Ona ole tu singo le file mu tatu. Tu la fono la ba. O tu la fono. Pero le sile vai ngole ua anga email le sa nuanga le to le ava le au fa tasi. O le tangata palota ma oi le suito va. Ya wa le anga ita to fa finga palota temine au le tapena oi le suito va. Ya au batu le fa tu wanga oli tu malo ya to wa lamba ta pena yo na fatausi e te fa le oi nai man natu le tu malo ya ito tono le parliament ya e man tu foi ele fengo fiel filfilingo oi le tu malo. No. Ai foi ai one tu si di male tu malo wa mo es fa no mela tele. Awar tu mama ina. Ya. Wala vane mama ya oi. Wala ngol mele na manu matoe la ua maleo te tele foi de venga palo te ina wa mal penga palo te sulu tasi. Tangata. Ele ole au mau tofi o tangata. Male leo tangata male mela valeo te lona au tele yai mama los ele leo le fam sino maulunga la tunu fe no fai wa. Fai ona o tangata. Oi tangata ye fa nga ile tu la fono le ron ta ora na mota to ya e malo la ver mai mo mai al ta to tu lo ki ro le ile ska ko ka le sa ngi be ai o ka ri che fia ka ko mi
Pea lo ke waku whamai le wati o le teimi le ua iai ua toe 5 minute ona tāle o le sefulu. Ai si wha e moku le aka lea. Foi mai loa. Ona tau lunga tu leo tātou whaasalonga ma le tātou ofisa au tūni. Ai tātou minute tātou whila. Si wha e moku le aka lea. Moana o solia futia ma o patulou, tulou na lava, pa ia masao sa mo whaafonga mai. Ma lo le soifua maua ma le langi mama. O le nei fosanga e whaapitoa mo tupulanga talavou. O tupulanga talavou, o tātou o le fatu ma le lumanai o lo tātou atunuu o Samoa. O tamaiti a onga, tangata whainga luenga, tangata whai pisinisi, ma tangata e tausia o tātou ainga mo le lumanai. Peitai, e ui le toa tele o i tātou o tupulanga talavou o le atunuu. Ai o lo o i titi pea le avanoa e wha leo aiso o tātou sao, a wā whainga malo ma le taita ina o si o tātou atunuu. O le mea moni, o lou le pālota, o lona winga, o le a filifilia e nisi tangata la wai a tatau. O le a le aiso sao mo le filifilina o taitai o le atunuu, fausia ina o tū la fono, pāketi ina o tupe a le atunuu, ma le wha leo ina o so tātou manatu a wā upu whai a Samoa ma le lalolangi atoa. O lau pālota, e le mo na o le filifilina o taitai, ai mo se lumanai manuia. I Samoa nei, e pito sile ona toa tele tupulanga talavou isi o tātou atunuu. O le ono se 10% o tangata Samoa o tupulanga talavou. I le pālota, o tupulanga talavou o i lātou e amata mai le 2 ma le tasi tausanga i le 10 tausanga. O lona winga, pe e lata i le 10% o tangata pālota o tupulanga talavou. Ai ui i lea, e tele ina whaatuatua nai a tātou tupulanga talavou. E tele fo ina le iloa e tupulanga talavou. Lo lātou sao tāua i le whainga malo o Samoa. O lau pālota, o lou sao le nā. E te pālota i se sui wha moe moe ina. E whai masui o lou i tū malo. E whafonga ina o langona mau manatu. Ne i te iwa pisilingia, po le ale au ngā o lau pālota. E au ngā mō oe, e au ngā mō lou ainga, o lau whānau, le nuu le e kalesia, ma le atunuu atoa. O lau pālota, e iloa ai le ola o le pawa, le sua o le vai, le aonga fua o whānau, le lei o awala, le whai o malaiva alele, le lei o tutongi o tangata whaingaluenga. O lau pālota foi, e iloa ai pe maua ni avanoa whaingaluenga mo tupulanga talavou, pe o iai foi le wha mua mua, i le pui puia lea o lo tātou si o manga, mo o tātou tangata, mai suinga o le tau. O lau pālota foi, e te filifili ai tangata e whai ma whaataita inga lelei mo tupulanga atia e o Samoa, tangata e tau tala i le whaalo alo, ma whai filifili nga whai ma le alofa, a wāse lumana i o Samoa. Ai ina ia ma whai o na pālota, e tatau o na e resitala, ma e a mata i le aso, tupulanga talavou, wana o se alanga whaamanatu, o te una ia mālosi o tau tupulanga, resitala nei loa. O lea ua whaawhaingo fie le resitala, e mawhai fo i ona e resitala i lungo le interneti, e whaingo fie e le aisa tutongi, ma e vave lava, e mawhai ona e resitala mai i lau telefoni, po le kompiuta, ma lesi mea, i lalo le tula fono whainga pālota, e sala tupe lua awhetala pe a le resitala, tātou sauni. Awale to ai atu i le aso le pālota ai a matanei, resitala, fesosoani i au wo e resitala. Pau tusi e mo umia, o lau pepa whānau, o lau tusi folau, a whai wa e matai, e mo umia fo i lau pepa matai, i e sila fia le au ngā o lau pālota.
Whaaleo so o tau finangalo, a wale atina e ina ma le tapu e ina o soifua o tupulanga talavou, o si o tātou atunu. Ia avea tātou ma tupulanga i le na o le talia le lumana i o Samoa, a e fausia. O lau whiriwhiringa e te lele ai, o lau whiriwhiringa foi e te pau ai, pālota ma le poto. Whiriwhiri e oe le tangata e te manuia ai mo le lumanai, Samoa ai, tupulanga ai, ala maia. Resitala ma pālota, o le manuia lea o au, ma oe, ma Samoa atoa, manatua, o lau pālota, o lou leo. Whawhetai te le lava, soifua ma ia manuia. Tau whai atu lau fisiri sa tualam. O le tau whai atu lau fisiri. Le anga o le whulasanga le tamai te i talavau le na saua na me. O le pe asa o lau whalo. O le talavau a Samoa. O le lua sa fulu i le wha sa fulu. Lau ta not pela hoi usa mai whapo. O le talavau a mako. Sfulu lima. Sau nga idunga le mawalunga le lufu lima. Lau te nei lo vara i tu le forsa. O le keo foi mato talavou. O le keo foi ko kalvo. Lua se fulu le fa. Fa se fulu tau sak. Ole si mema nei le forsa nga ale tamai te talavou. O le ono se fulu pasene o le lola pālota le atu. O tupulunga talavou. O pasi male afa. Ya. O longa winga, o le voting power, o le pālota o le tausaka le nei. Le lua se furu le fatu. Wa, tia. Lua se furu kasi le fasa furu. E matau, tia. Ono se furu le lola pālota, o le se furu pasene le lola pālota, le se lau ma le tasi yafe ma ono tu. O le ono se furu pasene le whainu benda. O tata tala pou sole. A o le valu se furu pasene. Le valu se furu pasene aia. O le voting power o le au talavou. Ka fefe le matau tio le tupulanga talavou sore. O lona winga pe a fika kua ia i pasene pe o ne tau. O ma fai ia la e tupulanga talavou. No fa atu le whainga ma. Pe a fika kua kua kene le ia. Ia pe a fai pe a fo i palo ta uma. Ia a o le taua le na o le saunuanga. Ia a le tamaita i o whea ngai tupulanga talavou. Ia e fa malo sia e fo ia le vai ngo tupulanga talavou fa nga solo mai fo nga runga restal ina ia ave ia le fa taua o le wa ato le lu se fu tas ia ina ia fa taua la wa ia taua fa nga palot ele se me ka ko ke fa ta alo ye ta tupulanga talavou le wa ato le lu tas fa anto a palot le ia e mal malamba le tele sa no nga ia sa ma to avatua ya to fa mana to le tau le so male tau oi makaka lang mo ngela sa kwalai de melea o le ongu se furu pasenge o le faitau a fa o le tulu o le telefon o le valu se furu pasenge o le lisi palota o telefon ke le melo ki fika ngo ko le mai mo makaka ko o le fa solongo o fa lawi loa ia na fai nei le tele o vai nga fa fa o ko inga malo o le facility le lo ma vo fo fele tu pulanga le fele tu pulanga le sai le mota sa fa ye le fa la wi loa o la wana te tilo inga ngi te wo misi o ba ku la ku se fa la wi loa ai o ngir ku pulang kalbo no fa la wi loa ma ya na fa sa la na tam to ina malo ma tu na ya ale facility na fele le valu se fu pasene le o le valu su pasenge le okay go le o le a ia ina sornge e fai le palota ya wa e moniak ya pe anta tu to te pai fa la ulo le sa lu ngi tu pe ko mai ai luma to ina malo ma tu alwa kwa mo ya nga ye nei tu pulang telebo ya ai le to tele mo le pasene le pe ona tala no ya ia le tamai telebo
ya ai pe mo nei oi o le so le la ata to va ai i le tele malano no yo tu pulang telebok yo wa fa la wilo ai uta to masa ni tu pulang telebok e fa ale anu ai ma vai nga fa pena ya ai yo la to lo la tu ta u foi ya ile tato fa nga palo tele so ai mai se la va ya ila to le fa to a to lo tas fa ko apa lo kale o la tu la na le ufi la sone le la palo ta se me to fa mana no fa mani no manu le uta i le bala le tu sa pe wa o le li o le telefon o le fatti non a foi o la palo ta o le te telefon ele fa la vena ma fa malo si ai sis o le kalmo ia le kalelo foi watch this ele fa ma o a i lo tua ele fa tanga ine de tula fono ona fa tonu oe e te palota ia pai mala fai e o a i le mea na ono o le pui puinga o le tula fono langa o le telefon o le wero ia lo ia tau ele o le ia ka kaula fo di de ki e do ko malo o le fatino o le melo o le me patino e na o e lava al tulanga manino na national manager for sangal tumata ile ya ole tulanga le na ya e pe ona ya le to fa na wait telena ole for sanga ya le tumata telavo ya fianga ye pe ona mai mo mai ya le tunu ya ola wan ya sta pe ona ta ua ya ele to fa ya palaudi yo o ai lo tama lo tina le sa o le to ai ngole to pule no ele no ai na ya la wan ya sta we fight to tasi ola wan ya sta we te filifili ma le sa o lo to ya is sweet over fa audio lo to tu malo ya ole a e fa tu ina ya e fa lia o manatu ya il parliament ne so tanto tunu palau le wa tele na va ya tu ni sio wata ya wa ser mai foi ni sio wo ya wa fai ki o tanto lengo tanto restalo lo fa ngas o tanto palo to fa ngas lo temini nei ya wa le sa uta ya wa fa folela pe ona ile fa kasale e vai telefon ya mare tele la vai fo yo nisio no fanga na wo ta va ai tu ya ila to fola ya le sal o le ta pena u pulo mai mi kiaf ya o le mana yo le temile nei ya manu wa le palasi ni timu yo ole la ya mana yo le susulu macam o fele la fa nga solo ya le ta to nga dua nga pe ona ile so ole ata o lunga fa salunga ta to proclame mo le temine o le fa wa wata to fa selu ole ma solo muli malo so ata u le so e fa tino isinga venga mate toi foi mai e fa wa le o langa nei le ta o le lua le so maka ko wa ko ia si ta u le tini po le ala ma te mi sa wel fa ngomul muli ole na ai ole ata u lunga le temi le ta to fa selu ele moto ta to fa selu ole fa nga yo tula ma lola kula ka ko ole alwa ai ole aminoi ma o mani so la fenga lunga fatino singa lunga ona tato to e feigo ile ta o le lua ile o so manu ia fenga filinga la tru wa o fenga o felo palo o ba ia le walo u le nga tato felo ile ta o le lua ile o le so lava noa restaurant so tangata soifua wa iailinga fatia e fai ela no filifilinga ma wai au nanga tala fia ngai ma fa matalanga uia no foanga ole afa atino il fainga palota ma resitara ile tulanga tutu atas ele o semana onga ole ai atatau ma e tulanga tu sai tangata malava e o fo ia ila to e ia fianga tu ma ole soifua ole ave ai so tangata palota ma tangata e whaiala no whiwhiringa. Lona winga, wea te ia malusi anga e awai ai i le whausia ina o le lumana i manuia o le atunuu i le tūlanga tutusa maisi. O le pālota, o le leo, o le pālota, o le whaelonga o le ngawhatia wea te ia le malusi anga me whae o na whiwhiri i le tūlanga tutusa maisi tangata. O le a tu i titi ai
le fesilingia o whainga whae unga ma whiriwhiringa a wafoi o lea o le ai ailo na sao. I le taimile nei, o lo wha ngā soro ngā luenga whai whaatasi ale OEC, ma le whaalapa tonga le nuanua le alofa maana paanga uma, ina ia mawhai o na fesosoani, i le whaatinuina o Restara, i le mawaina o au nanga tala whiangai, i le mawaina o whaamatalanga, i le ngata mo tangata ia a whianga tū mau le soifua, ua iei le ngawhatia e pālotai, ai whaapea fo i le mamalu lau tele o le atunuu, o le a whaatinuina le whainga whiliwhilinga, i so o se tafa o le atunuu. Pālota, ina ia mautinua lau sao. Pālota, o le ala fua lea o whainga, i whaatūlanga tutusai na ai tangata uma, awai le mawhai o na au sia se whainga whiliwhilinga, e au fia ai tangata uma, e au noa ma le leo i la tau ia ia a whianga tū mau le soifua. Na o tangata fo ia ia a whianga tū mau le soifua, e mawhai o na leo tele ai le whi au o i la tau o isi tangata pālota i le tūlanga tutusa mai isi tangata. O nisi o ngā luenga o lo mātunga lulue whaatasi ai ma le ofisa o whainga pālota. E au fia ele wha au fio i la tau e a whianga tū mau le soifua i la tau porkalame wha alau i loa o lo whaatinu i tafa esi o Samoa. E au fia ele mātou au wai i awa onga mo i la tau o le a whaatinuina ngā luenga o le whaatinuina o whainga pālota. E au fia i fui i le mautinua o lo o iai o mātou sui i porkalame wha alau i loa wha penei ina ia mawhai o na wha alau tele ina le mau. O tangata iai a whianga tū mau le soifua e iai la lato wai a tatau e whaatino ai la lato pālota e iai la lato wai a tatau e whai e lo lato sao i le whausia ina o se Samoa manuia mo tangata uma. E au fia i fo ia mātou porkalame wha alau i loa nei ia le mawaina o awanoa mātou te asia ai no foanga o le a whaatino ai whainga pālota ina ia mautinoa le uia i le tūlanga whaingo fie ma le whaonga aina e so o se tangata ia a whianga tū mau le soifua ai mai se i lātou o lo o maale ale le tūlanga o lātou a whianga. E au fia i fo i ia mātou ngā luenga lawa nei le whaatala nua ina o isi au ala tala whiangai i tala atu o fuafuanga wa mai au no mātou ngā lulue iai. Ina ia mawhai lawa o na tali sa paia so o se mana ongo so o se tangata e ia a whianga tū mau le soifua o le a auto o wa atu e le ngata i le pālota mua mua po le pre-polling ai whapena fo i le whaatinuina o le pālota lau tele. Mo i la tau e ia a whianga tū mau le soifua o lau pālota o lau leo. Filifili Malpoto. Mai moa i whaasalangu tu sao Samoa malana whainga pālota luas frurima. Ngā lurua whaafaalua i le WT Media ma le ET Live. O le nei tau mawhainga ua mawhaina whaatinoina ona o le langolongo mai o paanga nei. Hai komisio Peletania malona ofisa Yapia. Komisina o whainga pālota malona ofisa Samoa Commercial Bank. The SAP, Samoa Stationery and Books. Georgie's Rentals and Pizza. Sivafi, Native Events Hirage, Cookies by the Harbour, Malay Sampar, Farfatai Telelava. Faitauina ma le whaapale nei na o pepa. Mua, ia te talaina le pusa pālota, ma faitauina ta itasi pepa pālota, mai te tono o le pusa pālota. Siaki le maka ma wala au le swafa o le sui whātu e ona lea pālota. Whaaputu pepa le sui tawa ia tofu malana whaaputu ngai tasi.
A mai a pepa I te tonu o le pusa, fa I loi tangata wa I palota, ua le se pepa o te toi I te tonu o le pusa. Fai tau lau fai o palota na maua e sui taitasi. Tas. Dua. Tolu. Ba. Fasilsila le fai unga le fai tau ngā mua mua. Ma ino no round, no se lau na lima. O tolu fua chas, tasi fitu lima. Sa rama fitu lima, tasi bo. Saini tangata wa I palota I le pepa o le fai unga, e lua ono ma le e se fulufaa. Pepa palota sa whaongaina le teutusi e tolu ma pepa e le I whaongaina I le teutusi e tolu lua ma tu I te tonu o le pusa palota. Te wina le lisi o le whaasolonga o ingoa sa whaongai le teutusi e tolu a. Tu ina atu le e tasi a, e tolu a, e lua ono a. Ma pusa palota, ma kia pusa palota, I le ofisa fai palota. Moenga nangata. Moenga le se po. Na o toi o falo fatu ma o fatala fatu I le tapua I ngā Samoa I le nei vaenga o le auli. Luas fumalei vaso le masino o kuso luas lima. Le so ua pe o na silafia le tunu. Le ua fatanui nai le whainga whirwhiri ngā Samoa I le whainga palota. E pe o na sa tala I nai fale palota I le tā o le valu I le tae ao ana le la. Le alau te tila tila o tūnei I lau teimi. O leo ua toe valu minute pea. O na tā punia lo leo fale palota uma I le tu. Ma tā punia I loa. Ma le whainga palota le atunu e peo na to whaina I le yaso. E te riu mai nia tātou whaasalonga. Ua te riu mai tātou o whainga venga sata milo atu. I isi baengo le tunu. Tau lawai na mātou mate I tū ma mātou toi fwoi mai I te mire ni ma batu sa wha mtalanga o sa mea sa mātou ba ai iei mātou. Au whanga solo le whainga palota tātou tunu I nei. I tū wā. Ma whatasi ma le sunga ia seunga. O lea la tātou wabalua se e tau malo long sairi. Malo le on sai balauli. A whaia o mai mo maila tunu e whai ma solo ta fuse tolo sala in te tau o a whai si vevela o lea wauti ia lea whai sa amata mai lava ta tu ngā duenga le tai au ia ele mātango fia o le sisulu ane o le la tātou wa ngai ia tolo fo I tua e peo no tātou ta ampea toi mo tātou wa siasi ia tātou whale palota ia I tumu anei ia o leo ua tātou toi fo I mai ia le tātou no whangalo tāpu vai tasi ia tātou whasalaunga ia o lo matango fia le tau. E alau tamil o walanga o le nanga I whaleata ma whaasolo toi tau o le ainga I tai whervaengo le tunu le nanga e ngai. Ia, le sa ma ngai atu I vai maunga. Okay. Ia, ngai atu ia anua matasi ia ma anua ma lua. Ma toi fo I mai lai na ia anua ma lua. Ia, sa palasi nei timunga I vai lele ma wa toi timunga ia kim whangale whaingoa tātou le tim tamoe. Ia, ia le pasi atu I ma vai lele ngai atu se ia ma o tuai whalebau. Ia, langi le leile tau. Ia, ile tulanga fo I sa ia le whanga solonga ia o ngā ruenga ia le ia se vevesi vale to file mu me uma ia o foi tanto fale palota ia mai la to sa ngā lulu ia o le ngai to foi ia o mamalu I tuma lo e fai la to palota pau ia le vaenga I fia fa aftai foi ia ile mamalu le tunu o le lava popale ma le lava le on sa o le tele o nisi o fale palota ia sa uma le fale tele
fa paolonga sa waian kiu sa loi fafo ia le la sa matu toi fo i mai ia ini so la tu fa la ia wa i fo ni so la tu lo fa ngai na fa ka polendi ia ma tantu fa le fo i ia o fa le tele o ka le sia ma fa committee ia sa fa ngai na wai le tantu nga wenga pauia si vai ngole sa pe ma dia ia ma wa ma o nga tua le tantu fa tu le vai monga ia ma le tu malo no ma ia ole tama faile na ia tau sisiale 5 mita le sa tala no ai ia ele mamao le mafaion na po e mai ia tantu wanta ia matu mai foi ia tantu fa salonga ia epeo na ia le mai mo mai le so tantu watru ia a ole tu langa le na epeo na ia fa te foi ia niso e kalesia ola tu tampenanga fa pe foi ia sunga e fa fengainga ia ona ia ole fa matu ane foi oniso aseta le kalise pe no fo ia fa nga ia e la to ia o lo nga ia to fa ia la to palota mawale malu ia o polokiko fo o hola e kalisia ia fa nga solo to ngale lenga ia ole mane ole nofo ia oniso vaenga sa matua nga ia toi ia o lenga sa kuku ia onisi fa mesa matuatu ia uto mau ia tu le tumu na yai e pe ole tulanga lava le na ia sa mai to winna ia ole tulanga le ole tau ia ele i se timbu e mo lava na ia nei timbu ngai se timbu la o ia ele tele ai pe ole vaenga lava le na ia ole sa mai to winna mo mo foi ia ole to telefo isa ola to muli ta ia tu la fondo ia e pe ona ia foi em fa lo officer commission fa ngapalota ia pe e o le lotoa ia male no fonga foi le mal fale fai ia tanto fenga palo to le sila me ma liu ma ngin ma foi me tua foi le ia o ma me nga fai ia palo no me lo le pu fa sa fit man ko fe le nga ikwa ia ngo ma pi ma ngai ngo le kalingalu ia o le tele o puru mala au paulo foi le o poko kai ko fa kai ko me o fa sa vili ia ka o fa tali maka ke fongi fa tali ia le unga o le ai le palo ka ia wa onisi fo ia o la to fo fonga le so pa wa le fe au o le aso ngai nga le fa nga le palo ka ia ma relax ma fa tali ia le time la wa le unga o le tatu fa nga palo ta fa malo ile tru le un sai ia le to langa pe ona e fa nga solonga ia o le tatu fa nga palo ta pe ona ile ne yo o ma uasa a mata tule i falata ma fa solo tu ai lapa o te fia mata mai lai o ile men pau mai ai fa solo mai lo tonu wana ma wa tua pas po ina ya te falata ma fa sa o ma fia tuli le ai ngai le tai o le men tu puli ai ngai le tai ma tu o tu le fale palo ta mo mua i le si pitonu o fale ua wa le ni tanga tau te sulu ko i ticha na tanga tola tu tonu wa le tele al tapu inga le pako au lo le si fale palo tana o le mau te metotisi o le mau te nga luenga i fale u metotisi yu tale u tele no atu langa lai fa nga solo fo inga luenga le palo tai mo tai ma polima o inala ile mau te nga luenga le kale se metisi fale u uta o inale na tai ai le ngaluenga ina o le tai o ngaluenga la tustala male fa sala dau ina wa fa mata o se tau le o ke lo al ko le se makai le anga ele o se nganga le se makai ai a fai fo se matai fa no tele ile nganga le matai o le mata le ngaluenga tau to ngaluenga to ma po ngata sama tua mai le 5 mita sa tau sia le 5 mita ya ele vala sa lu mo le puata ele situa wala sa we lo ele situa wala inala no fa awa we le ma po ngata inai flu ole fa wina la ma po ngata i flu le na tua lo le tau le a tu la le tonu wa tu o le tau le ala le na sau o le tau le ala le na savali mai ile me o lo ia a unei ma sita ma poeta ale tatu TV
O le mea lana tupu i na mua tau nu mai le leo le sunga le malu le malo. O ia lana mua tau nu mai i le mapor kalame. I le mele mati tutu wai. Ma au mai le wha matalanga e tau ina toe wha manatu mai le 5 mita. O le matala noanga la ma le leo lea. O lai loa ele malu le malo. E 5 tonua mita le mele mati tutu wai. Ia o le aungani ale malu le malo. Ona e le mawhai ona mapu e atatu i le mele mati tutu wai. Sa tau misi te meo tau wha malama le sunga le malu le malo. Sa u tau mwhai e whasiringi le sunga le malu le malo. Si tau wha malama po le alo na sira fio le tula pono. O wa le mema nino na i whai mai. Le ua manga ia le mele maki tutu wai. Le ua manga ia le mele tu wali le iti la mal WT mi le whatirunga luna. E umalo. Ona tala no mai le leo le. A le tau le ala le na tu lunga savali mai. Umalo tala mai leo le. E sau lo mai tau le le whai mai. Ia tau. E te tau na vese ma me po ata. Ona whai mai e tiri na vese ma me po ata. Te ua tupu se mea. Le tala la na le tau le le. A vese me po ata tupu. I ona ina ia ma leo alea. Malafolo matala e tau na vese me po ata. Te ua nga ua me po kai velo sami. Ale ai tutu wale leo lea. O tilo na leo. No tau mawhai e get the attention o le leo. Po o whalongo i le tala, na paulau tali na whai le tau lea. Wa e whamatau ina. Wa e whamatau ina ulo whamai i ke ua kupu se mea. I lopo lalme lata. Ala e tu le leo. Sa o whapela. O le aminoi le leo e whai i le tau lea. O le ngaluenga luna leo whai le ngaluenga ai. Kei, wa leo ia kau le lea. Ia malafoloa tala na ua tau whaamata uele le tamapu e ata. Koe a kango le masingi pue aka. O le tala na e siripe a vesele me pue aka ke ua uvero le sami. O lo manunga mua na umelo mau fau temina. O le wha le angaino mea whai ngaluenga. Le manatu mua na o mai tau le temina na o le wha le angaina o mea whai ngaluenga. Na lai ana whai lau lau whae unga. I le ripu e ata. Ia. Si le ta pena ta sol muri sa o fa malulu fo ia ile mai a le tau le a wa ku wale le lo pola me le la fai sa o fa pea ai anga luele le e ave eser tangata le na te fai le fa mata ai ku wa ulang le ke ku le rimos fun ave ku wale le pola la me la fai para ni wa fa po la tala ole mian na tua ile ngal le so but o te le mana o e vele na mea e ngingi manu le anga tuai ma le tele o isi a fioanga sa ma se sena ni e vai la o a watu lo i faleata faleata inai i le fale palota le saina i faleata no me la fa o ko se fofusi a o te ele se a fras fulu la tars fun martasi saina faleata la lea. Yep. O le mamalu le tunu lai tu tunu le whapaolonga le la. O lai wha solo e tolu atu leina. E sau le sipiko. Babai. O la tō le tu lai whata milo. E wha ngā solo mai tu tonu le launa mai o le sofa o nanga e tu le tonu. O le whare poet, o le whare pālota la lea i saina i whaleata. O lesi le whare pālota o le tu malo pālota o whaleata wha. E inisi na o taranoa iai o lo no fofo I fafona o le mautale ma siringi e fa mai na ta le fitu wa fa tali e tala ne le fale palo tele ta le valu le von ringa le to tele pe na mai mone il ta tu e ia fo nisi na matu tele no fafona le fale palo tele na atu e batu nisi o la tu ainga e palota ile fale palota le so le mafu ngala na mata wa tu e falata mata wa tu o le tumu le a le la vai nga solo tu le tunu te mila a o te ala o le sfuru sa valile ile ta o le sfuru mertasi ma ila le leite le o falata lai faile la tunga ruenga a lai faiar nga ruenga lo tustala ia no le pu e hata ma me fa pena fa fo mai le limus mit e o no ma stangata na safari mai o saina e sa fa ia ma o ma ki o se malu ma fa lo me bla ya o mo me o itu malo e malama lama
e ngaluenga fatu stala wa fia se furu fa serlonga fai no e ile tunu pena e ta pena fenga palo to mano fouta e ta pula ngaluenga awal fa la bela ngaluenga stala ya malu le fa fo tala no fo e masa usi le ile ta po inga ia ta po ini so ainga online to tonu ile fa le palo ta ile te mina o fo saina la le saina falata la le umano saina falata io na ma se atuno le o le si fale palota o lo oi to amua le si fale palota na mama tu inai ile fale palota le falata fa e fai la si kumo saina fai la si kumo saina mina fai si tu mo o to amua o le matonu tu fo i to amua na ma va ai le sui tau va o falata fa le sunga pepe Christian fluent e fai la si mamao le mea na mava ai ia pepe male fale palo tale salo i le fale le mamo to pepe o le tapu inga na alona ainga o wo mai masani manisi fo le tu malo e langono ina ia le suito pa ada ba inga la le to amua la le pasi male va inga le ma turo a so le muri se lo le van le vena se aina mai tanga toro la tu ainga e mai fatino la tu palota ya vai te milale wa fa se furu wa savali le tar se furu martasi le lava e laina tu amua al bele dei e lei se ki mo ma ka wo ko il fa so lo le o le tu malo falata to ale le se me manu le te le o mauta ngalwenga wa mau ai ni paulo e tau ina mapu ia le o palota se me manu laba se me manu e to tele ina faina ono le vevelo le la e to tele no atu ele ini fa maru ai se me manu la le umi ma le tele o fa paolonga o mauta nga venga sa fa tino le palota le ana lau tu e lo to tele o fa le ula le al fa palota le na ma wa tu ai sanga nga numeratas o ila fa le ula luma tonu le tasi me le sa tu le mauta sa mo telefone le na fa ta ma ile ma le mau ko le e fakasa na o le leina le fa mai le fa mtalanga ila to le na ye le leina le si tu le ata me nga ka fiku lenga lo ma fa le ula e ye si fa le palo ta le tu malo le la yu ta ya ele na al fa palo ta le tai le anga yu mai le to tele o le tu itu malo a me se la vai la fionga fodula ile tu wala le kai e mi le hotel se fomatas pa nga solo tu ina e o ya laina o mi laina i fa palo ta le ala mi noi ala me leila na watu sa ni uma tang ta palo ta vai ko for ka kamanu fo e ru kwar kan kam wa ku lang fo malang fa mal se me manga le la langa ngamapu ma yai to tele al tele porta po inga sai tu mai le laina le e ma tu la le tala ala nga solo tu ala to tele il fa palota ya fa le ula pa nga solo tu tonio la tu mai le malo ma fa nga solo tu to ai el mana ya fa le ula e una umile leina ai minoi te mile le wote ya ele se pul matas ya ona ma fa solo tu lole o umalo fa le ula ma o atu loi o i sanganga numenelua e fale palota na mata watu nai i sanganga numenelua na mata watu ai le fale palota le motor ngaruenga fo nei e fakasai maria le tonu wa le malai o ila na fo au va aila le si fusi fa pia ole talenga ya matangi le o moilo patua e li vole leo e che le ta il fa ile oski le o mono patua le matalo ole fusi le amalie ma kana fikur ka oli karar fal paro au fusira e mate watu e mo ya la minoi a wa ki le ngofo popor le fusi mari o ila na mata no o tau wai ile li papalang o lo malanga mai o international observers mato le mi volenta ta o programa ta o mai mate tu fa nga solonga o le fainga palota a Samoa sa yaila le li papalang isa ta milimilo ai le mota le ma mate tu fa solonga Samoa le no terno ye o la sana yesi le sile le fainga palota le tu no tala li palang ye ile mu
Te ai ma se mea o vevesi ai o vakule ia. E ai ara ko kung ole Britania. Ame sa o ma ko se le va o o ku ipa o ku au i. Fifi le mu tele le palota le tunu. O malie. Na ina wo tot fa selonga ale tato por karame o malole o i malie ma le fufusi malia le la kar spun ma de rua. O tele loa po pe ya le me a ka lor koru o ya ka ka de lenga. E te tau ana ave mo ton o malia le na ina mai bonga ale tato tunu. Ya ona fa nga solo leo atul masa valinga o i ya fenga. O le mauta o nga luenga e whakasa ia whenga. Kala ku le mau ka le whakasa ia whenga. Kasila le fusilenga iai. A le talala nisio o tamali i o whenga na tau i le porokalama. Le ono i le tai ao, ai fusilo whapea whenga. E mate tau watula. E 5 tangata e pito mai ruma. Ao tua le tō rima le. E alua i leina masalo pe tei 2 mita le mau i tuole. O whanga sono i le tunu. Tasila lea mea na tāua i tele le mea lea o se mea manu wha paolonga i o hola e kalesia. Na maua i sina na paolo i o vaila ia. O whenga ngā? O whenga. E se lai fufusi rei ruma. Al fufusi le kau wha solo mai kua. Te mi lea ua te arisifuna lua. Te mi lea ua te arisifuna lua. Ea na umanola pua na maa tele nā. Sau fo le leo. Whaile mātou tala. Ia. Lau melang kau loko ma fa tu sa o le yo fa ia fa ta sile tu ma ia ma ko fa sofi ma wa ka vale aka sile le ma fa ta lo fa ya ma lu lo ma sa velinga pasi do fenga ona ma fa tu lo le ma te fia nga ia tu sanga nga nu mela tolu ma ta wa to lo le o va o le o va la e fai si pisi o luma i lea wala tele. Ma ua whainga tae le maa mepo e atau na tau mawatsi ata. Awa le mauta lei tau ilu atu apa i tua. O le mauta le nā le ngā ruenga e whakasa. O le mauta le whawhenga inga. O ina. Le sa whas ngā solo le whainga palota. Ale o ba. Ka lo whai si au ka mapu e aka. A sumua kua ka vale i o ka vale. O lali mea la ma whai le lima sifuru mi kāringa i. E pupo le asi au ta mapu e ata ini nei te ua. O wa kumale. Ma le 5 mika le mea kua e unga mau mai le rei. Tā le tā tia mai le nā le mauta ngā luenga. Le tasi o tina sa malanga tu e whaatino na palota i sa nganga nu me le toru lea. Sa nganga nu me le toru ia le whaatino ngana. Alua kua ruma i, alu kua i o, e koru aku whaaku le inga. Ona tu e saule i tutono le hol, e whaatino i leo palota i tutono nā. O leo wha. O le mea maria lai a leo wha. Au matamata mo i le tunu ui lea ta lea. O te ilo le o va o se nu te le. Ana me maria le o va. E na o le lua whane palota ia. Na o tala no i nisio le fiuanga. E lua, e na o le lua whane palota le o va. O i le mauta o le ngā luenga le whakasa. Tau la lata mai le tua oi matua nai. Ma to tonu i o le mauta o le ngā luenga le kasa le sia kato riko. O ngā tonu. Ia, le ngā tonu le mule na o le fiuanga. O le atatou te i le mauta o ngā luenga le whakasa. A o le leina le na. A lewa mata na te tasi. A mata na te le tasi i le wori. Ia. O ke le lopo pe fia piriki ang kuela kampo ya kamawai. Mawai le ata le. Ia mama so solo mai male mauta male fale palota le. Mama nga ia tuai lo ile si pito. Le nga tonu o le au ba. A o to te le tonu. O fai wa leina tu ile fale palota le la ma fa nga solo tu tonu e fatino. Ala tu palto. Le me si le fa petai. Le ma se ngase. Lo nga tonu la le ba. O le mata le o ngā ruenga le kale se katoliko. O ngā tonu nga le ua vai le. Wa farkasi ke mi le. A o le fufusi le le ba. Pe se fulua le nga ale ko kongol pau. E se la le lo tu wa kava ato ai le fali ile. E te pasiro ma le fali ile o le tonu. Ia wa manguia. O le fa solo ngo ia o wa la kongol pau ma sa fa ile. Ai lau o le lau tu wa le. O le vai ngo le ba le fatinonga o le lato palota e fai la lautala. Ono le onga tonunga le mo le ba. Ai tele ata po inga sai tua mai. Tele ata po inga sa no funo fo le polo. Mata po ye na o fanga solo. O mama fala le male fufusi le o va ale na ye. Le fale palota mo le buile na fai no ele tato fa solonga.
Inai ile au va o lo o talo sia na tale tolu le o le so wa ave uma i tonu pe a fa fusiale le ngai au wa o le mea na le tau salamine te mine talo le tolu saulo le leo ava tu uma tangata ia we le leina ona ave lo le tonu ile no fuanga ato fai no le moto eno no foi na tapo inga la sa tapo ia tu eno no foi tu na mafanga solo malo ai le to yesi to tu fa forte mina pe atali to ri fa le palo o le tele la le o tapo inga sa tapo ia le tele le o le fainga palo ta mai le si tu wala ma le si tu wala o le fianga o le va ia na malo le va ia na mana tina tilo le matia nga I o ile I ai nga le tai ia o ina la ai nga le tai le nga kau mau lo Kau ke o mako ke o mako kwa ai sel ka kau sumai nga pese nga pe pa u ele pese. O fa tu lo ia o ka ri puya. U ka me puya ka. U ka mai eu sula nga pese pe ia se seri de fakir pese de se. E ka o. Maka mga kwa le me vol o le tari file mu ele liu e se nai leita. A o pu fa tinga e a ki de mo fa ri mai vai ia. E sile le sol. Bori ia. O la una na ta me sanga ile tulang ile o le tatu tunu te min ta malo lo ya na leila ya fa malo pa lo li tulang ai pe o nei fo ia lo fo ia a se singa ya ile na fo itu tantu tunu ya ma se fo ia tantu fa le palo ta le fengo fie ya ele ngato le tatu ngalu nga fai ya le ngalu nga fai na ya tantu po ya to ya tantu ya ta u pe walenta en fa nga kala ana ai to ndo tantu fa le palo te mtata ndo au tantu me po ya ta pe o le fa ta u ai dimba se furu mitale o le se fo fa fita u pe ona yel ma to fa itu o le fai o le lima se furu mitale mama fa po ye mare kuku yo ka vale ya u le lo la pe fa nga ya ai alu le wa utoton e mori mau me la tu ya o le tulang le na ya pe ona ya tanto fa le palota ke lo na pe nga ka mai lai ile tona I mato ele tato fa le ta alo taxi man fa le ta alo dua fa le ta alo si le lalo tu ma wa ko lo to tele lo o tu fa ma ke o mai anga ngi o la to tele o la tu fa ale la carco fa fo le fa le ta ale la tan to yo le ci va ngale na o le sa ma tala no mai foi mama talo sia ya na tala tele to wa ave to nu ya ina to ya to no fa ta alo ya awa ya le fa tino ina ya wala to fainga palota o le tulanga pe ona ya le so ya ele o se temi umila sa ta to wanga ya to ya o le va ingale na e pe ona ya le fa le palota le ile afio ngo solo ya o le tumalo anu amalua ya o le to tele fo io ila to wol mamalo le atu o ya o le tumalo sa nga ya to fo ya e fa tino ya lanto palota ya ele hasi singa bala mai yo asa nga ele ina to e faile la to nga dwe ngo fai le palot ya ta ti mbele nga dwe nga ya la fa sala la mo la po ya ta ya le sa ma to wa to ele ngata ya o bang umai be ona yele tanto ta valolo pipi yele tanto loko ya o le tanto me fo tanto pasi pe o le simanusi anga le tanto pas o tanto nga ya tanto fare parot o tanto pasi e pe ona tu winalo ia me tanto official commission pe nga parot fe onda tanto wa nga I fare parot ya lo no binga le tau la vala ona yendi so la to e fa la vela ben nga lu nga la fa sala la ya oleh mo ni mo itu malu malam-malam ya nga o itu malu malam-malam fengon malam ya oleh va ngale na pe yona ya il matonu le na fa to ya oleh fale palota ya ala ang solo pe o fale biasa umio na man tu wa o fale ya la pe ka mo singa ka kilia fo ile ya o fale fo yo la anga I mai tua ya la fa fo ya tu fo yo le ya e mana ya fo ili sila mana mai bo mai la tunu yo ni so fale sa ma tu tawo tuai ya e fai le fa o tu tonua puni ya to ma poloka ka avan yo wa tile yo na leilo atu ya le tulanga pe ona ya o le afi akale na ya o solo pe ona ye manga ya tuai comigo da fa ko straightforward ele manga miale ya ai matata no iwa la kala ka sfulua make ka
o lang kala kasfulu ia ma ngai sa lo le ai tua e anu am atasi ia o lesilia tamasa ma fa talanduanga ia ia le nei fo ia so fa nga solo ia le par mai adna ola na palota ia ua mai au na fa tino na palota ia nei le tatu fa le palota la fe anga solo ele tumalo anu ama tasi ale ia taua la sel ngone te o le mai au na fa tino ia lo palota le so ile fa fsilingia e lau sunga ia tulanga umai le pala ia o na fa tino le pala a o lo ma fo fau ele e mai le tuan pasino manga awala e tipalo tai male tangata e a ona e awala nga tangata umane e palo ele on tangata fo i fa pe a me o nei o lo soi fole tu si fino o tangata na pai le tua o tatu uma o mea finga luenga le tua ya o le filipilinga la tangata ina i lo ai mo le sele nei mo le anga i o le fina le ala ino o ia lau ex ai lem foi no ta ua le no tangata o la te kisi o le mea o te loina e manu i ai mali ni wa fie wo mana fa tino lau palota le so ko fie ma o modi a to ko ya o ia foi na fa o fie ti a pro ile po alu mane di taya wa saila filifili sa lo tala ele pero lo tala saila filifili kan ne taya we tele palota ko a ho i fa bo ngi fu ngai ale malo inemia e tele poli e o e ni va pe o nei fenga e nei me o ele o fina ngaro e ele tu la tu wi o le tu e palo tasi mo ele au ke shanu mo ta o le lang ia pe tai la o ave tangata o leo tu la mai tai nei o mai ele tu leo la malo si ma ko fa tino ina o la tu ki te ala i o la tu to ki ele tu la Jackie le fatala nonga na male sungai le ya taua lua fitu o le tama le afio anga solo ina wa mai al na fa tino pa loka fia le to ina ya wa mai on fa tino ya lang pa loka iwa nga yengi singai benga ko pong mai ya ole ta wa lengka kala ngota wa bisi nga pu wa nga ku nga pu mai sulon va bia pas yang pu ya ole afio anga le lufi Tasil fale palota ile afio anga lufi sa ya le so ya onisi foi la tousa utala no ya fai mai sa mai le kiu ile awala tele no makongo i sa le alwa ko ngai ole pala ya le kiu fa ka ko ngai ku sala esel kiu da esel fale ka polingi le alwa ko alu no le ko le ho ya o fa ka milongo tato o ka ko kiu ya wan le fa nga solonga le tato fainga palota ya e pe o mingan na la tala ya ele lava ono sa vai ku sa lu langa farka polingi la te vai ko o ai wat wai do la ko foi le ko mo fo tu ya lu o ya e ke ngofo la ko e ngofo o malo la nga ngofo ya ka milo ape ko lu la aku fa ya fa ko e so lo le ko ko lu o ya fa ko ai ko fu le ko ko mo ho ya kera foi konga ya ko fa ka foi le selenga ya ete anga e fai lau palota ya peole sil fal palota lu filu ta sil fal palota lu filu ya le sa ya la fa nga lu filu ya ese foi ya no la tu ma iya ala mangor ma tu te fi palota ma tu fal palota ma tu no mana ya ole la vai la tu le la ya ai ia palota la va ya ile fale palota la fa nga lu filu e fa penale me no tau el to ina le va ai no foi mo ya em fai na sau ile chimone fai na par ai na lu ai la va fi fai na par ya ole va ngale na ya le la to le ka ko kiunga ya la ko lola ya le a ngofo ya pe wa e malo ile selau kana wa ngofo ya ai ole ko ngol ho ya pe wa e ola nga wa sa ya pe wa e sao le na ya ole va ngale na ya le afi ang foi nga ia tu hala to palota le sa tala doa
ia ivanga ia uinga le tapenanga ia fia i lava o le faamalu ia ma tantu pulo e pe ona iai ia fai fo isi lea ingala le ila to lo o nonofo la ua maua la ua umaleku au nofo faantali leo la vanoa ia nga e fo itstono tanto hall ia ole anga mai ia le sa ma mai mato ia fe ia ile afio anga vailele ele tanto fale palota le na pe ona mai mo toile antunu ele afio anga yo vailele le fale tele le ekalisia e fakasa ia mantuale sa uta ua palauli mateo o tuil maukunga ai kimulo vailele ma fa pasia lo ma ui o ma mai lo ia ma fe lo ia vailele la sa ia le fa solonga mai o le fale ka poleni lanu moana lale wana o simea lava sa tapena ina fo ia le kale se tau na mapuai ia le au fai palota mai le la ia ona fa solo mai foi le kiu ia anga e mai te tono le tanto hol ia o le fa malo ia ina ia fio anga te mama tina ma tua ia ngata fo le tupulanga i le lava on sai lava papale ia o fa nga solo foi ia le tanto nga ruenga e pe on ia ia o le ava inga le na ia ila to le na fa solo mai ia tatu kiu e pe na sawa mai na ka polinga pi fa ko aka ka ngir ka ya e ka mawai se malu fo ila ia wala fo ia ila to o talia ia la to fainga palota ia le na ia wo fa malu wa sulunga savil ia ile afio anga ia o vailele pe ona moli mau foi ia elo tanto wo tunu ai fisi pisio la tele le wa ngai me tunu le tablanga ia le wa ngai mai le ton ia o le ponga le ka u mau nga sia bango e mau atuai se tanto wante tonu e malo ia malanga lu fai fo ia pe ona ia le fa tonu wino tanto leina ia awai le nga ia tu le afio anga fai ia la tu palota temila le wa laka le sfurua ia le ana sa malasi mai i le fale palota le tumalo ia o fale tatasi ile afio ango le pea ia le ai vai tuai ma silsila tuai foi le tunu le sa mo ai foi ia le fale kapoleni ia mapu ia misi foi ila tau palota ia watu ele tatu kiulena ia ite tono le tanto fale palota le na ia e pe ona sile mai mo tuelo tanto tunu e fai foi la to ia mai o mai o la to foi ia nga solo atu ia la to fai nga palota ia le temila le chale titale afortas ia chale tas ke temila ia le mate ia le pe o to e kuatal na le lua mai alo leo i le pea ia le sama ngai mai lo ia sa o to vai leo le vai ngale na le pe no ta ua e nai le tanto fale palota fa pito e pe ona ia i to nei mato il fale ta alo numero tas male fale ta alo numero lua le pea le ia ta o pea na ia tanto wata le na ya e pe ona mai mo mai ele tunu to tele unisi fai mai sa tumu ni tai au okay ya wale sa ta o pe la vole to tele la vasa o tu tuli an tuli tai au ya pe le nofo pe ku ala mo wale ma du wale tai au li ala ngai du ngale makale la ya ile be bella pe ona ya ile ni yaso ya a ole to tele la va ya o ke ngor to tele la va wa mai ona fai ala to palota ya pe ni si ona tu le sa ngai ya tu le temile sa ta tu tu nu tuai ile te ole tasi ya o le afio anga ya o le pea ya fa pe fo ila tu palota ya ile afio anga baitoloa ya ole naua pa ya tu ya mai mo tu fo ila tu no ya pe ona ngai ya tu fo ya e tanto fainga palota le so yo nei tama matina tua ya tanto tina matua tono setina ya e ni mana onga tu mau soifua wa ya nisi
Waya misi le solulu. Solulu. Okay. No winga waya misi le solulu. Ya o le fa tai o le sa ma wala vale lau. Ma fai ona fai lana palotai. So ya ai pe yo le tulanga na pe ona ile o telenga ya o tatu ngadwenga pe yo na ile ni nyaso. Ya ile anga ya tu fo itu tatu ofisa ni so tatu fale palota. Pe ono tatu wa sia ya tumwa nei. Ya lai. Na lo fa tai. Na wa mai mo malta tu tinu fa nga so ngole ole ta tu plan mena si singa na inisio o ole anga il fa le maunga masawa nga I fa le ata mai tu ya ana fa pena ai male ai ngale tai se fa inga na le na yai yel fa tu no wa ta punia uma fa le palo ta le tu ole te mile nei la wa fa tino le fa tauma la wa fa tino le fa taunga I to tonu fa le palo ta iluma os kutanias a sui tau wa o malola le faitaunga le na wa mai alile ia ona fa ma popolo le ona sen mai lo le fa le palota le fatulangana I di nei lo ofisa tu le nei no winga la be ta le fa po le afo le fa o te tau ona post se fa unga mo e to mai ia o malola faitau ia ona te ta pena lo le palota to le busalota loka ona modi mai lo le senga lo malu le malo ile tulanga le malu puia a wale feitonga lo ia le ole alo te fanga solonga ni vai aso ai ile le ba le wa ke ale te wa ke ala for ponwo ole ko ya nga ko e pola la le me fe ile le si ko fa e mo ko ka ko si ko ba a wai ole fa e mo ko te mingi o ta punil fa paro tale ile le mal mai mo se sila o se lau valus fulu fitu se lau valus fitu si to ba o le fai nga palo telesio usi mal mai mo vai maunga mua fatali I tofele milovale moke SUP paunga te o matavui talalelei paunga o le fast sa fai o sua sele independent sulamanaya fita iai tau ili tuivasa HRPP Vai monga lua, lena tae Victor Fa'afo Itama Pua HRPP, ni wa folau fau le ngongo pa tu Tanielu Independent, matama le tātai Mang Jensen o fast. Vai monga tolu, lautimu ia wele se ai SUP, nonu la ulu William Mawia fast, silinga tusa alo Sina Ropati Independent, tai o li iseu fiti ai maasu HRPP. Vai monga fa o le sa katupau ti ai nuu SLP, fa walo Harry Jeffrey Schuster SUP, 5 gram tualau le lei HRPP, to nuu fua moli amituanai Misio Fast, ma vaya Ivana Eli Independent. Faleata mua, faumuina o papo soanai o eti HRPP, manu leleua pale ta sala talitau to vale o le fast, manu leleua sani la meta HRPP, toma angawa une Mikaele Kelekolio une Independent. Faleata tolu leala ili pule Rimoni Ayafi HRPP, pa loa Louis James Towers o le fast. Faleata fa, ale vena ale fast, mapu ta faingata to ilolo SUP, Pepe Christian Fruen HRPP. Sa ngatasi, loau sola male malo kene te sio HRPP, sa maina kirisome tuli matala taulopapa o le fast. Sa ngalua, fata Ryan Schuster o le fast, mauwala ivao se yuli Pepe se yuli HRPP, maulolo ta vita welese a mosa SUP, tupualii faalili sa ena se wai Independent. Sanga tolu, sala polo tuala poto le fast, sala vai mili le lua Independent, tuala Olivetti a him HRPP, ma tuala tele alili SLP. Sanga fa, le fue pelenise le levanga HRPP, mataafa sa eni le atupue SUP, paatea tuisa tuli maseali itasi Independent, tangaloa tele pasi poloa fast
tuumua Kelemete sa Pa'u Vitale Independent. A ana lo fitasi le au pepetele Filipo le au pepe Independent. Fesolai a pulu tu si upu tu inga mala o le fast. Fesolai sua foa te vita a pulu Independent. Ta weva sau vau fa fuwina mupo Independent. U fangalilo fa manu mualia HRPP. A ana lo filua ai ono Alec Ekeroma le fast. Ai ono Tile Ngafa HRPP. Ai ono Tuala mea pelo Frost Independent. Ma ape le ulumoenga so fara le fast. A ana lo fitolu anga seata tanuvasa valilio tanuvasa peto le fast. Ili tanuvasa pelesasa tanuvasa SUP. Masina mua maselusi pisia apoe Independent. Neu apo ayo faiva faawi le lua leia tau le sa HRPP. Masina ifoa vai moana so a emalelangi Independent. A ana lo fifa afa masanga leone mati va ili masame le fast. La sei sione la sei Independent. Seveli taulalo seveli HRPP. Tango ya enga mautua levi pui pui Independent. Toi sulusulu Cedric po se sa lesa Schuster SUP. A inga le tai au apa au mulipola aloi tafua mulipola o le fast. Le antau le sa Jerry Brandt Independent. Le va Samoa James Utuva Independent. Mulipola le antau le sa le antau le tua Lucky HRPP. Ma se ulu i loa tongia Independent. Fale la taima samatau, faalava au fasitau ula SUP, lupe matasila la vea ngalu malemana tolongata HRPP, matele ai Christian ausange le fast. Le fanga mafole se la, masina lupe le atua vao makesi pisi o le fast, masina lupe tusipa masina lupe Independent, sua Danielu sua SLP, su a fai ngā mata li John Pasina HRPP, tu sani le fai a au lua sa motu tu sani nusa SUP. Sa fata mua fepuleai Samuelu Taufao SUP, lea ana Ronnie Mulitalo Posini HRPP, seve tei fuimono o le fast. Sa fata lua laumatia Manu Matthew Rinko Purcell SUP, tole afoa Salia Sangalala Niumata SLP tu ya pua fuatongi le toa HRPP matupai say masi John Mathis o le fast. Si umu faalongo asuao kapelieli le lua faalongo Independent o faiva lau folasa loke waina lua manuvai o le HRPP to faiono me alofa salamasina to faiono Independent tu'u anasi i leo tau le fast. Tu'u ekumeni fauolo SUP. Fale alili mua, si a ele kele au pepe la tu Independent, tu lupe maui au tele po mulinuku o ne sembo le fast, tu loma tusa lani selota la meko HRPP, tu manuvao vaila pua lele fui SUP. Falalili lua, alaifea, laititi Belford, SLP, fui maono atanoa aloa lii Alex Wright, Independent, fui maono Maria Tuatangaloa Meredith, Independent, fui maono Mayava Tito Asafo, Fast, Tawaifa Autalavo, Tawaifa, Independent. Lea ua tauni mai ia le whahinga o le palota, o se tasi o whale palota, i whale alili numere lua, o le silefia ni tātu. Lea ua. La Kolosia tu lolo papa, whale alili lua, o le taununga nei, o le tasi o whale palota, lea ua mai ana wha mau e le ofisa. O le taututu la ngai runga le me poeata miko, ina ia manino le lei suafo i lātou e na o whainu mela ia manino atu. Ale manino suafo i lātou. Whale alili lua, alu tele iai, alu tele iai, alu tele nā.
alai fea la Titi Belfort palota na maua lesi fale palota lea fale ali lua alai fea o le sui ele vanga fa ele Samoa Labour Party a fionga fui mono atanoa aloli Alex Wright o le sui tau tuto tasi palota na maua tours full le lua a fionga fui mono Maria tuatanga loa Meredith o le sui tau tuto tasi palota na maua luas full a fionga fuimono maiava Tito Asafo o le sui tau le fas palota na maua tours full fa toru fa tau a fea au talavou tau a fea o le sui tau tuto tasi palota na maua fitu se fulu maratasi fitu tasi a fai o palota na fai ele fai palota lea e se lau 5 se fulu maliba se lau 5 se fulu maliba ya pauna le fai palota paule le tu malo o lea ua taunu umaila na fai unga o le tasi o ana fale palota o le tasina o tasina fale palota a fale alili e tele fale palota fale alili au lo fanga solo pe le te milenei le te va to foi o le wa tau muli atu male apuata le teine o le ofisa o fainga palota mo le tusia o nisi o fai unga o fale palota o se teimi na e mo mai le tato wata e faisi mamau o le mele ele tatu wata le teimi nei au lo ngalu tu lava tatu o pua teni ma fai na fala tala tatu ile mea o lo iai le fa mo wina ma le tusine ilalo o le fai o palota wa maua i le fale palota ma le fale palota fale alini numero lua i le tasio na fale palota le wa momua na tau mai ala to fai unga ma le wa fa mo wina i lunga ma lo papa sika kwa kuri lo lori di cameraman po la si lo papa o iai analogi no mela fa ma ainga ele tai tele rola po feo i tu malo ye lua le ole asau ni le tene lo ofisa e tu significa unga palota o iai ainga ele tai tu ane lalo le me pua tai ainga ele tai na wo uma fa mau ba ba tu la ye tonu na wo uma fa mau le si fa le palota ainga ele tai e fia manino e suafa miko fa mole o suafa me tauria e manino ia tu lole ina ia maua maleo fa yo palota na e maua awa pa au mulipola alo itafua mulipola suyol fast palota na maua se laus frutasi le ia tau sa Jerry Brunt sui tau watu totasi palota na maua ile fale palota ainga i tai 5 to faya le vaa Samoa James utuva palota na maua toru mulipola le ia tau le sa Lucky palota na maua ile fale palota toru sful mar fitu se ulu moa tongia o le sui tau watu totasi o le palota na maua ilea fare palota e tasi palota na fatinoina i le fare palota lea e se lau 5 sefulu ma le fitu se lau 5 sefulu ma le fitu tasi 2 3 4 5 6 7 8 9 sefulu fare palota pe asalo o faitau o le o fare palota a ainga i le tai na o mai o tuita vana o ainga tai papalota o ai na o le tasi le fare palota o le o mai a ona fa mawina le timile nei o lo fa solo mai pea le tele o atato fa maunga o tau mai le tato bisenei o leo te lo o lo talia po se tasi o fare palota le o watu anga ia tu le tene o le ofisa mo le fa mawina o ni tau o ni fa ungo palota wa tau mai ai le au tato fa taria le teimi le tau nu mai ai
whainga palota i le teimine nei. I tau whai atu lau talale ina ia au tātou nofo i ma tātou te tali le tau numinga whainga palota le manatua. O whaai unga ua wha maumawina i le lau papa ale ofisa i le fiafine nei. O le whaai unga leo le whaitaunga mua. Manatua foi e iai le whaitaunga lana lua, e iai le whaitaunga lana lua, e muli mai. Ia ma le whaitaunga la le whai le asonga fua e talai mai loa. Palota whaapitoa, maisi palota i le whaitauina i le fiafine nei. Ia na moa i lore le whaitaunga alo i o palota. Ia ona whato a vai na lo leo palota whaapitoa po special votes. Mo sui te o wā o i tu malo te tasi. So ia manino la le tamalana. Ine nei te ua e waweo soso i runga. Ai lei o le wha ngā solo atu lava le whaitaunga mua e tusa o wha maunga i le so. Lo ke waku pe kau kwai le mako ngai o i le lo. E wawe le tustusia. A teinea ole ofisa le wha maumawina o suafa o palota ua maua e sui te tasi. Wa matona ngā mai tonu o le tātou ofisa nei, le tele o whaaiunga. Ia, manatua foi. A mai whaaiunga nei. O loi le komisina lava o whainga palota, le avano e toe siaki le iai, ina ia manino. Ma manino le lei. Ia wha maunga le ofisa. Ina nei e se mea numi. O lo sa whaia i lava i, ma o le tilo mai lalo atu le tātou whale nei, o lo iai lava le komisina o whainga palota. O ia lea na te soe sila lava i whae unga. A o le yo i le teimi e tu ina i lunga o le lo papa. Ia ona wha manino ati le lea. A o le i tusia i lunga o le lo papa e a lii mata mai tai ofisa. Lea ua mino i atu Utah. Na wanga atu lea whainga ruenga le pitku hita. Wharinga mai e se tu marola wa sauni le tamai te ofisa mo le wha maumawina. O lea wha i o lato palota. Ua tauni umai e tusa o wha maumaunga o lo iai. Ngā ngai whamaunga numele lua. Tutu le titi la wai tonu ngā ngai whamaunga numele lua ina ia manino le leiri suafa. Ia, ana nawa iai. Sao Seima le ula vai alia Yosua sui tutotasi palota maua e iwa se fulu. Foi sala lilo tuu Ioane sui el fast toru. So alo feo umi mene siosi sui tau va le leipa e lua. So alo mawai kuresa so alo sui o le sap e tasi. Tangaloa Mark Hutch sui tau va tutotasi e ono. Toronga taua so alo Sioeli alo faifo la mese sui tau va o le HRPP e se fulu. Se fulu. Au whai o palota na whaia i le whare palota lea i nganga i whamunga numere lua se lau se fulu male lua. Se lau se fulu male lua. Ia na le sinai unga o taunu mai mo nganga i whamaunga numele lua. E na o le tasi le whare palota o le ua umaona whauru mai le teimine nei ma taunu mai le whamaumaunga o loo iai ia alo o whanga solo pere ngā renga ai lātou o loo whamaumauina i le teimine nei ia whaeunga o whanga solo mai o le atara nao sui tau wā ia ma leo whaina o lātou palota tau ina matai le tau wanga i le teimine nei ai tele whale palota le tu malolea o loo wha solo malia mai pea tasi lua toru wha lima ono fitu valu e valu whale palota le tu malole nei o nganga i whamaunga nungu e nao le tasi le tu malo e nao le tasi le tu malo le ua ua e tune iei le ua mo mai le unga o le whainga palota e nonu inga le wha solo la vaidunga e le leia le whaima ko perisela
Fa e motu to sui to vai tu malo tu langa fa pena a o tatou tali tali ai se si fa unga tu no mai ia na fa pe fo na longo tu le tatou tu no le tonu ngoni ai pe sa lo fa longo pa lo di le la fa mo ya fa wa mai se ngon fa la mai o tatou wa no ma no meltasi alo fa tai ano ma no meltasi na palo tana na maua e sui te va fa mole al tatou tamapu ata tawa ina focus atu i tatou suafo sui te va na ya failo le ma se frame ne ya maua tu e male au fa eu foi no mela o palo tai na maua lelei ao tatou talia le whainga o le tatou ile loa si ka mea sin kako mele tau ane tatou si whai lava sine maralonga si kau seki le dei kako me buaka a to te riu mai loa i ona wha manino to lelo palo tau whai ona wha mawina le te mele. We're gonna go for break. Please stay right where you are and we'll be right back right after this. Vai maunga mua mua, whatālii, tofele, milo vale moke, SUP, pāunga, te o matavui, talalelei pāunga o le fast, sa whai o sua sele sele independent, sula mānaia, whitaiai, tau ili ili tui vasa HRPP. Vai monga lua, lena tae Victor whaafo i tama pua HRPP, ni ua whalau whau le ngongo pātū Tanielu Independent, ma tamale tātai Mang Jensen o le fast. Vai maunga tolu, lautimu ia wele se ai SUP, nonu la ulu William Mawia fast, silinga tusa alo Sina Ropati Independent, tai o li iseu fiti ai maasu HRPP. Vai monga wha o le sā katopau ti ai nuu SLP, whawalo Harry Jeffrey Schuster SUP, 5 gram tualau le lei HRPP, to nuu fua moli ami tuanai misi o le fast, ma vaya Ivana Eli Independent. Faleata mua mua, whaumuina o papo soanai o eti HRPP, manu leleua pale tā sala talitau to vale o le fast, manu leleua sani la meta HRPP, toma angawa une Mikaele kele kolio une Independent. Faleata tolu le ala ili pule Rimoni Ayafi HRPP, Paloa Louis James Towers o le fast. Faleata wha, ale vena ale fast, mapu ta whaingata to ilolo SUP, Pepe Christian Fruen HRPP. Sa nganga tasi, lo au sola male malo kene te sio HRPP,
sa maina kirisome tuli matala taulo papa o le fast. Sa ngangalua, fata Ryan Schuster o le fast, mauwala i vao se yuli pepe se yuli HRPP, maulolo ta vita welese a mosa SUP, tupualii faalili sa ena se wai independent. Sa nganga tolu, sa la paulo tuala poto le fast, sa la vai mili le lua independent, tuala Oliveti a him HRPP, ma tuala tele alili SLP. Sa nganga fa, le fue pelenise le levanga HRPP, mataafa sa eni le atupue SUP, paatea tuisa tuli maseali itasi independent, tangalua tele pasi poloa fast, tuumua kelemete sa pau vitale independent. O le atoe taliwa tu i le floa tātou whasalonga leo wa sa ni mai seunga mo le whalawilo mai o nisio palota o tonu atu o tātou whare palota. Seu? Fitu sepuluh tolu ya o pauno tatu perpalo tai di situ le palau dia le ua tu bai e do le ye le malo matasi pakai foi palau tu malo mama le ua le do ya tu ko ye ni so tatu palau tu mai palau wina le o tau no mai ia se tasi o fale palo tai le tu malo o ano ama atasi o le fale palo ta numero 1 ko ia fa mawina ia tu ole maute nei pa nga solo ma fa la wilo mai ai ya fale palota mai tu malo te tasi ma tau o yai elese tu malo walua ni fale palota wa fa mawina e na ole tai tasi lava e na ole tai tasi lava alau te tu lo mino ya tu le te mai tai tu siele un palota ilesi tu le se ka ko le follow po la me le va me le follow ya sa no se unga tu ma le ngoya fa lo po pau ka te yele lo mo tu tasi tolu se pu tasi tolu se pu tasi o faiva lau wa masa lo que buena como vai hecho e fitu se pu lima fitu se pu lima o to fai ono pe a lo fa salma sina to fai ono tu tasi es polo ya o tu an si le otro fast se lau se pu ono se lau se pu ono tu e que o meni fa wolo le SUP e limba palota ole afa inga balota sa fa e fa balota le tasi boto mai ole tu malo si umo e dua se lau jobu se fitu dua se lau jobu se fitu palauli alo fa tai e le ona tau runga nei le me olo ia ni palota fa petoa na fa mawi nei le tu malo le na me fa ne lua mino ia ne lua me pua tai de palota alo faafetai o le palota le talanoa tuaia se unga o le palota pre-polling i le asoana nafi te le fale palota si umu sa fata nau mawane li unga.
mai le fai uma ia o le fale palota mo mua o le sunga fe pulea e Samuelu tau fao le SUP fitu o le ana rana pipi se lau lua se riba Pionga ya 7 i fut mondo le fast tolu se fun le valu tolu se fun valu o fa inga o palota sa fe fale palota mo le uta no mai sa fatasi palauli se lau fitu se fun le fa se lau fitu se fun le fa palota sa fatanu wina ila solulu pre polling le uta ati foi e lima se fulu ya o le tu mandol na o sa fatasi ya malela to fale palota tasi pe ona tau mai ele la tu fai unga ya e pe ona ele ne ya o di le pe ua mai ta watu palauli lo to mai le fale palota lona lua ya mo le tu ma lo fale ali lua ya o le tu ma lo fale ali lua ya o lua I fale palota to mai le tu ma lo fale ali lua ya o ala fea la titi Belfort o le SLP ya ele se palota na ye fale palota lea ele se palota fui mono atanoa aloli Alex Wright tuto tasi fitu se furuma le lima la fenga fui mono Maria tuatangalo Meredith tuto tasi lua se fulu fui mono maiava tito a Safford Fast se lau malfa tawa fa au talavou tawa fa o le sutu tasi tolu palota la fa inga ya o palota sa fa to te lisi fale palota le o tanu mai fale lili lua se lau lua palota sa fa tino ina tanto pre polling ele ansolulu se furum le balu palauli ya pe o tato fale palota na le ua tau mai ya ele nei fo I a wo le ya pa ya tu ya po pe ya fale lilua fo le tu si ya le si la tu fale palota faisi vave mai o fai unga ya o tato palota le tu malo fale lilua pe mai tau wai ya ele nei fo I a wo Sauni di tamata I ofisa sauni di lofoli ya elena ua tusi ya fale palota mua ya ile tu malo fale ali lua ala ifea la titi Belfort SRP leise palota fui modo atanoa aloli Alex Wright tuto tasi lua se furma le lua fui mono Maria tuatangalo Meredith le tuto tasi foi ono palota ya tawa fa au talavou tawa fa tuto tasi se furma le lua ya tu tasi tato suito vale ele I tusia ya palota fale palota le tolu fale palota tolu le fale ali lua le uta mai ya le ua ye le fai unga ya o le faingo palota sa fatu taia ya ile fale palota le ua tolu wai fale palota utonu mai fale ali lua ono se furma le lua ala ifea la titi Belfort SLP le se palota fui mono atanoa alori Alex Wright tuto atase lua se furma le lua fui mono Maria tuatangalo Meredith tuto atase ono fui mono maiava tito a Safford Fast le se palota tusia tawa fa au talavou tawa fa tuto tasi se furma le lua le fa a fa inga ya o palota yo fale palota ya tolu wai fale palota tonu mai o fale lili lua ono se furma le lua palauli e toi fa fale palota a fale lili le lua toi fa fale palota o toi na taula lata foi le fai unga o palota na fai le so mo le tu malo
whapalota o whale ali ki tua. Pau leo le tu malo. Whapalota o lau te wai atu. E vave o na te mai ala tō whai unga. E o na ta mira mira leo tato me pua te runga o ia neu to kati mai chau. Lewa. No ia tulava. Wa mi no ia tulava ma wha ngasono tulava. Vave ane la oe wha o popo. Fika anga i le lola palota a lea i tu malo. Fika anga i le lola palota a lea i tu malo. Ma palota ua maua i le teimine nei. Ia na whairo leo lau vai mina. Ona e sile fia iloa. Pe fia palota o tutoi i le teimine. Ia, au ahu palota e maua i lea sui. Ma lea sui. Ina ia manino le nei ei tātua tunu i whasa logo le tātua palota. Ei, malolo sai. Pea ono whai atu. O le fia whina nei, e whai si umi. Pai si umi ar tātou por kala me le fia nei o le a fua i le masau o na sau o wha iuma. Mai i whale palota SS. I tonu o le tātou tonu mai le tātou o kisa au tū nei i masiaki e la tau sinia o le matanga luenga po le ofisa o whainga palota. Ia o le whiere ngā yo inga e tuku nunga lo papa. Awa o lea ua muli manei le tele o mepe ata. I le li'i po le te mai te ofisa le whea lua i marisioka e tusi i lalo lea o whai o palota ua maua e lea tangata palota ma lea tangata palota. Leo watu le whangam whale a se la te unga? Ia, salava palauli o le ua tusi a le whale palota mua ia ua taunu mai o le itu malo le whanga ia ma whale a se la o le sunga ia masina lupe le atua vao ma kesi pisi o le fast palota sa ia le whale palota o tanu mai tolu se fulu masina lupe tu sipa masina lupe tu tasi e lua o su atani lu su le SLP e fa palota su afai nga mata le e John Basina HRPP tolu se fulu maliva tolu se furumariva tu sani le fai a ao lua sa motu tu sani nusa o le SUP lua se furumarifitu e lua se furumarifitu au fai inga o palota sa fa tunuina le fale palota leo fanga mfale se la e se lau malelua le fo iwa ia ile si fale palota le fanga mfale se la wotau no mai le woluai ia o masina lupe le atua vao ma kesi pisi o le fast tolu se furu mare masina lupe tu sipa masina lupe tu tasi tasi su atani lu su o le SRP tolu palota su afainga matali e John Pasina HRPP lua se fulu tu sani le fai ao lua sa motu tu sani sa le SUP se fulu palota o la whainga ia o palota sa whatau tai le whale palota leo le whangam whale se la fitu se furum le lua ia palau leo le whai ua tusi ia le si whai whai unga le whale palota ia le tumalo ai ngā le tai le ua taunu mai ia le si atatu whale palota leo le tumalo ia o ai ngai tai ia ko kiki lava o mana tusi ona fai lo atule mo le sila fia mana mai mo mai so tanto o tunu o le fenga ia au pa au mulipola loita fua mulipola le fast se fulu ia e se fulu ia tatu on sile titi ia ona au pa au mulipola loita fua mulipola le fast se fulu le ia tau le sa Terry Brandt tu tasi se fulu fitu le va sa mo James tu va tu tasi tolu palota mulipola le ia tau le sa le ia tau le tua laki HRPP lima se fulu se ulu iloa tongia o le tuto tasi le palota la whainga o palota sa whaia le whale palota lea ia a inga le tai e se lau se fulu lima ia peo ina lea
ngata mai ai ia se ba fa solo tu palauli ele tu malo fala lili dua le ua ba ba ia tu le ua tu si mai le si pai palo o malo fala lili dua ya ua tolu fa fale palota fa I fale palota le tu malo fala lili dua le ua tau mai o alai fea le titi Belfort le se palota maua fui mono atanoa lo li Alex Wright tu tasi se fulu mal fitu fui mono Maria tu atangalo Meredith tu tasi lima se fulu mal tolu fui mono Mayava Tito asa for the fast lua se fulu tau ai fa au tala vou tau ai fa tu tasi se fulu palota o le whaingo palota sa whatuina le whale palota leo whale alili lua se lau palota ea palau lima le whafonga le tunu upe o tanto tumalo nao le ua tonu mai ea tanto palota e peo nei toe tasi lua wha toe wha ia toe tasi lua toe lua whale palota tolu ale tumalo whale alili lua ia o lea ele tonu mai ai se fulu male valu ala tu palota sa fa tu taia pe sa fa tinuina ile palota mo sa fa tinuina ila so lolu palauti alo fa tai le vaper nga yoi ala tama te office le fa mama wino fa ngana o se taimi ona o vatu le fa tatianga o lo o yai fua ile fa le lola palota ale tu malo yo le manonga na le o lo o yai ale se I di mai le taimi le ia le tatou se I mai le temine le tatou kilipi o fale alili lua sui tauva ina ia manino ia le tatou atunu le a fai o le lola palota a fale alili lua le a fai o le lola palota a fale alili lua wa le toi fala to fale palota ia toi ia ona tau lunga lo le o fale alili lua ile fai taunga mua a wa ilna Iwa se lau ono se fulu maritasi. Salo leu tau mau mele tunu lau tala le fayatu. Iwa se lau ono se maritasi le lola palota. A fale a lili lua. Tangola o e vavene na ubae vae. Fia palota le ua maua e lea sui ma lea sui. Ona e si le fia ilea. Pe to e fia pale pa ia palota o lo totoe. Au lea se tatianga o lo o iai teimi nei. Lea se tatianga o lo iai teimi nei. I mo meo whainu mela. O haere kau mua lai ruma. O haere si lau alua kuruma. E whapena. O lona tāuana. 5 sui tau wā. Iwa se lau. Ono se fulu manatasi. Le lola palota. Mau whale alili. Nu mena lua. E iai le fale palota o leo te vai atu ele I wha mawina se palota mo le whiunga whimono mai awa tito a safo. Salo o lo tau wha manino. Ele se whailu mela o tusi hai. O lo tau wha mautu mai leo wha I o palota ia. Ia ona wha mau fu ile ilungu o le lo papa. A o le lola palota lana a whale ali lua. Alo whaftai malolo sa il tatu atanu. Leo te vai atu o leo wa ngai atu fo ile pito yuta. Ia le tatu au wha salau. Wa nga yatu ia le tustusinga ma mau baunga le ofisa ile pito yuta a mau mai la sa valinga na wa nga yatu le pito yuta pela wa nga yatu isi la papala yuta o pa fa mamunga ale tato ofisa ia ma fa ilo ai fo ile la le tununga o ia ile fa le palota ma le fa le palota seunga la se va ingolo ile tato floor le temine nei Tatu on sai lela umona tusi ya ele tamatai ofisa ya ona fai loa tu le wa ya le mai monga tatu tu ai o fa nga seli I sa po fiang ya il HRBP se fulu male lua fale uma vai nga titi mai ata fu le SUP ono se fulu
ono se fulu ta iau mata vai tau tunu au mbua le singalo HRPP lua se fulu male tolu lua se fulu male tolu ba tongo Rodney Cheng Tamase le fast ono se fulu male lua ono se fulu male lua o le fainga palota sa fatunuina le fale palota lea o le tumalo ale pate tupa ilalo tasi watonu mai se lau limba se fulu fitu se lau limba se fulu fitu o la tu palota sa fatunuina le tatu pre-polling ile solulu e lua se fulu tasi palauli tatu fale palota mo na utonu mai o le tatu tumalo ale pante tupa ilalo ya ele tonu mai se tanto fai ungo fale palota va fonuti palauli ya sa olele palauli ua tonu mai palota lona lip ia mole tatu tumalo fale alili le tumalo le ole vave ia le tonu mai tonu fai ungo lanto pale palota e peo na ia ile so ya ole sunga ia ala ifea le titi pelford ole SLP ya election palota na ia no antanoa alo Alex Wright tu tasi limba le fenga foi mono Maria tua tangalo Meredith tu tasi selam le fa foi mono maiava tito asafo le fast se forum le fitu tawe fa au talvo tawe fa tu tasi se forum le lua ola fa ingo palota sa fa tinuina le fale palota leo fale alili lua se lau tolu se forum le balu le balu palauli alo fa tai tasi lua Toe lua fale palota fale alili le te toe. Toe lua fale palota fale alili le te toe. Ya, tala si e vavele tau lua ne i fale palota na e lua. Lau o toe fa e motu tatu watana sui tau vana ma le au fai o le lola palota. I loa la ua tau la lata lava i le iwa se lau ono sumaritasi o le lato lola palota. Te loa la ua tau la lata lava i o i le iwa se lau ono se fulu manatasi le au fai o la lato lola palota mana tua pea. O lai iai le fale palota e le i wha mawina i se palota fui mono mai e vatito a safo. E le fwis whai numera pe opo le alaba. O lo wha avanoa pe le temine nei. Sa lolo o tau wha mauti mai a lato whai numela. I o ana wha maulea mo le sile fia e le tāpua inga ale i tu malo. Whale alili to e lua lato fale palota i e toe. Tele le fale palota i le wa mata na wha aurua lato fale palota te tasi. Lasi si wha ingolo i le tātua flo le temine nei se o vave mai le tatu ngalue ma tatu fai unga e o tatu fale palota ia ile nei foi vai ngole o ni fua nga ia ia tatu palota ia leua tau mai ia e pe o tatu fale palota la vai tua ia le ia safata si umbu fale adili ia male pate tu pai dalo ia pe ona ia tatu tu malona le tau nu mai ia tatu fale palota ia ai ngali taifa pe fo ia le fanga ma fale sela ya e pe o le numero tasiala fale alili dua ile telo fai unga lato fale palota lau tau mai palaudi Wa tu pi to tele tatu au fa sala lau na ila rele ngata ine ile tu ni fa pena fu ifako ya e fai si to tele ya o tatu foi o tatu media mai fafo
ya le foi tantu te whaatase i nei a waia le moli mau ina foi o tau rumbanga o le aia le whainga whitwhiringa so tātou atunu o ile nei tausang ia male te le levo tātou whaaslara so tātou atunu i te le te whape foi i tiko ia mau unanga i lungo mai Halo whaakai, lewo kōmala titi Paisi kōmala titi ia misalo le te maus temi o na tau nu mai leo nisi whaeunga o lo tau wha mau pe le tu ele ofisa o vai tu le tene la watu lunga i oil tiro mai tātou atunu o ina e maua i le lau le foi numela ona avele i lana fionga i le komisina e sila iai whamaunia i e manino le ona fatua au mai lo le tene mai lana fionga i le komisina le pepa o saini ei maia ua tatau ona whamaunia e whamaunia i le a whai o palota ua maua na o iai lava le fionga i le komisina saini le pepa le na ma le teimi le saini ai ona pasi role o le pepa i o i tamaitai ofisa ia ona ngai mo lole le o whinga luenga e whaamau le o whainga le o i lungo le pepa lea i lungo lo papa o le process na o lo iai a o lo i lalo lavo le whainga le malu le malo la lava iai le vasenga le malu le malo i le vaenga lea ina i manino le lei ma mautino o lo malu pui le whaatinunga o ngaluenga lana fionga le komisina a o le i whamauine i lungo le tātou papa ia lau batu lau wanga ia tu le teinei o le isi pito le na mo le whaamaumaunga o tau wavala tu lau silisile se unga po fele tu malola usavadi ele tamatus pepa tele ia o le ofisa ia o la lawa tu lolea o le tatu fai unga le mo le fale palota mo no malua le ua tau mai a umalona la fale palota le ia na mai mo le tunu uri kiripi o sitau va ono ma anu me le lua ina ia manino e foi fa fonga le tunu o le ale a fa yo le lolo palota I think o le fainga na le la ia umalona la palota fa palota mo po le alava io na tongi tu lo le lunga o le tātou wa to sito va a paule meu te lo e tona e mate tuina le a fa io le lola palota ano ma numero 2 seunga ia ano ma numero 2 le umai ono tusi ia le afenga ia la wofo fono toe no facility ia la wofo HRPP se lau lima se fulu le uyo ane la mustelesio le fast lua se fulu mo le ono Tayatu asi sasa milo SUP 5 palota o tomata Nora Leota le fast lua sefun liva le fainga ya o palota sa fatinuina le fale palota le utonu mayano ma lua se lau sefulu palota sa fatinuina le pre-polling ile asolulu fitu sefulu le palaudi e toiva fale palota no ma ni me lua ia o le lola palota no ma no me lua fe ono se lau lua sefulu o le lola palota mo no ma no me lua le afai lua fe ono se lau lua sefulu iba ba vene lau fa popo malau to ese malau vai po la vel fengo la fai ni ba vene se fia le tatiang olo ye le tu ungale ano ma no me lua na wa mata ano ma numero 2 palau le ua a tusi foi le fale palota mo mua le tu malo fa sale le anga numero 3 ya sa vai mo la ya sa vai mana tu foi o fa sale le anga numero 3 na o le lua ya suita va ya o le tu malo le ya o le afionga ya namulo uru papali ileota samileota HRPP lua se lautolu se fulu papali li o olo ipola ta eu masipau o le fast 5 se fulu fa ta lia le fa poponga
ia o tātou au whaingo tātou palota lea sa whatou taia mo le tātou tumalo o whaasale le angana mo tolu. A whai le pau nalo inga ne na o le lua se lau wanu i wha. Lea o whai le palota na whamuina i whai le palota lea. Ai manino le lipe a wana tūsini ngā ngā timati ofisa. E mana ia tau wanga whasale anga toru na o la ua. E na o le torua. Ia, palauli le ua manino lua se lau walu se furu mai wha. Lea la ua iei I ma le tātou palota lea o le plus special votes set aside. Lea e se furu ma le ono. Se furu ma le ono. Ia o palota sa whatinuina le pre-polling ono se furu ma le fitu. Ono se furu ma le fitu. Leo whainga o palota sa whale palota leo taunu mai. Ia whaasale le anga tolu se lau. Tolu se lau. Ese mai ono se furu ma le fitu. Ia o le palota mua. Alo, suito pana, whaasale anga numero tolu. O le lola le na. A whaasale le anga numero tolu. Dasi le a whee. I wasa lau, lua se fulma le fitu. E na o le lua suite o ba. Le tō whāna mula ulu o pali leota samileota, sunga le pali tele lio o le pola ta eu mispa. E na o la ua le la tau banga. Lua suite o ba, o le lola, tasi le afe, I wasa lau, lua se fulma le fitu. E na o le tasi le whare palota, o le ua whamawina, u tau nuk mai le whaeunga o la tau palota. Sa whaatinoina I le solulu o le tātou tumalo le na ia o whale alupo ia malana whale palota mua na ua tunu mai punga palauli. E toe lima whale palota o toe mo whale alupo. E toe lima whale palota lea toe mo whale alupo. Tolu suita ua, tolua le whaas tasi le HRPP. O le lola palota a whale alupo, valu se lau, wha se fulmalwha. Valu se lau, wha se fulmalwha. Ai toe lima whale palota o loto toe mo whale alupo. Ia, o na mai, fo e leo le whaatinonga o le palota amata mo whale alupo. I lona whaitaunga mo mua. Malo, whaawatai, o na wa e tua, o wawene lava o na ngai o iane le tātou pisa. Malole fonga palauli le nei foi a oli le ua mai lumo le lau papa e o le tu malo nganga I fo maunga lua nganga I fo maunga lua o le afionga ia fale sao pule se o male ula vai a lia Yosua tuto tasi iva se fulu foi sala lilo tu Yohane le fast e tolu so alo feo umi menesio si le SRP e lua so alo mawai kuresa so alo SUP e tasi tangaloa Mark Hooch o tuto tasi e ono tolonga taua so alo si elia lo faifo la meso HRPP e se fulu na whainga palota sa whaatinuina le whale palota leu taunu mai o ngā I fo monga lua se lau se fulu mane lua la whainga palota sa whaatinuina I le palota mua le asoluru lua se fulu mane tolu na le paunu na le whale palota ngā ngai fo monga lua leu taunu mai lauri alo whaawatai ngā ngai fo monga numele lua ele I taunu mai se whale palota suita wana
lua sui tau watu ko tasi le fast, tasi le leipa, tasi le SUP, tasi le HRPP. Au whai o le lola palota mo nganga i whamaunga numele rua, tasi le afe 5 selau tolus fulmaleono. Tasi le afe 5 selau tolus fulmaleono. Ina i manino le whafonga me le tātua tunu. Vave na whaatulanga nei, oe, lau whai numela. Fuai numero o iai. Ma vave foi lau to ese malau vai wala la vale me fie te tau na fai ina i manino le mai mo mai le tatu tunu le fanga so le fainga palota e pe ono lo ia le tatu tunu le temi nei malo fa tai malo foi de to ta ele e fai si umi le tatu fie malo la vale on sa il tatu tunu e o watu to mal tatu floor sing ile temi nei ana lo fa nga solo la nga venga ale official fa mamo wina o fa un te tasi ma vatu na fio ngere como sina e fa mania a o le ia nga ia tu ya ali i mata ta i official e tu si foi numela i lunga o le lo papa o le uo vai atu le wanga ia tu le li official o ile si tu e pe e tali fo ringa me o la o le fa momongo ile si tu o le ho tele nei o to ai te nu mai ai ia le fa unga o fale palota to pel mai mo le tatu tunu o lo e mai mo mai fa salong tu sao mai le tatu fale autu po le official tu o le fainga palota multi purpose hall i tona matonei wa tapu vai tasi mai ai te unga mai ai o fai unga ma fa mo o le foi numela o fainga palota le tunu e pe na sa ai le so wa tapu nia uma fale palota o le mele no ma o nei le news statement fa manino mai le o le temi ta puni fa le parota o lo o tumu sa tumu la vale tunu le temi le na kalo statement na mai le se fa maninga mai le komisina po le ala le nga yo inga le na fa ya fa le parota te tasi pe a fa ina ta puni ina o tale toru a o lo fusi la valina e fa le parota te tasi ina ya awala ba ne mai mau se palota se tasi o le tatu tunu e mai se lava le mea leo le tu fa tadi le leina e leo se mea whaingo fie pena sa mai mo me le tatu tunu i atan whaasara lau atu oka e awha le tasi tā lua o lai fufusi lava le tele o whale palota ma tau nati le tilo i nei i tu mua nei e le mai lopo le tulanga nei ele mo tele i sala whai o leo te vai atu e pe tari fōringa mai e vape na whatou nuu whale palota i tu atu le taulanga. A o le taulanga la vaia mai tu malo e tu taulanga. E whaisi tuai o no le to tele. Whaisi tuai o no le to tele. Lau o vai atu o na ua vai maunga toru lau vai atu lau iai. Seunga? Ya, palau le ua tau no mai le whai unga fōi o le whale palota mua mo le tumalo ya o vai mongo tolu. Ya, o le whionga ia lau tumu ia wele se va ai o le SUP fitu se fulu man valu. Fitu se fulu man valu. Nonu la ulu William Maui o le fast, valu se fulu man ono. Valu se fulu man ono. Silinga tusa alo sina ro panti tuto tanti e valu. Valu. Tai o le seu fiti ai masu HRPP se lau ono se fulu. Se lau ono se fulu. O tātou placid formal votes e lua. E nā o le lua. E ma le placid special votes set aside e lua se fulu ma le lua. Lua se fulu ma le lua. O le whainga o pālota o manei sa whea whale pālota lau taunu mai o vai mungo tolu. Tolu se lau 5 se fulu ma le ono. Tolu se lau 5 se fulu ma le ono. O pālota sa whaatinuina i le pālota mua, lua se lau 5 se fulu ma le lua.
lua se lau fa se fulu ma lua palauli o le fai unga le na o le fale palota mua le o tonu mai e mo le tu malo vai mo tolu se unga tau ai ne efisida tu se le ofisa tu e pelu me pu ate na le ba mo tolu a tau ai na efisida tu se le ofisa fa mala male po le a le me ta o le plus special vote set aside le tu tira tilo tu na ele plus informal votes la ele nu me la lua total valid votes o le au fa yo palo ta taulia tolu se lau tolu suma lua plus informal votes o le ala le me ngole informal votes ma le special votes set aside ya malangangam kirepi ko plus apparent dual votes ... ai estimate total votes cast in fal palota na total se lau lima sepul no pau el lo fa solo malo ya, bata palauli ya o le te so no mai o le tal no atu le tene foi o ofisa e tau me fa mani donga ya le na u mani o le plus informal votes o le palota le fa nga ina oh my god o le plus special votes set aside o le special vote la special vote okay tatu palota fa pitola na le lua se fulu mali lua ya se toi fasile toi lai le sia tatu palota le pito ila po le halo wingo tatu palota le bo se fie no tatu tunu o le te momoni o vai toi au e per tatu me pu ata ina o le te momoni o va tu fa wina se informal votes po se palota le pa ngai na po le sa on fai o ngana fa fa la wale tu fa ngai na me tu vola informal votes ni e la lo la vol fa ma ninga la fioma el komsina le o mo palota e lua ya bo ma wi palota e lua palota le sa ta le no ya le la palota ya le wai wana tup le o mai mau ni palo ka e lua pe la vai to mo le no e si le komsina ile fa de pe palota tonua wa fa mo mo e fai o foi no mela ai te tau na silsila le fioma el komsina el palota e lua o le ale me wala inga declare as informal votes ya o le komsina lava le pule faitalia e pe fa au pe suise si fa uma i palota e do bole vai mangu numero tolu malo ya lopuli o le vai mangu numero tolu na sui tau vana e to fa SUP fast sui tutotasi male HRPP lola palota mo vai maunga numero tolu fa se lau numero tolu Allah vai maunga tolu lola palota le tua fainga fa se lau numero tolu ola no winga e le itai le tu marole o vai maunga numero tolu o le na o le tasi le fale palota mo fa mau ai le itai la ia fale palota mo foi numela e tau manino mai ai o fea le wa ai le tuunga ma le tau vanga a vai maunga numero tolu. That's beautiful. Le kai ke le lola o ke momone o vai tu ai solo telefa pea ta ia fea ma tu pele ale wa minoilo ia vai maunga le wa fa se lau ma le tolu. Fa mawane oe iau fa maunga ya o ane le teme fa ilau tu na inga foi numela ma le tatianga ui ai i ona manino foi leo le mato le vai i le taununga o le hao i le fale palota lea a vai maunga numele tolu o le teimi leo ui ai ua toe 2 minuti o le tale o le rima toe 2 minuti o le tale le sau malia tonu whaunga ai tu malo te tasi man tua whenau wha matalatu ta puni le fale palota masalo le telo palota hei o le tau fa mai a ila to e tani le tonu o lo tu leina o le te masalamia o le mea na le tu pu tu ai ona tonu mai si fale palota me se fale palota tau la ta mai ni tau langa na le na tale tonu ai tumu leina e fenga tala na mai se uma lona fai palota ai la to le sai le leina i le te min tale tonu ona fatua a mai do le mo fa mo monga i le tātou i sa utu nei. Lea le mawhai o na tau slow le titi le mai mo mai le tātou tunu i le whātu ngana o iai i le teipi nei. Ma tala whātu le tātou porklame pa whau o lo ki mai pēlau TV i tātou whāsalunga tu sao ma le porklame au inatu i Samo nei.
le fanga ma fale se la pe va ngau ko fa popo isi fale palota o le tu malo se Oi whaingo whale palota lua. Ia, o leisi whale palota lewa tonu mea ma le whanga ma whale se la, ma sina lupe le atua vau ma kesi pisi o le fast, lua se funu mariva. Lua se funu mariva. Ma sina lupe tu sipa, ma sina lupe tu totasi, lua. E lua. Sua tani elu sua SLP, ono se funu mare ono. Ono se funu mare ono. Sua whainga matali i John Pasina HRPP fa se furu mreiva. Fa se furu mreiva. Tu sani le whaia ao lua sa motu tu sani nusa SUP e fa. E fa. O lau whainga o palota sa whatanurina le whale palota lea se lau lima se fulu. Se lau lima se fulu. O leisi whale palota ea o masina lupe le atua vau ma kesi pisi o le fast se lau dua se furu tasi. Se lau dua se furu tasi. Masina lupe tu sipa masina lupe tu totasi e ono sua tani elu sua SLP se furum valu sua whainga matali i John Pasina HRPP fa se furum tolu tu sani le whaia ao lua sa motu tu sani nusa SUP tolu se furum lima o le whainga palota sa whatanurina palota lea lua se lau lua se furum tolu fa fale palota leu o tonu mai mole tu malo le fanga ma fale a se la palauli to fieri fale palota to le fanga fale a se to iva to sfur palau palo to sfur tele na fale palota tu malo fa fale palota leu to mai la to pai sfulu Lei le fanga mo fale se la lola palota le fanga mo fale se la lua fe lua se lau di mesfuru lua fe lua se lau di mesfuru sui te vale fast sui te vale japipi sui te vale tutotasi sui te vale leipa sui te vale ale SUP fa fale palota o mo fa mo le fanga pale sala to se fulu o lo to e a fa i lo palota lua fe lua selau lima sefulu lua fe lua selau lima sefulu leo va tu wa yuta ile lau papa i pito yuta mo le fa mau maunga a se tasi o tu malo ma palota o tu no mai te mine seunga le ua tonu mai palauli ia lesi fale palota lea ia ole tu malo ano a maalua le lava ia to titi umana tusi ia fitau lava male kau kola kiki le sela palauli pe ole palauli pe ole meeting ale mele faila lo i alo ya ano malua o winga lava ya o fenga palota ya ma nga wenga le tanto pitola au e pe lava na masani ya o le tu malo ano ma lua le si fale palota le utau mai o le fionga ya la wofo fono toe no ofisili pia la wofo HRPP se lau se furu male lima le uyo ane la mostele sio o le fast tolu se furu male fa Tayantu asi sasa milo SUP tasi palota to mata nora leo to fast fa se furum tasi lo fa ingo palota sa fa tenuina fale palota leo no ma lua palauli se lau viva se furum tasi malo fa dai suito va ora ma HRPP fast SUP Malaysia foi faz lola palota mo na mano me lua fe ono selau lua se por maliba lua fe ono selau lua spuiba e na ole lua fale palota o te no mai ala to fai uma o lo o te tali se fale palota o le tumalole ya ona te ulunga e foi lea o fa ma monga lo kisa mo ano ma lu me lua ya palauli male
whaafonga male mai bonga le tunu le nea o le o tonu mai le si fale palota ia e lua i fale palota tu malo nga ngai fo monga lua ia o fale sao pule se male ula vai alia Yosua tu tasi ono se fulu foi sala lilo tu Yoane o fast Eva so alo feo umi menesiosi SLP e lua so alo mawai kurensa so alo le SUP tolu tangaloa Mark Hooch Independent Eva tolonga taua so alo siweli alo faifo la mese HRPP Eva Sefurumfa leo fa ingo palota sa fa tenuina ya ile fa palota le ngai fo mongo lua se lau fitu palau toi fitu fa le palota lo toi o ngai fo mongo numero lua toi fitu fa le palota lo toi ngai fo mongo numero lua sui tau vale na o ngai fo mongo numero lua a fai o le lola palota a fai o le lola palota nganga I whamaunga numele lua tasi nea whe lima se lau tolu sifumaleono tasi nea whe lima se lau tolu sifumaleono sui tuto tasi sui el fast sui el labor sui el SUP le isi sui tuto tasi ma le sui el HRPP ya palauli leua tonu mai le si fai unga le fale palota le tumalo le fanga ma fale se la ya ole to fai masina lupe le tua bao makesi piso le fast se furum le fitu masina lupe tu sipa masina lupe independent e tolu su atani lu su SRP e valu su afainga matali I John Pasinda HRPP lua se furumale tolu tu sani le faya ao lua sa botu tu sani nu sa le SUP ono se furumale fitu ola fainga palota sa fatinu ina le fale palota le fanga fale se lau se furumale valu ole limba ile na fale palota le fanga fale se la le utonu mai la tu unga ile a fefinei palauli malo fa tai fa solo pele foi no mela o fale palota o tonu mai ile temine nei mo fa maunga ai le ngata le na o le sile fia le tatu tonu o le tonu unga o lo o ia ile tele o fale palota e lo tatu tonu ile temine nei a o le fo o vai atu o le wa mata fo na nganga I fule la toia le tonu ngai o fai unga o fai nga palota pena mata I tu wailu tatu tunu ile nei fiafi fale ali di dua dai fa sa o fale ali di dua e ole ono ai leo fale palota fale ali di dua le utonu mela to I unga palauli e o alai fea lai titi per for SLP leise palota foi mono atanoa aloli Alex Wright Independent se fulu maliva foi mono Maria Tuatangalo Meredith Independent fa se fulu maliva foi mono Mayava Tito Asaful Fast valu se fulu malua tawa fa au talvo tawa fa ono ole fa inga palota sa fatinuina le fale palota lea o fale ali dua se lau lima se fulum ono se lau lima se fulum ono palaudi tasi tu perta tu me puate tu tasi la le fale palota le tu fale ali tu tasi le fale palota le tu fale ona te ulunga no le o le fa ma bo ngo fale ali no me le lua ile faitunga mua e sao la tilo le se ngata tasi le fale palota le to ea to tasi le fale palota mo fale ali di lua palauli o leo te vai tu le si fale palota e le si palota o fa o leo te vai tu e le si palota o fa mo wina mo le sui le fast e tasi o fale palota da ai o lo ma e penu mele ile te nei fa solo la banga ai to tasi le fale palota lo to mo
fale ali lua e manato le a fesilinge ai le tanto official commission fa inga palo te se taimi ya e le mafuanga fa le vaenga ia ai moni au te tasi le fale palo to le tumalo fale ali lua ya le tau no mai de ne fa vaenga le fiafi ai fa malo le fonga fa malo fo ia le mai bonga so tatu tunu e pe ne le tau fiafi au ina to fa e motu lata fale ali lua lola palo tala iwa sela wono fulmartasi iwa sela wono fulmartasi 5 sui tau va e to tolu sui tau va tuto tasi tasi le sio le SLP le pole leipa male sui tau va mai le bang fa le fast au le lola palo tala iwa sela wono fulmartasi I'm sure by now wa mata ona tau manino tau vala mai le tau unga o le tau vanga le yo fale ali lua va le fa po tatu tunu io va ve hore le si fiero to e to tassi fale palo to lo to mo fale ali lua ya ole vaenga le na palauli o le tantu tele o lo atu ya ta ua ye le nei tai pe kai pe kolu ke ki le tala ilu mo lo to mo to ina tai bi e ka ua ko ka ua ya ga ole fa popo la voi la to ese au lona le leo na men se uma foi le ia vabe foi ba faile to ese male fa popo le tana taia o le tu malo ina ia vabe na manino masi fiele te lu ngolo ia e au no male tau tali mai pola le fa popo ngale fa sa la to au ta to ia na fa e mo to le foi numero vabe le fa popo su to bana to ya pe le tulanga na o le ua ia o le ua ka vala titi mai le tonu mai o tantu por kala o tantu wi unga ya tantu fale palota pe ona ia ya ele nei foi vai ngona fefi ya ele o ia lava se pisi tele o lalo il tantu foloa se unga e pisi lava o le feo ia tu o ile si la papa malesi la papa ya malesi tu o le tantu fale ya awala fo ile tu ina to tantu fai unga ya o tantu fale palota te tasi ya o tonu mai tantu tu malo se me manure tau le o lau tu singa ni le uni sa tuala ya na professor Tony le sabaria ku o fa ya ku meeting o fa pena lo na ngala na sa tuala ya po le nga umbale malo si o le tau singa le nai lo di do papa e dua le sa malo ya malo te watai malo le on sa il tatu tunu lo fa solo madia mai pe e le fa va veina e fai si umi o le nei fiafi ai le lei o lo watu anga i mai pe ia i le papa le pito mai la vai ale pata pele ai palauli pe ia o le umai i fale palota le tu malo fale ali di lua okay ya leila la fa to tusi ya palota ya le sa tata le fale palota le ya le malo fale le dua mo le sui le fenga foi mono mai ava tito asafo fast e lua se furma le lua le ufa mo tino mai e le tatu ofisa tito e la mai uma tato fale palota na tato ina fale ali lua se o tanto fale palota le ia o alai fea le titi Belfort le se palota na maua le se palota na yai foi mono antanoa alo li Alex Wright independent lua se furma le lua foi mono Maria Tuatangalo Meredith independent e ono foi mono maiava tito a Safford Fast lua se furma le lua tawa fa au talavou tawa fa independent se furma le lua leo fa ingo palota lesa fa tinoina fa palota leo fa le ali lua ono se furma le lua te tasi fa le palota mole tu malo fa le ali lua ona mai ai foi leo la tu malo le fiafi aftai alo aftai fa le ali lua na i masala ono su mele tasi la tolo la palota 5 suito va to e tasi le fale palota a fale alili numele lua ya ona maua lo leo le tūnua o le whaitunga mua mo fale alili numele lua malo le tauata i tātu o tunu malo ilo o tu ono sai salo le o te umila foi
ona toe anga i mai o watu lau anga i mai to mai te ofisa e to tilo o le ale sila o papale o le a 40 to mai te ofisa e fa mawina le taunu unga o la to fainga palota fale ali di CPA sewa ta jo ye lu mo le lau papa le tu malo fale ali di tasi pe au le fale palota mo mo le o taunu mai le tu malo fale ali di tasi palauti okay fa su to va o fale ali di numero tasi ja fa su to va io fale ali di tasi sui independent so le sui le fast sui le HRPP mal sui le SUP ja ole a finga ya si a eleka le au pepe la tu independent lua se furu mali tolu to lupe maui au tele po muli nuku oni sembo le fast a lua se fulu to lomba tusa lani selota la meko le HRPP ya se on sai me lava palauli e lua fale palo tale utu se le tanto tu malo fale li tasi ya ona lau matule o tanto fale palo tale lua ai fa tanto suito va ya o le tanto tu malo ya o fale li tasi ya pe ona fa tu langa mai ai o le ya lewa mai ona tusi le fa inga ya ale tendo tanto ofisa ole sunga ya si a ele kale au pepe la tu independent e toru se furu mrefa tu tasi toru se furu mrefa to lupe maui au tele po murinuku ne se fast se lau lua se furu lua to iloma tusa lani selota la meko HRPP lua se furu mrefa tu maruvao vaila po lele fuio le SUP fa se furumbre valu lo fa ingo palota sa fa tino le fa palota le palauli lua se furumbre valu o le si fa le palota ya o le a to fa ya si a ele kale au pepe la tu lua se furumbre tolu to lupe maui au tele po mo no ko ne semble fast se lau lua se fulu to lomba tusa lani selota la meko HRPP ono se furu tasi tu manuvao vai ila po lele fuyo le SUP fa o la fa ingo palota sa fa tino fa le palota le palauli lua se lau valu le fa ua la mai ona tusi malei unga yo le si fa le palota le fa le ali tasi lava ya o to lupe maui au tele po mo nuko ne semble fast iva se furu mo leono to lomba tusa lani selota la meko HRPP lua se furu mo lua to marvao vai ila po lele fuyo le SUP tasi o la fa inga palota sa fatino ina ile fa le palota le mo fana di tasi se lau se furu mo iva o le foi laua banoa ia le pusa lea ia o le suia tauva tuto tasi a sia ele kale au pepe la tu o lea ele utusia ia se fai unga ia o le palota manatu ia o lai tau fa motu mai ia ele tanto ofisa a o le tolu na fa le palota le tu malo fa le alili fa le tasi le ua tau no mai le foi va ngole fiafi palota mo sa fa tino ina le solulu palauli se lau se furu malfa me te watu pe toe fitu pa le palota na toe fale ali no matasi toe fitu pa le palota o toe mo fale ali no melatasi fale ali melatasi si to va to fa o le si to va to tasi o le fast al HRPP mal SUP au fa yo lolo palota tasi da fe iva se lau tolu o la fato a tolu fa le palota ua fa mawina mo fa le alilu me le tolu ai le tai le tele o isi fa le palota mo
fale ali nu mela mua fale ali nu mela mua ai na tolu fale palota wa fa mawina le temi nei mo si le fia tato no o fai sto il temi nei so malie pe le tolu le fa unga fale palota uma pe no fai atu o le tele o fale palota le o te tau maso le salo o le umila la yai ona o le tau fa mamawina o suafo i la tou le tāne le tolu o la tutu le leinga ma le fufusi le na yai ia ona fa tauro lea ona vavelo le na o mai nei le tātou visa mo fa maunga matua i lungo le tātou lo papa ma si le fia i le tātou tunu le tau lunga o lo o yai le fale palota ma lea fale palota ma o le tau unga le na iai newa uma nei aso lulu sa fenga i le tātou tunu ma le palota fa toa ko malo ile aso na fi e usulo le tau nei le tau le valu le fato atapuni nei le tau le tolu le ulu nei ia fale palota au le la wo lo le temi si u le tatu ngaluenga o le fa lau loa o fale palota uma o ma fauni tunu mai mo fa mo monga ale komisino fa inga palota malona ofisa le ho watua le te mas temi ona mai alona fa mama wina te mai te ofisa nisio fale palota o tonu mai mo le fanga ma fale a tela seunga o le si fale palota le ua tonu mai ia mo le tuma lo le fanga ia ma fale a la masina lupe le atua vao makesi pis le fast lua se fulu masina lupe tu sipa masina lupe independent tolu se fulu maliva tolu se fulu maliva sua tan yelu sua SLP elua o sua fai ngamata li John Pasina HRPP lua se fulu male tolu tu sani le fai au lua sa botu tu sani lu sa le SUP ono se fulu male fitu o le whainga palota sa whatino ina le whale palota leo le whanga pa whale a se lau se fulu mare valu. Palauli ya se te lau atu lava ia le tātou whale palota lea mo le tumalo le whanga whale a se la masina lupe le atu avao makesi pisi o le fast e lua se fulu masina lupe tu sipa masina lupe independent tolu se fulu maliva o sua tani elu sua SLP elua sua whainga mata li John Pasina HRPP e fa tu sani le whai au lua sa motu tu sani lu sa SUP e fa o le au whainga palota sa whaatinoina le whale palota lea ono se fulu maliva o lisi whale palota lava le whanga whale a se la masina lupe le atua vao makesi pisi o le fast se lau maleono masina lupe tu sipa masina lupe independent e vanlu sua tani elu sua SLP lua se fulu vanlu sua fai ngamata li John Pasina HRPP fa se fulu tu sani le fai au lua sa botu tu sani lu sao le SUP lua se fulu o la whainga ia o palota sa whaatinoina ia i whare palota leo le whanga mwhale se la lua se lau mani lua o le ua fitu whale palota le ua taunu mai mo le tantu i tumalo o le whanga mwhale se la palauti whale palota mani muli na ia o masina lupe le atua vao makesi pisi o le fast tolu se fulu mare valu masina lupe tu sipa masina lupe independent e tasi sua tani elu sua SLP tolu sua whainga mata li John Pasina HRPP e lua se fulu ma tu sani le whai au lua sa motu tu sani nu sa o le SUP e se fulu o le whainga palota sa whaatiruina le whale palota leo le whanga mwhale se la fitu se fulu
fitu se fulu male lua palauli pe toe valu fale palota o lo toe la mai taua valu pe fitu ni fale palota o lo toe mo le fanga mo fale asela lo la palota mo le fanga mo fale asela lua afe lua se lau di mesfulu lo la palota mo le fanga mo fale asela lua afe lua se lau di mesfulu lima suita va fas tututasi Labour HRPP male SUP telefone palo toi dessa foi teu outro para palo tana toi fa salnya balu fale palo tale le tonu mai ya mole tu malo fa sale le angatasi ai se lau toru se fulu male fala tu palota le sa fa tsino no le tanto pre polling le solulu malo fa tai balu fale palo tolo toi fa sale anga numero tasi ya cho bina tu ya tanto fale palo tomo mo fa sale le angatasi palauli o le atinganga matafai la wina I ingon fast e fa se furu fa se furu fa matambua se manu vasati sili purfana SUP e tolu pipi pauli te vita ta rius in panti HRPP fa se fulu se manu saundo I malu ufai mata su or fast lua se fulu au fa ingo palota sa fa tino ina fale palota le tolu lua te simba iva fa sale le angatasi se lau fitu le fo iwa taunu mai le fale palota mo le mo fa sale le angalua tu malo fa sale le angalua ole afionga ya mangele se kati fia wi on fast tolu se fulu lima mangele tu singa ingoa se baika HRPP e lua se fulu ole soa malu sale tolo sulusi va lua independent e lua taluli Josefa taluli independent e lima va lua senatenari sa mau HRPP fa se fulu tolu o au fa inga palota sa fa tinuina fale palota le tolu tasi tolu o mo fa sale anga lua se lau mane limba le foi ua tusi ia le I unga le fale palota lona lua mo le tumalo fa sale le anga tolu wa tau mai e palauli fale palota le tolu fa tesi mare tasi o fale palota le na ole lua ia sui tau fa sale le anga tolu namulo uru papa le leota sambi leota HRPP balu se furu mane tolu papali di o le pola ta eu masipau o le fast ono se furu male limba ola fa inga palota sa fa tino ina fale palota le se lau fa se furu valu ola fa iwa tusi ia le I unga fale palota mo le utonu mai mo le tumalo fa sale le anga fa tolu wala to sui to va o talatau li sani to yoti independent Eva tea to wala pea to fast lua se furu lima tofa li ofo leni HRPP lua se furu fa o fa unga ya o palota o la fa inga palota sa fa le tumalo fa sale le anga fa ya e fa palota mo bole utonu mai lima se furu valu a fa inga palota sa fa le solulu pre polling tolu se furu tasi palauli
Alo te maro le fonga. La wa mata ona nga solo mai fa salanga no merfa na lola palota mo fa salanga no merfa tasira fe lima selau lima sfuma lima tasira fe lima selau lima sfuma lima tolu sui tau ba ole tuto tasi ole fas male HPP ale foto atasi di fare palota leu tonu mai mo fa sala le anga no merfa leu mata tau fa ya Lewa matau na tonu mai ia fa mamunga sampai. Mai se lava ir fa sal anga. Ulah kalaka le ua tonu mai. Ia o le moteli sala fai le tonu mai ia fa sal le anga lima. E tonu mai se fa ai unga fale palota ngangai matasi. Ia o ngangai fo maunga tasi, o ngangai maunga lua, ia o ngangai fo maunga tolu, vai singano tasi, vai singano lua, ia ma ala tau sifo. Te o tele na o lisi tu malo palota, ia o lele tau no mai ni fai unga la tu fale palota palauti. O lisi mea tau au tau ia ele tau ule o fale palota ele tau no mai. Ele tau no mai fale palota, mai tu malo o iai tai o vaenga fai autu. Ia moni lava. Ele o iai se fai unga le pā, ele iai se unga se fale palota molo to fanga, e whapena fo'i se unga mo le tu malo palota o le tai e le fast. Fea le ua i le whaasolo ngoro papaseo. Ia, palauli le ua mangai mai fo'i le si tu o le tātu fale. Ia o le laupapa le tu malo si umu. Le ua taunu mai ia le fale palota lua te si male tasi ia le tu malo si umu. Lua ia fale palota si umu le ua taunu mai. O le sunga ia whaalongo asuao ka pedieli lua whaalongo, lua se furu male ono. Sui tuto tasi e lua se furu male ono. O whaiva lau a folasa lo ke waina lua manvahe. O le sifo ia o le sui o le HRPP e wha se furu male tolu. Wha se furu male tolu. O le whionga ia tu whai ono me alofa salamasina tu whai ono o le sui tuto tasi. E lua palota o le whionga ia tu ana si I leota o le fast fitu se furu mai wha fitu se furu mai wha o le whionga ia tu e ki umeni whawolo le SUP e lua palota toi whafonga mai palauli o whaalongo asuao ka pediele lua whaalongo independent lua se furu male ono whaiva lau a folasa lo ke waina lua marvae HRPP se la fase furu male tolu se lau fase furu male tolu to whai ono mea alofa salamasina to whai ono independent lua tu ana si I leota o le fase fitu se furu male wha tu e ki meni fawolo le SUP e lua o le whainga palota sa whatinoina I le whale palota leo si lua te simanetasi lua se lau fase furu male fitu whaato a lua I whale palota utonu mai mole tu malo ia o si toi tolu lea e o le atalia palauli alo te tolu fale palota mo si lola palota mo si tasi le afe fa se lau fas flono tasi le afe fa se lau fas flono lima suito va lua suito rotasi tasi le APP tasi le fast tasi le SUP toe tolu fale palota lo toe tolu foi lo feito mo mua mo si palau le ua masa vale mai foi le si tu o le tato malu ia o le ua tusi ia le
I unga foi o le fale palota le ua taunu mai whaasa le anga lima. Fale palota le atolu wono tesi maritasi e na o le tolu e a sui tau wā whaodioli e o le tu malo le whaasa le anga lima o le a whionga ia pesita vai fau te vanga ena HRPP whaase furu mo le balu. Whaase furu mo le balu. Hui I inga sione I inga le fast lua se furu mo le ono. Lua se furu mo le ono. O vui se ngā wholava ana Nora Ahim Independent se furu ma le wha. Se furu ma le wha. Au whainga palota sa whaatinuina le whale palota leo whaasa le anga lima valu se furu ma le valu. Valu se furu ma le valu. Palota sa whaatinuina I rea so lulu palauri e se furu ma le valu. Se furu ma le valu. Toe fitu whale palota e toe mo whaasa le anga numero 5. Toe fitu whale palota lo toe mo whaasa le anga numero 5. Lola palota mo whaasa le anga numero 5. Tasi le afe ma le tasi. Tasi le afe ma le tasi. Tolu sui te wā. HRPP whaas ma le sui tu to tasi. Tamai tai. Toe na le tasi whale palota le ua wha uru mai. Le ua wha mawina le whae unga mo whaasa le anga numero 5. Alo wha ngā solo pe le temine nei. Ia whau atato pisi. Ia e le ngātu pisi tu vai. Ia ai tama mo mai pisi tu vai. Ia matau wheturi e tuea male au koe ata. Ua le ale tau unga le ona ai ai. Astala mai le whose. Ia le ua a mai a whaino tu sia ia I unga ia o whale palota ia mai le tumalo anoa maalua palaudi. Ia ole a whionga ia la uofo fono toe nua whisili pia la uofo le HRPP valu se furu maritasi. Valu se furu maritasi. Le uioane la mustele sio le fast lua se lau lua se fulu. Lua se lau lua se fulu. Taiatu asi sasa milo le SUP tolu se furu marifa. Tolu se furu marifa. To mata Nora Leota le fast eiva. Eiva. O le whainga palota sa whatu teia le whale palota lea mo anua maalua tolu se lau wha se furu marifa. Tolu se lau wha se furu marifa. O le si whale palota o la uofo fono toe nua fesili pia la uofo HRPP se lau 5 se fulu. Se lau 5 se fulu. Le uioane la mo se tele sio le fast lua se furu maleono. Lua se furu maleono. Taiatu asi sasa milo le SUP e 5. E 5. Tomata Ndora Leota le fast lua se furu maliva. Lua se furu maliva. Le whainga palota sa whaatanuina le whale palota lea lua se lau se fulu. E lua se lau se fulu. Le si whale palota mole tumalo lava anoa maalua la uofo fono toe nua fesili pia la uofo HRPP 5 se furu male tolu. 5 se furu male tolu. E uioane la mustele sio le fast lua se lau se furu male tasi. Lua se lau se furu male tasi. Tai atu asi sasa milo le SUP 5. E 5. Tomata Nora Leota le fast e se fulu. Se fulu. A whainga palota sa whaatinuina I le whale palota le moana maalua lua se lau fitu se furu maliva. Lua se lau fitu se furu maliva parauti. Toe wha whale palota iu te vai atu toe mo anoa maa numere 2 ona taua lunga fo ilea o anoa maa numere 2 la tau toe wha no toe 5. Toe 5 whale palota le toe. Le hae ma whaiuna whai lava ma o wha e moatu le hata lea ina ia sira fia ia le tātua tenuu o le lola palota le tu malo ina ia vave ele o wha popo. Ano manu me lua. Lua afe ono se lau 2 sefulmalaiva. Lua afe ono se lau 2 sefulmalaiva le lola palota. Whaasu I tau wā HRPP to lua sui el fast tasi le SUP. Malo whaftai, malo le tau atai. Lau te watu la tato flo. Wa koma le situ. Ia sa pari mai situ. Situ. O sa pari situ. Alo tunu tai pere. Telo lau fasa. Lau matau muli lau tustala ma lau. Mea nga ia le te mai tai ofisa. Ia na wha maua I leo li poti. Ma le tau nungo fwoi numela.
a fale palota ta tasi. Feo ta flo le wo e ro se. Malo whaafitai, wa mataona la po ane whainu me la lesi vaenga, ia mata fwoi na whaasosoro la iti whainu me la lesi fwoi vaenga. Ole aunga lava na ole talonga. Ole sau lesi keimi wala po ole whainu mela, liliwa ni lesi whale parota, ulelo ole whainu mela ole talonga lava, e whape na ona whai. No ko symbol fast Eva Sefulu tu lova tusa lani selota la meko HRPP fitu Sefulu malima tu marva ovaila pualele fuyo la SUP etasi para fainga palota sa fatinuina fale palota lea palaulio fale tasi selau ono Sefulu malvalu palota mua sa fatinuina la solulu selau Sefulu malfa selau Sefulu malfa palauli Te lima fale palota ye to fale ali tasi. Te lima fale palota ye to fa sui to ba bea foi no me fa so longa me fa solo me du mela mo fale palota. Tasi lesi fale palota to me sa fata lua. O sa fata lua. Lo fito ana lo fidua ana lo fifa ya o fale la amata ana lo jas ana lo fi umale lo la tu uma tu fa pe rusa nga fa ele tonu mai fale la tai fale tolu monga fa vai monga oi vai monga tati ma vai monga lua ya tumarona le yo mai ya ni fai ungo lanto fale palota e pe ona yai ala tu tira tu foi repito nga uta seunga lo tu tira tu foi repito nga uta ele o yai foi palorita si lua tot ya sa tu paitea ele tonu mai foi vai singano tasi male lua na o foi ia sa lenga tasi male lua so tele ai tu malo sa vai ala to sifo ele tele ai tu malo sa vai ole tau mai ya tele foi tele vai tu ai fale vai bom ya na o vai monga tolu le tonu mai ale ato tele foi ole a tusi ya lesi ala to fale palota tasi le ua tonu mai palau wala tasi fale palota na vai monga tolu na la lua ya le tusi le lua
Ya ole afionga ya lau tumu ia wele se va ai. Ole tupi se lau mane valu. Nonu la ulu ima. Se lau se furu male lua. Se male tu. Inga tu opat dependent lua. Lua. Yo safety ai masu HRPP. Se lau valu se fulu malfitu. Se lau valu se fulu fitu. Ya ole o fainga ato palo tsa fa tinu ina fa palo tsa vai mo tolu e fa se lau maliva. Fasela maliva palauli ya toe aunatu ya ole afionga la tupu ia wele se va ai ole supi se lau malivalu se lau malivalu nonu la ulu wile mamawi ole fast se lau se furu malilua se lau se furu malilua silinga tusa lo sina ro panti independent e lua tai oli seu fiti ai masu HRPP se lau balu se furu malifitu se lau balu se furu malifitu a fainga palota sa fa tawina fale palota leo vai mo tolu fa se lau maliva palauli e tele fale palota le fale ngunu le tolu ele taunu mai ile temine le o te mai te watu na o le lua fale palota ua mafai ona fa mawina ile temine le winga e alu ana fe fele o tali pe le taunu mai o isi o foi no mela wa fa mamunga ale ofisa fai palota e ale na o silfia fo de tato au asalo au fanga solo de tato wa nga luenga ele le fiafi malo le tawatai malo fo lo sa e tato tunu pe ana mato pe tu le tu na o solo martao na lila e fisi u le fiafi nei o le tato al watu ale foto a tato kingia e temi e tu wai lunga le fa ai unga muri o fea lava le tu malo a o le whalpalota o le a muli o na tu i lunga. O le nifatu ni lau tala e le i tau nuu se whainga palota mai loto whanga. E le i tau nuu poi se whainga palota mai i le pā. O leo te vai tu poi e le i e o te whale palota wa tau nuu mai mo whale ata pe saola mai tau seunga. Ya moni lava palauli fale atatasi fale atalua a tolu malefa ya ele se fale atalua fale atatasi tolu malefa ya ele tonu mai ya ni fa ungo la to palota fa pena fo la ya sanga ngatasi dua tolu malefa ya fa pena fo ya ana lofitasi dua tolu malefa ele tonu fo ya fa pena fo ya fale la tai masa matau malo fa fitai lau te tau vai atu lau lumar komsina leisi pepa lau lumar komsina leisi pepa lau usaini sila komsina lon fa maoninga bale taimi na saini ele na fionga komsina ya tuan ele tumai te ofisa anga i mai lungo le tatolo papa muri mai mo se unga tuan tumai te ofisa da ya makua ese le folo talira le mele fai ma ua male kau sele ka ko kama poeta ia le lau a fonga mai o vai mo tasi palau dei ya ole tu malo vai mo tasi ya to afala to suita va fa yoli ya ole fio ya fatali to fele milo vale moke tolu se fulu o paunga te o mata pui tala lele paunga le fast tolu se fulu maliva sa fai o sua sele independent se fatali le numero la tu sele te mata i palota
se lau valu se furu maleono se lau valu se furu maleono ma le whionga ia sula manai a wheta ia i tau ili tui vasa le HRPP e ono se furu male wha ono se furu wha ia to e au na tu palauli o fatali to fele mi do vale moke o le SUP tolu se fulu pa unga te o matavui tala le pa unga le fast tolu se fulu mleiva sa fai o sua sele o le independence se lau valu se fulu mleono sula mana ia fita ia i tau ili tu vasa le HRPP ono se fulu mlefa o le fainga palota sa fatino ina fale palota le tasi me le fitu vai mo tasi tolu se lau se fulu maliva palaudi te fie fale palota na toe o le fale palota mua le a le tu malo vai mo le ua tau mai me do tu e fitu ala to fale palota ya le tau mai a o le la ua pipi ilungo lau papa ia le fale palota a mua le utau no mai le tu malo vai mongo fa o le tu malo vai mongo fa palauli ia to a lima suito va ia o le tu malo vai mongo fa ia le sui le SLP o le sui le SUP o le sui le HRPP o le sui le fast ia fa pe ai ia male sui tu tasi o le whionga ia wha o le sā ka tupauti ainu ua le SLP e lua whawalo Harry Jeffrey Schuster o le SUP e valu lima gram toa lau le lei o le HRPP fitu se furu mani lima tonu ufua moli amitua na e misi o le fast ono se furu mani fitu vaya Ivana Eli Independent fa se fulu o le whainga o palota sa whatunuina i le whale palota wha te se male lima vai mongo wha se lau iwa se fulu male lua palota sa whatunuina i le asolulu palota mua se lau valu se fulu male tolu palauli o le whale palota le na tasi leu taunu mai o le tumalo vai mongo wha tasi le nai tumalo tele le lato lola lua afe valu se lau lua sufa lua fe valu senau lua sufa lima suitau ba ala leipa party SUP HRPP fas male sui tu to tasi fal palo tanau fa moina mo vai maunga nu melafa malo de tawata itatu tunu malo tu sai ro fanga solo peo na vinatu tatu fa salu tu sa o le moto le multi purpose hall in to le mato tapu vai tas ye le tau unga o fai unga o fai nga palota le tunu ile so peo ne tala i fa le palota i ta o le valu ile ta o le la te puline ile ta o le tonu ile o ile so sila merta tu tunu ole sa fa inga na la final venga o lo nga famale la final venga o lo nga famale fa mo wina o le pito la le fiseto no mai e fa mo mai fa le palota to siaki mo to siaki yo na vele sei kopsina palauli leu mai tawato leu tusi le si fale palota le tu malo leo vai mongo fa ya to lima la tu sui to va ya fa o saka to pauti ai no o le SLP o fa walo Harry Jeffrey Schuster le SUP se formalitasi lima crime to ala le HRPP valu se formalfa to no ufu amore mi to na emission fast se lau dua se formal tolu
Vaya Ivan Eli Independent se furu matolu e se furu matolu. Paloli ia le foi le otusia ia se foi numero le fale palota le umono tolo lowot mo fa le saka to pauti ai nu le SRP ya tatu talia ya o ngalwenga ya ale ofisa ale foi la wotusi le sia tatu fale palota le ya bole tatu tu malo la balea ya o vai mo fa o fa le saka to pauti ai nu tasi Fawalo Harry Jeffrey Schuster SUP Sefulu Lima crime tuala ulelei HRPP fitu sefulu tonu ufu amoli amituana imisi ono sefulu mrevalu via Ivan Eli Independent sefulu Ola fainga palota sa fa tenuina ile tuma fale palota leo vai mo fa se lau lima se furu fa lima se furu riva se lau lima se furu riva ya ole fo iwa baba ya to le ua tusi ia le si fo I fale palota vai mo fa lava o fa ursa ka to pauti ai no e lima Fawalo Harry Jeffrey Schuster SUP se furu lima o lima crematua lo le leo le HRPP se lau lua se furu tasi tonu ufa mori mitona emission fast balu se furu tolu via Ivana Eli Independent tolu se furu balu ole au fa inga palota sa fa tenuina I le fale palota le mole tuma lo vai mo fa lua se lau ono se furu lua se lau ono se furu lua palauli malo pa tai malo al fonga na wa mato na fa solo mai le fale vai mo no vai tu na wa mato na fa solo mai le fale vai mo lo palota lua fe balu se lau lua fa lima suito ba lua tolu fale palota ole vai mo fa fale palota o fa mama wina le teu nga o fa nga palota le tenu I le so tasin fitu mai tai o lo iai tau vai na ro tanga mai le fast lo tolu to ye te wanga mo le fo le malo o vai mama nga fa palauli ole ua tau mai le si I unga le fale palota e tolu wai fale palota tonu mai mo ainga I le tahi le tumalo ainga I le tai o au pa au mulipola lo tafua mulipola le fast ono se fulu balu le ya tole sa Cherry Brandt Independent se fulu le va sa mo James Utuva Independent tasi mulipola le ya tole sa le ya tole tu Lucky HRPP lua se fulu fa se ulu Iloa Tongia Independent tasi wala fa inga palota sa fa tirina fale palota leo ainga le tai se lau fa palauli ainga le tai tele fale palota ainga le tai ele tu mai a olo fa solo mali mai pe ena le fa ena ton fale palota ainga le tai olo o ye tibi tele fale palota le nai e sila mali te ata tini lola palota se fulu ia fale palota le ainga le tai lele I tonu mai tolu ala to fale palota le ua ye te mili ne ola to palota mo sa fa tini le lulu e no se fulu mo fitu palaudi malo fa tai ainga le tai lola palota ainga tai tolu afe male lima fulu mali tolu afe male lima fulu mali lima suntowa tolu towa tu tasi le fas tasi le HRPP toe se fulu fale palota o lo toe mo ainga I le tai tasi le te ubanga o lo te tira jiro atu e te o tele sui te uba tu to tasi o lo o iai e se mai ele sui e tasi ma le HRPP fa pena ma le fast Malo sa il tatu tru
Malo te watai, o lo fa so solo to pele fa wino au nanga le tato fa so logo nei. A wale. Yeah. I don't have a. Oh, apa pun fasolong apa yang mengalatau ya, apa pun fasolong apa yang mengalatau ya, malo, malo nusa, malo tawata ita tu ceru, olo tau mufaya tu pe ide ne, va vele ngayo ine ye mafayo na, sila fia le tatu cenu le tau ngolo yai, malefanga solongo fale palo ta uma male tau unga o fale palo ta uma olo yai, ile fefi, olo sau Maria lava, olo sau Maria lava. Eu vou tudo tu esu ya tu lesi tu. Au fa solo tu ta solo papalau e mo tu lesi tu o fa tele nei. Stemme no mo le ole tu malo le wo e fa solo ma. Ba, palau di. Ya, malol pak san lau aru makan. Ya, fa sale le angacor. Wah sui. Ya, na. Ya. Lu tau mai pak san. Na ole na to lua. To dua. Ya, o Yo sani mapadi. ole tanto fale palo tatoru fates male limba. O namula uru papali e leo tasami leo tole HRPP iva se fun marfa. Iva se fun marfa. Papali ili o oloi pola te eu masipa ure fast iva se furum iva se furum iva ole au fainga palota sa fatinuina il fale palota le fa sale le anga tolu se lau iva se furum tolu se lau iva se furum tolu ole fale palota tolu fate si pale ono palauli namulo uru papali ile ota sami le ota HRPP se lau dua se furum fitu se lau dua se furum fitu papali ili o oloi pola te eu masipa ure fast fa se furum valu se forum balu a fa inga palota sa fa tui de fa palota le tolu fa te simbale do fa sale le anga tolu se lau fitu se forum limba se lau fitu se forum limba palaudi malo fa fa limon toyono fa le palo tolo toe mo fa sale le anga numero tolu toyono fa le palota o toe mo fa sale anga numero tolu fa sale me fa na le tasi de fa le palota o tolu
e na le tasi le fale palota ua taunu mo faasaleanga lolo palota mo faasaleanga numero tolu tasi le afe iwa se lau luas fulmanafitu tasi le afe iwa se lau luas fulmanafitu luas sui tauva HRPP fast toe lima fale palota toe mo faasaleanga numero tolu ono fare palo tolo tu mo fasal ana tolo palau le ua mai ai lumo le lau papa no ma lua ea le ua tu sili fale palo tolo tasi te simpale tasi toe fa la fale palo tale to nei molle tu malo ano ma lua ole afionga ya la wofo fono toe no facility ya la wofo HRPP se lau fitu se forma de tolu se lau fitu se forma de tolu le u yoane la mo se telesio fast iva se forma de lua iva se forma de lua tayatu asi sasa milo SUP se forma leono se forma leono to mata ndora leoto fast se forma de valu se forma le valu ole fa inga palota sa fatinoina ile fale palota le wana ma lua palauli lua se lau iva se fulum iva lua se lau iva se fulum iva ole uono I fale palota le utonu mai mole itu malo wana ma lua to e fala to fale palota le tonu mai palauli e al to el fale palota na to tasi baritasi o salvo fata na ele fale palota na to tasi e fakasa salvo fata toe sa toe fa toe lima toe fa fale palo tolo toe moano ama numero lua toe fa fale palo tolo toe ele te numa lava se fa mo le va o fonti ele te numa lava se fa mo palota palolio tato fale palota na lewa tonu mai mole itu malo no ama lua le lua fa odo fale palota le tonu mai ya toe fa ya fale palota le itonu mai ya mole tu malo le nei ya wano ma lua ya toe awina tu fale palota ya le fa to tonu mai o la wofo fono toe no ofisili pia la wofo HRPP se lau se furma de limba le u yoane la mostele sio le fast tolu se furma de fa tayatu asi sasa milo SUP etasi to mata nora leota ole fast fa se furum tasi ole fa inga palota sa fa tino ina fa palota le wana ma lua se lau iva se furum tasi palauli ole fare palota la nana e la ume nei ole kale se metetisi sale lesi e kalesia metetisi sale lesi e fare palota ya ole fare palota le sa fatino ina il tumalo il fare palota le afi angao sale lesi ya ole tumalo la va no ama lua o la wofo fono toe no facility pia la wofo HRPP se lau se forma le limba le u yoane la mositele sio le fast tolu se forma fa tayatu asi sasa milo la SUP etasi to mata ndora leo to le fast se forma tasi ole fa inga palota sa fa tinoina fale palota le isane lesi le tumalo no malua e se lau iva se forma tasi palauli tolu te fa fale palo tolo toe moano ma numero lua te fa palota fale palo toe moano ma numero lua lolo palota lua fe ono se lau lua sfumalaiva lua fe ono se lau lua sfumalaiva lua sui il fast tasi le SUP tasi le HRPP toe fa fale palota o lo toe o na tau lunga fo i leo le tau vanga no ma numero lua lono faitongo momua e pe ona iai ia fa mau maunga ile afia nei palauli leua tau mai le unga le fale palota le tumalo sanga ngatasi ya lua lima fale palota
ia e tasi fale palota le ua taunu mai ia mana tua foi o sanga nga tasi palau le na to lua sui tau va o le fionga ia lo au sola male malo ke ne tisio HRPP fa se lau se fruma fitu fa se lau se fruma fitu sa maina kirisome tuli matala tau la pampa fast valu se fruma leono valu se fruma leono o le fa inga palota sa fa tino ina fale palota le nei lima se lau male tolu lima se lau male tolu o le fa inga palota sa fa tino ina ile solulu palota mua palauli e lua se lau o le fale palota mua na le utau mai mo le tumalo sanga nga tasi palau to fa fale palota o sanga no mel tasi ya o le fale palota le na la umai nei o le fale palota fale ula primary school ya fale palota fale ula primary school ya fale palota na iva tesi malua a palau ya o sa na ya fa se la umai fitu fa se la fitu male valus fulon lua soi tau wā mo sanga numero tasi, lola palota mo sanga numero tasi, lua afe, iwa se lau, valus numero lua. Lua afe, iwa se lau, valus numero lua. Lua soi tau wā, o le fast, male HRPP. E te tele tasi lua toru wha, te wha, whare palota, o lo te koe mo sanga numero tasi, o na tau lunga i fui lea, o sanga numero tasi mo re fiafi. Ya lau batu hangi atu anga iuta te mate ofisa e wo tu fa sonongo fa momonga o le fainga pa e le lau papa iuta tu alo na senga palauli o le tu malo le ya o ano malua le ua tusi lesia fale palota no malua o le fale palota le tolu tasi tesi male palu po maua nei nai le mauta le sa fatino ile tato fale palota le ia ole afionga ia la wofo no toe no facility pia la wofo HRPP se lau lima se formale lima le uyoane la musitelesio fast tolu se fulu tayatu asi sasa bilo le SUP e lua to mata nora leota le fast e se formale lua la fa inga palota sa fa tinoina ile fale palota lea katoliko lua tua no se lau viva se formaliva le foi o mai tawantu ya le ua tusi ya le si foi fale palota mo le tuma lo la balea ya o alma o le fale tasi si maliva o moane ya le fale palota lea e numera ya o le fale palota lea ile moto le fakasala fe anga le usoli o le afionga ya la wofo fontoe no ofisili pia la wofo HRPP se la wiva se formale lima le uyoane la mustelesio le fa se formale fa tayatu asisasa milo le SUP fitu a tomata nora leota o le fast lua se fulu o le fainga palota sa fatino ina le fale palota le usoli ile tumalo no lua se la wono se formale ono palaudi alo fa tai to e lua fale palota lo to e mona ma to e lua fale palota lo to e lo palota lua fe ono se lau lua sfumaliva lua fe ono se lau lua sumaliva fa sui tau va lua fas tasi le HRPP tasi le SUP toe lua fale palo tolo toe mo anoa maa numela lua palauli leau mai tawatu taunu mai le fale palota o le tumalo ya o sanga ngalua fale palota le se furu tesi maletasi tasi o tesi maletasi ole
Afionga ia fata Ryan Schuster le fast 2 selau tolu se fulu tolu 2 selau tolu se fulu tolu mawala vao se yuli pepe se yuli HRPP selau fitu se fulu fitu selau fitu se fulu fitu ola afionga ia maululo tavita welese fa se fulu limba fa se fulu limba tupu ali fa alili sa ena se wai ole independence elua ole falepalota lea ile afioanga o malie ya ile a ekalesia metutisi e yeli tatu falepalota le utonu mai mole tu malo ya o sanga ngalua ya toe fa fonga mai fata Ryan Schuster fast 2 selau tolu se furu tolu 2 selau tolu se furu tolu ma wala ibao se yuli pepe se yuli HRPP selau fitu se furu fitu selau fitu se furu fitu maulolo tavita welese amosa SUP fa se furu limba tupoli ifa alili sa ena se wahi independence elua au fa inga palota sa fa tenuina ile fa palota le metutisi malie fa se lau limba se furu fitu fa se lau limba se furu fitu kalau to lima fa palota to malie sanga nganu melalua lola palota tolu afe lua selau lua sefurtolu tolu afe lua selau lua sefurtolu fa suito va fast HRPP SUP male sui tu totas fikas mari tolu afe lua selau lua sefurtolu ya papudio le fo ua mai ona tu sia tolo papa ya le fale palota le ainga le tai su fitu te simariva ya o le fenga ya abu pa au mulipola lo tafua mulipola le fast se fulu mariva le ya tawa le sa Jerry Brandt independent etasi le va sa Moa James utuva independent eono mulipola le ya tawa le sa le ya tawa le tua laki HRPP etolu se ulu ilonga iloa tongia independent leise palota ola fa ingo palota sa fa tenuina il fale palota lea polimba e fakasa e lua se fulu mariva kalau apolimba e fakasa nala le si fale palota na le ufa i fale palota wa fa mawina fa unga mo ainga ile tai malo fa tai fa solusiona le pe le si tu fa fal ele tai mai fal palota mo ainga le tai le tai fal palota mo ainga le tai le fanga solo nga ofisa le fanga solo nga ofisa la tonu ole yai fa maoninga komsina pepa se matapo ita watu palauli ole itu malo vai maunga tolu la le ua tonu mai le fale palota lona tolu fale palota tolu tesi mal tasi dua fale palota le ya vai maunga tolu le ua tonu mai ole fale palota le e katoliko malo lo le lei o lau tipu ia wele se va ai ole SUP se lau malefitu nonu la ulu wile mamawi ole fast fitu se furu malelua siringa tusa lo sina lo party independent e tolu tai oli seu fiti ai masu HRPP talia le numero la tu se le tameta e lo tato officer palota se lau lua se furu maletasi ole au fa inga palota sa fa tenuina ile fale palota le ai malo lo le lei tolu se lau male tolu
tolu se lau mo le tolu palauli o le tolu ai leo pale palota le ua tonu mai mo le tu malo vai mo tolu alo aftai na wa vai mo tolu le na fa se lau mo tolu fa se lau mo le tolu fa su to va SUP fast tuto tasi male HRPP le tai un o mai for palota mo le vai monga numero tolu fa tinu ngaluenga atamai te ofisa sia tu foi numela seni komsina wa ngai mai le li ofisa It's going to be a long night. Face ubi. By the time the sun really show. Ya. Malo le fonga palauli. Ya, va ya to le la pa nga ifo le lao le nei foi tau fiafi. Ya e fai ma tau mafa ya. Lo fa tau o nga si. Ya fa malo fo ile mai monga so tanto tunu ya me se fo ile tanto official commission fa nga palota le ua anga mai ya le official le se fo I tanto le palota le ua tonu mai se me watu po fele lo pampo le anga yai Palauli ya o leua mai wantu o leua tonu mai le fale palota lea ya o le tu malo le pa le fatu atau nu mai leo se fai unga foi o le tanto fale palota mo le tu malo le pa o le afionga tu la epa lupe soli aisa ilele malie le ngoi lua se lau fa se furu mrefitu lua se lau fa se furu mrefitu tupua John tupua ole fast na oliva iva ole fainga palota sa fatino ina le fale palota le lua ono tesi male lua lua se lau lima se furu male ono lua se lau lima se furu male ono palauli ya ole tanto fale palota le ya sayai il fakasa ya la fiongo le pa ya le watanu mai lua ono tesi male lua toila epa lupe soli aisa lele male ngoi HRPP lua se lau fase furu male fitu tupua John tupua le fast eva ola fa inga palota sa fa tinoina ile fale palota le afi angole pa lua se lau lima se furu male ono lua se lau lima se furu male ono palau malo pa tai ona na la fa saule fa ngol fa inga palota ale pa lo palota mo le pa fa se lau fitu se furu e fia palota ia na fa mau le sunga tu le pa se unga na tu tanga ia nele lua se lau fa se furu male fitu ya balu se lau fitu furu le lo palota mo le pa balu se lau fitu se furu to tasi kotor fale palota lo to e mo le tu malo o le pa o kismara o kismara palau le ua tanu mai le fale palota sa fatatasi fale palota lu o tesi male balu ya to toru su tau va fe pulea e Samuelu tau fao le SUP lua se fulu le ana rani bolitalo posini HRPP se lau se fulu male lua seve te i foi mono le fast se lau tolu se fulu male fa se lau
tolu se fulu mo le fa o le fale palota lea ia o sa whātautai ai le metotisi ala whio anga o sa tawa. Metotisi ala whio anga o sa tawa uta. Ia o le metotisi ala whio anga o sa tawa uta lea ua taunu maili tātou whare palota lea. Whipulea isa mwelu tau whao SUP lua se fulu. Lea ana Ronnie Mulitalo Posini HRPP se lau se fulu male lua. Ma seve te i fui moono le fast. Se lau tolu se fulu male wha. Se lau tolu se fulu male wha. Palau Maro, tai. Maro le fonga maro le te watai. Pa nga solo pea ma fa awa toi pea ia. Au nanga mo le fonga ina tu sa pata numero tasi lola palota sa pata numero tasi luape se lau fitu. Luape se lau se fitu. Tolu fitu ba SUP HRPP male fast. Luape se lau se fitu le lola palota mo sa pata numero tasi. Toyono fale palota palauli mo sa fata nu tasi ele itai mai lava e fato a fala fale palota le utau nu mai Pangasolo nga ofisa le ma ko lo invoice au mata itu di tahun unga paisi poloka ne wanga ia tu yuta ya malo le fonga palauli le nei fiafi o le ua tu si lunga ia lesi fale palota lea o le tu malo ala tau sifo ala tau sifo ia ena o le alua suita va ia o le afionga ia ali malemanu moti alofa tu au HRPP ia male afionga ia taitu ave la faitele valo anga ta titi iona le fast fale palota leo le fali batesi maritasi ali malemanu moti alofa tu au HRPP se fulu maleono taitu ave la faitele valo anga ta titi iona o le fast e se lau fa se fulu malevalu se lau fa se fulu malevalu o le fainga palota sa fatino ina le fale palota lea mo ala tau sifo se lau ono se fulu malefa se lau ono se fulu malefa toe fa ia fale palota le tau mai mo le tumalo ala tau sifo o le ua a le ua tau mai ala tau fale palota tolu e pe ona il fale palota fa lima te simbaritasi lea sa o la wina tu lei palauli ia o le fale palota lea ia sa fatino ina ile AOG tufuta foi le ilta to fale palota le fali matesi bretasi ali male manu moti alofa tu au HRPP se fuluono taitu ave la faitele valo anga ta ititi yona le fast se lau fast se fulu le balu la fainga io tanto palota sa fatino ina fale palota le tufuta foi se lau ono se fulu le fa palodi malo fa dai lau amato na ngai mai ia ala tau sifo lola palota mo ala tau sifo tasilia fe male fast fulu le tolu tasilia fe fast fulu le tolu lua suito ba HRPP male fast le tai no mai ia fale palota mo ala tau sifo malo te watai malo fonga malo foi no sai tapo inga tato tinu lo paso solo te pe fai umo mo foi no tolo mina ele tato isa fonga palo te yaso le fanga fale asa palaulio mai te wato le fale palota tasiva tesimaleiva tasiva tesimaleiva le fanga mafale ase la le ua tau mai
o masina lupe le atua ba ma kesi pisi o le fast fa se furuma le lima masina lupe tu sipa masina lupe independent e lua sua tani lu sua SLP lima se furuma le tasi sua fainga mata li John Pasina HRPP ono se furuma le ono tu sani le fai au lua sa motu tu sani nu sa le SUP e fa o le fainga palota sa fa tenuina il fale palota le se furuiva te se maliva le fanga fale se la le ua fale palota le ia fale palota le sa fa tenuina ia le katoliko ngai foi le vau tai le ia le tato fale palota ia le sa to lo winatu ma sina lupe le to ava ma kesi piso le fast fa se furuma le lima ma sina lupe tu sipa ma sina lupe independent e lua su atani lu su SLP lima se furuma le tasi su afai nga mata li John Pasina HRPP ono se furuma le ono tu sani le fai au lua sa motu tu sani lu sa le SUP e fa la fai nga palota sa fa tenuina il fale palota le katoliko nganga i fole vau i tai se lau ono se furuma balu balu alo tai wa mata ponto ai mai de teu banga ale fanga ma fale a se la ma la to rola la lua fe bo se lau di mes fu lua se lau di mes fu tau ai no fa mani no tu le mele o ila la wo ti o i si o ya kasiva ke simal kasi o Se follow mo na. o si muna wo ye fa solo se Ai kasi. ya leua tanto le tu malo si umu fale palo to lua te simal fa o ya ole fale palo tale lua te simal fa le sa fa tinu ina ya isi umu se sa e penite koso ole afionga ya fa longo aswao kampeliel le lua fa longo independent se la uno se furmo le ono faiva lau folasa lo ke waina lua marvai HRPP se furmo le tolu to fai ono me alofa salamasina to fai ono independence e lua to u anasi leo to fast lima se furmo le ono to u e kiomeni fa wolo le SUP e lua o le fainga ia o palota sa fa tenuina ia i le fale palota le kalise penitikoso asi umu sasae lua se lau tolu se furuma leiva mai tau te foi o le ua amatona tusi le fale palota ia fale palota lua tesima le lima si umu lamba palauli ia o le fale palota le sa fa tenuina i le e fakasa le fioanga ia o saanga ia o faalongo asuao kapiliele le lua faalongo independent fitu se furuma le lua faiva lau folasa lo ke waina lua marvai HRPP tolu se furuma le valu to fai ono mea ofa salamasina to fai ono independent e lua to u anasi leo to fast se lau se furuma le ono tu e ke meni fa wolo le SUP se furuma le tasi palota sa ale fa ingo palota sa fa tuina ile fale palota le ia i sa anga si umu lua se lau tolu se furuma leiva palau le fa umai ta wanto le utonu mai si fale palota lua mo le pa ia fale palota lua ono te si male tolu fale palota lua ono te simale tolu mole i tuma lo le pa ole tonga ya tu le palu pesoli ai se lele madele ngoi HRPP se lau tolu se furuma le tolu o tupua John tupua le fast fitu se furuma le
fitu se fulu valu ola fainga palota sa fatinu ina le fale palota lea lua ono te simbale tolu ea ole fale palota lea le sa fatinu ina le AOG sale apanga AOG sale apanga le fainga palota le sa fatinu ina lua se lau se fulu matasi lua se lau se fulu matasi ole si fale palota lua ono te simbale tasi le tumalo le pa lava o le fionga tula e palu pesoli ai se lele maria le ngoi HRPP lua se lau matasi lua se lau matasi o le afionga ya tupua John tupua o le fast se fulu matolu o le fainga palota sa fatinoina ya il fale palota le fanga lua se lau se fulu matfa lua se lau se fulu matfa palota ya sa fatinoina le fakasa ufanga o le tumalo le pa tolu fale palota o le tumalo le pa le utonu mai palauli to tasiri la toi o le palota fapito o le ua mai fal palota le tumalo le pa o le palota mo sa fatino ina la solulu lua se fulu male lima ya o le tanto tumalo le na le pa palauli o taurunga la ina le pa ya o taurunga ile na banai palota na e panga solo mai mo palota fapito ma special box no la pena o le lola palota na le pa valu se lau se fulu ma salo te sile tu ma lo pito le tu le lola palota ai na o le lua suito pa valu se lau te fulu malo wala tau na tau lunga ya le pa la tau ia ma la tau fui tau vanga i le so lauli le ua o te va vai yantu le ua tau nu mai le fale palota o le tu malo ba au fonuti fale palota lua iba tesi marifitu lua iba tesi marifitu le va au fonuti mono tui vai tolo foi o le fast balu se funu tolu le usa take na seri HRPP lua se funu maritasi ma u ati ifale si osi poe mai independent se lau maritolu tau mai na moe au fui brown o le CTRP e tolu o le whainga palota sa whaatinoina le fale palota lea lua iwa tesi marifitu ba o foruti o fale palota lea sa whaatinoina le whakasasa wano ia e whakasasa wano palota sa whaatinoina ai lua se lau se fulu fale palota mua leu o tau mai mo le va o foruti palota na o tau mai mo le va o foruti mo le silipia le tātua tino mai mo mai tama wha e mo tūra tene lunga lola palota mo va o fono ti tasi le afe ma le fas fu ma le rua tasi le afe ma le fas fu ma le rua fas ui tau va fas HRPP sui tu tau tasi ma le sui le CDRP tasi fal palota wa mawina o lau tonu me whae ma le va o fono ti ara lola palota na e tasi le afe fa se fulu manedua mai tau nu mai le fale palo lua simfa ya molle tu malo vai monga lua palo lua te simale fa le ua tau mai o le fionga ya le na tai Victor fa fo i tama pua HRPP se lau se fulu metasi ni ua folau fau le ngongo pātu tāni yelu independent e tolu tamale tātai Meng Jensen o le fast se lau se fulu ole au whainga palota sa whaatinuina le fale palota lea lua tesi ma le wha vai monga lua se lau lua se fulu ma le wha lua se fulu ma le wha fale palota lea sa whaatinuina ia il awhioanga o vai vase tano le vai vase utai le whakasa ia tatou se e mai lesi fale palota vai monga lua tesi ma le lima fale palota lua tesi ma le lima lena tai Victor fo itama pua HRPP se lau lua se fulu ma le ono ni wa lau fa wala ngongo patu tani yelu independence se fulu ma le lua tamale tai Meng Jensen o fast se lau fa se fulu ma le lua au whainga palota sa whaatinuina fale palota le mo vai monga lua se lau valu se fulu lua tesi ma le lima fale palota lua tesi ma le lima
Ya, vai va se metotisi lua tesi baleono le fa ua taunu mai ia le fai ungolo la tu fainga palota le na tai Victor fa fo ita ma pua HRPP se lau se fun fa se lau se fun fa ni ua flau fa ua kongo pa tu tani elu independence e ono tabale tata Meg Jensen on fast ono se fun ono se fun o le fainga palota sa fa tnuina le tanto fale palota le se lau valu se fulu maleono se lau valu se fulu maleono a palauli se so o mai ale tolu le o tanto fale palota mole tu malo o vai mongo lu ala pena to ono fale palota na to vai mongo lu maleono na vai mongo lu lua lo la palota lua fe fa se lau valu surfa lua fe fa se lau valu surfa sui to vai to HRPP tutto dasi male fa malo fa tai vai maunga pe to e ono fa le palo tolo to e vai maunga pe a pe lima io le to dunga foi le to banga ale vai maunga la to ka wai no fa e mo tu le mele mo le selfie ta to ona e ia nisi o wa la to fa e do mai e le to ngo fa le palo to ia e mana tua fo ole ngalwenga la vai e tau te tala vai le mea o tau numa i nei le tātou ofisa o whainga palota. O le o tau mai i le tele o whamambonga i nei le tātou ofisa. Mao i nā lava o le a tātou ta i le tele o tātou pasala me. E ui no wau i loa. O le o si le fia le atu o le tau nunga o le tele o whare palota. O le o loa o si le fia le tele le atu o le tele o whare palota mara rātou tau nunga. Ai ro mun ta ila wala ngal la to i fa nga wa mai e le komisiona fa nga palo te foi numera o le o tonu mai ma fa ma winga nga o ta papa ya malole fonga palauli ya le ua tonu mai le si ta to fa le palota le se fruiva te si fa mo le tuma lo le fanga ma fa le se la ya fale palota la lea ya sa faia il metotisia tafanga manuta o masina lupe le tua bao makesi pisi fa se furu fa ole afionga ya masina lupe tu sipa masina lupe se fulu su atani yelu sua ole SRP e lima so afainga matali i John Pasina HRPP valu se fulu lima tu sani le fai au lua sa motu tu sani nusa SUP tolu se fulu fitu ola fainga palota sa fatinuina ile metotisia tafanga manu se lau valu se fulu tasi fale palota se fulu iva tesi male tolu mo le fanga mafale se la lava masina lupe le atua vau makesi pisi le fast se lau fa se fulu fitu se lau fitu se fulu masina lupe tu sipa masina lupe independent se fulu tolu sua tanielu sua SRP e fa ole fionga ya sua fainga matali i John Basina HRPP tolu se fulu lua ya ole afionga ya tusani le faya au no sa le SUP e valu Wala fainga palota sa fatinuina ile fale palota le efakasa sa fato auta se lau ono se furu monetasi palauli ole fale palota mulibuli lea mole tumalo le fanga fale se la se furu iva tesi monetasi masina lupe ole efakasa tanu malala ol masina lupe le antuava makesi piso le fast ono se furu maliva masina lupe tu sipa masina lupe independent se furu malitolu su atani elu su ole SLP e
e valu sua fai ngā mata li I John Pasina HRPP lua se furu ma tolu lua se furu ma tolu tu sani le fai a au lua sa mo tu sani nu sa le SUP se furu ma tasi se furu ma tasi ole a fai ngā palota sa fatina ele e fakasa tanu malala se lau lua se furu ma fa se lau lua se furu ma fa ma ua mai e tuai ma fale palota ole tu malo le fanga ma fale ase la palaudi au tu mau pertato me pueta nai le fanga ma fale ase la ele I ai se fale palota ua pa uai palota ila o mai tau atu talaga ia masina lupe kesi tala pena le tasi pe lua pe a te lea fale palota iu te vai utine ia I le tumaro le fanga fale ase la o lea lawa e tele ina aisilia ia tua pa masina lupe kesi ma ua tau lunga I fale palota o mau le tumaro malo no sai malo le tuatai malo ko le fatuto e fenga palota le tumaro ya moni lava palauli ya e mai tau tu foi la le paulo le sui le tu malo le fanga fala se la le au sia le sala moni tu po panota ya ai fa malo le sai ya male tampo foi ele tu malo le fanga ma fala o leua tau mai ta tu fale palota tolu mole tu malo lo tu fanga palauli ya ta tu mata tu lai le fale palota 2 tasi ya ole fionga ya fia me Naomi Mataafa ole SUP tolu se funu male lima fiola yo sua lo le fast se la wiva se funu male valu fui mapo au tali ilangi pefo one sembo le fast se funu male fitu ole fa inga palota sa fa tino ina fale palota le lo tofanga lua se lau lima se fulu ya ole fale palota le sa fatino ina ile faka sa mata tufu tato se mai le fale palota 2 ole fionga ya fia me Naomi Mataafa le SUP tolu se la wono se furu male ono fia ola yo su lo fast e valu fui mapo au tali ilangi pef one sembo le fast lua se furu male iva ole fa inga palota sa fatino ina le fale palota le lo tofanga ole fale palota le faka sa lo tofanga e fa se lau male tolu tato se mai le se foi fale palota lo tofanga 2 male tolu fale palota le sa ye le afio anga papau e faka sa babau ole fenga fia me Naomi Mataafa SUP 5 se furu male tolu fiola yo sua lole le fast e valu fui mapo au tali ilangi pefo ne sembo le fast se lau iva se fulu ole fa inga yo palota sa fatino ine le faka sa babau lua se lau 5 se fulu mane tasi palauli ia ole na foi ua mai atuai ia mafale palota mole tu malolo ole mali tu e penalta tu me puedes se batlo telefon il faro tale allo to panga e to fu fal palo ta martanga ta malo ai ole malo le si ya fiola ile fal palo ta na se la balu malo le fiongo le safa pidio le si fal palo ta to se la uno no ai malo puni pao le si fal palo ta se la to fu ta mar fal palo ole nu male fale palo tasiri alo fatai lo palo tamal to fanga tasira fe mali mesrua tasira fe di mesrua lu tolu suitoba lu fast tasira SCP le mo mele fionga ile sa pa pitu e porto bate pa mio fenga malo tosi ya tato mata itu pola le mela wa o le o fenga luenga mal fatinongo la tunga luenga malo le sa ita tu malo le tawata malo le sa ita tu le la bo ye ya telefon partu misal no le fanga le wa tu lo wa toa
maloto fanga whapena foi ma le pā o le fanga loto fanga ma le pā le ua tau nuu mamai la tō whaiunga ma ua mai a foi na forsia whaiunga o whare palo sa te tasi i le tonu ia i tu malo pa palo te nao le tonu pa wele na ia salo le tue mau o na tau mai le o isi a iunga o whalega palo tolo ia i te nei la wanga ia le ho te mai te watu i le mai mo mai le tatu atu nuu pe maua tu e me pu ata ia e o fai palo tala wa mata nga so mai tu i o rono winga o le o fo i mai to te le o fai nga renga wa mai ala fa tino ala to fai nga palo ta sa va ida o i fa solo ea sa le palau le ua tato mai le lau papa le tu malo sa le ngalua ea a tu malo sa le ngalua pe le fale palo ta mua le lo ua tau mai ia le tu malo sa le ngalua ia fale palo ta fa fitu te si male lua palauli ole a fionga ia le lua sangato ka reno le fast fa se fulu male tasi mai e fa muina wa le si fale fa si o le HRPP se fulu male lua olo fonti fiti a fo va ai se lau se fulu male valu ole afa inga palota sa fatino ina le fale palota leo salenga lua se lau fitu se forum tasi le fale palota lea sa fatino ina le metotisi ala fio anga fonga savai so mai lava malesi fale palota le utusi palau li fa fitu tesi male tolu ole tu malo lava ya o salenga lua ya fale palota lea ya ale metotisi ala fio anga sangone le lua sanga toka rene le fast iva se fulu mole tolu mai e fa muina wa le si fale fa sir va HRPP se fulu mole lima olo fonu ti fiti a fova ayo le SUP lima se fulu fitu palo fa inga palota sa fa tinoina le fale palota le afi anga sangone se lau ono se fulu mole lima ia o le foi o le ato tusi ia malesi foi fale palota o salenga lua lava fa fitu tesi male lua palauli fa fitu tesi male fa o le fale palota lea ia ale AOG sangone o le to fai le lua sangato karende o le fast fa se fulu male ono mai e fa muina wa lesi fale fa silva HRPP tolu se fulu olo fonuti fiti a fova ayo le SUP lua se fulu male tolu o fa inga ya o palota sa fa tiruina ya ile AOG ya songone iva se fulu male iva ia ole tolu le nao le ua tau mai ia ale tumalo salenga lua palauli malo fa tai salenga lua lo palota va se lau mar fa sui tau va to tolu fast HRPP male SUP lua fa le palota le tonu mai mo salenga numero 2 o la to lola balu se lau malfa toru fa palo to le uto mai mo sal na lua fa tali e si fa palo ta wai una tu mai io na fa tino foi fa mau lo fisa fa la lua tu foi ilo ngota tu fas la nga pe to mai ale te mai te watu le wa mata nga solo mai to tele lo fi palo ta na sa warta ta ma fisi mai na pusa manga i mai tonu ya ma na vai foi mai ai la to fe ma la to nga le yaso ele se me fe fi fo sa po au foi palta ia le sai o ta ni fo nga ta la ta mai nei le ta la nga pe a sa fatatasi na o i paso so ya o sa fatatasi lua fale palota lua mai on tu se lunga le tanto lo papa fale palota lua se furu te male lua o o fale palota la sa fatino in il metotisia sala mumuta
metotisi asala mumuta o fepulea isa muelu taufao lua se furumare balu le ana Ronnie Mulitalo Posini HRPP lua se furumare tolu seve te ifui mono le fast valu se furumare tasi ola fainga ia palota sa fatanoina il metotisi asala mumuta se lau tolu se furumare lua ya tanto se ya tu le fale palota lua se furu tesi male tolu o le tumalo sa fatatasi lava o le fakasa asana puta fe pulea isa muelu tau fa le SUP fitu le ana Ronnie Mulitalo Posini HRPP se lau maritasi se vete ifui mono le fast se lau male lima o le fainga palota sa fatanoina ile fale palota le fakasa sana puta lua se lau se fulu palauli malo fa tasi lua to lua fale palota to mo safata malo fa malosi to lua fale palota to mo safata lua fe se lau se fulu fitu lana lola palota tolu suitau ba SUPHRPP male sui ole fast malo update reward seki faleta le wo il fasolo tasi ya o fale atatasi palauli le o taunu mai ana tusi ala to fale palota lua o le fale palota lima tesi maletasi ya o le afionga ya faumuina o papo so nai o eti HRPP fale palota le ya le fakasa vai moso fa se fulu manu le ua paleta sala talitau tu vale o le fast se lau fa se fulu male lima manu le ua sani la meta HRPP se lau lua se fulu male tolu to mbaanga ua une Mikaele Kelekolio une independent fa se fulu male fitu o le fainga palota sa fa tinoina ile efakasa vai moso tolu se lau lima se fulu male lima tatu se mai le fale palota lima te se male lua foi fale palota le sa fanoina ia elemento tisia vai moso famuina o papo so nai o eti HRPP se fulu male fa manu le ua paleta sala talitau tu vale o fast valu se fulu male tasi manu le ua sani la meta HRPP ono se fulu male tolu toma anga ua une Mikaele Kelekolio une independent tolu se fulu male tolu fa inga palota sa fatautia ele metotisi le nei vai moso tolu se lau iva se fulu tasi palauli tasi fale palota fale tasi nei ai lima se lau sepulu ya lima tasi male tasi o ya ole itu afioanga ya moa ile kalesia katoliko moa fou ile kalesia katoliko ole fale palota lea famuina o papo so nai o eti HRPP se lau se fulu manu le ua paleta sala talitau tu vale fast se lau se fulu male lua manu le ua soni la meta HRPP ono se fulu male lima toma anga ua une Mikaele Kelekolio une independent lua se fulu male tasi ala fainga o tantu palota sa fatanuina mo fou tolu se lau male valu Kele fale palota na e tutoia fale atatasi. Ya, fale atatasi lola palota lima fe se lau valus fumalua. Lima fe se lau valus fumalua. Fa sui tau ba. Lua sui le HRPP tasi le fast, tasi le tuto tasi. Fa sui tau ba lima fe
se lau walu sumalua le lola palota a lea i tumalo e le i tai fale palota le i tumalo lea fale atatasi ya palau le ua tusi fo'i le fale palota lua tolu tesi maleiva fale alili tasi o sia Alec ya o le fale palota lea saide e fakasa piu o sia Alec le au pepe la tu independent e fa te lupe maui au tele po mo nuku o ne semo ne fast lima se furuiva tu lomba tusa lani selota la meko HRPP e lua tu manuvao vaila po lele fuio le SUP e tasi o le au fainga o palota sa fatinoina ya i piu le tu malo fale le tasi ono se fulu maleono palauli te tasi fale palota to mo fale alili te tasi fale palota le na olo to mo fale alili lola palota tasi le feiva se lau tolu tasi le feiva se lau tolu sui tau vai to fa tasi tu tasi le fast tasi le JPP tasi le SUP wani mo tu lo va ile mele o lo fa so lo se kusan efia kursus soal sama yo palau le ua mai lu bole lau papa le pata tupa ilalo to lua fale palo te so le na sau nei ole fale palo te dua valu te se male limba fa ngase li isa po fa ngia i HRPP se fulu male tolu fale ma vai ngati mai te fua SUP se lau se fulu male palu ta yao mata vai to tunu au mua le singando HRPP lua se fulu male lua bao tongo Rodney Chang tama seso le fast e se fulu la fa inga palota sa fa tunu le fa palota se lau ono se fulu male tolu fale palota lea sa fa tinoina ile katoliko sale amua tato se mai le fale palota dua valu tesi maleono ole fale palota lea sa fa tinoina ile fa kasa sale amua fa ngase li isa po fiang nya ile HRPP lima fale ma vai nga titi mai tafua SUP se lau fitu se fulu male lima ta yao mata vai to tunu au mueli singano HRPP se fulu male fa bao tongo Ronnie Cheng tama seso le fast fa se fulu ole fa inga palota sa fa tinoina ya ila fa angalo sale mua lua se lau tolu se fulu male fa palota sa fa tinoina e fa kasa asale mua tatu se bele lua valu tesimale fitu fale palota lua valu tesimale fitu sa fa tinoina e fa kasa asa musutai o fa ngase li isa po fa ngia i HRPP se fulu maleono fale ma vai nga titi mai ta fu SUP se fulu male balu ta yao mata vai to tunu au mole singano HRPP tolu se fulu maleono bao tongo Rodney Chang tama seso le fast valu se fulu male fa ola fa inga palota sa fa tinoina ya ile fale palota le mo ali pata tupa ilalo se lau lima se fulu male fa le se fale palota le dua valu tesi male valu ya ole fale palota le al katoliko a maile fa ngase li sa po fa ngia i HRPP se fulu male lua fale ma vai nga titi mai ta fua SUP ono se fulu ta yao mata vai to tunu au mua le singano HRPP lua se fulu male tolu mau tongo Ronnie Chang tama seso le fast ono se fulu male lua au fa inga palota sa fa tinoina se lau lima se fulu male fitu ele e fa kasa maile ya ole fale na li tupa ale itumalo ali pata tupa ilalo le utau mai palau to fa la palota na to le tupa ilalo lo palota dua fe
lua se lau se furutasi. Lua afe, lua se lau se furutasi. Sui tau vai to fa. Lua HRPP, tasi le SUP, tasi le FAST. Malo, paaptai. Pangasolo me pea. Malo le, fonga palauli. Le ua vai ato le ua tusi mai le fale palota toru balu tesi maleiva le tu malo nganga maunga lua. I tu malo nganga maunga lua. Ngalu vao mataia, velma ngalu vao HRPP, toru se furuma tasi. Toru se furuma tasi. Se wambuli le tu unga fasi tombo le FAST, 5 se furuma balu. 5 se furuma balu. O balu mataia na foitoa tale manuketi independent, tolu se furuma le 5. Tolu se furuma le 5. O le whainga palota, lesa whaatinoina le fale palota leo nganga I maunga lua, se lau lua se furuma le wha. Se lau lua se furuma le wha. Ea ole fale palota lea lesa whaatinoina tato fale ta alo numero tasi, tato palota whapitoa, leo wa taunu mai palauli mole tu malo nganga I maunga lua. Ole fale ta alo numero tasi. Tasi, fale ta alo numero tasi. Malo, paaptai nganga I maunga numero 2 tasi fale palota na watau mai. Ia te batu lo palota na tasi da fe tasi se lau bar surua. Tasi da fe tasi se lau bar surua tolu sui tau ba HRPP FAST pape ai malata to sui de na tu to tasi fal palota mo nga mau palauli o leua tusi fo ile fale palota to wiva tesi maleono mo nga I fo maunga lu tasi nga I fo maunga tasi ea o le fale palota lea ia lesa ia I fale ta alo numero tasi to ne mato ea o la vea Solomona Paulo le FAST ono se furuma le fitu. Ono se furuma le fitu. La vea tupai matuna yu lai fiso la vea loia independent tolu se furuma le lua. Tolu se furuma le lua. Timu ya kopo timu le HRPP tolu se furuma le valu. Tolu se furuma le valu. Tumbele toe fuata ina Yele Smith HRPP e fitu. La fainga palota lesa fatinoina ele palota ile fale ta alo numero tasi mo nganga I fo mongo tasi se lau fa se furuma fa se lau fa se furuma fa palau alo pa tai tasi e fato tasi le fale palota mo nganga I fo mongo numero tasi lo la palota iwa se lau iwa se furuma balu lo la palota iwa se lau iwa se furuma balu le fa yo tanga te tau na palota le tu malo le sui te vai to fa HRPP tasi malesui ole FAST uto ba ole tasi di fale palota lewa mai ona famo tato ofisa I tua nai mato nei fale palota lewa fato maua me leo le sei unga fale palota ia ole tu malo ale pata I tupa ilunga ale pata itu pa ilunga le ua mai ai fale palota lua fitu tesi maletasi ia ole tato fale palota lea ia saya ile e fakasa lalo manu to tolu ia suita va ole tu malo ale pata itu pa ilunga ale le sulu fa palo to malatai 5 se furuma le lua. Fua ava sau malu tului malo a matanga penaya HRPP. Ya. O leua. So lava le lua lea. Ya o fua ava sau malu tului malo a matanga penaya HRPP se furuma le ono. Se fulu baleono tau fua admin tau fua le FAST e se lau se fulu maliva ia ole tato fale palota le na le saya ile e fakasa lalo manu ia tato se mai le se fale palota lua fitu tesi malelua ala ile sulu fa palota malatai independent tolu se fulu malelima fa ava sau malu sulu malo a matanga pe na HRPP
lua se fulu ma le tasi lua se fulu ma le tasi tau fua Edmund tau fua le fast e iva se fulu ma le lima iva se fulu ma le lima o le whainga palota ia sa whaatinuina ia ele awhianga lalo manu se lau lima se fulu ma le tasi se lau lima se fulu ma le tasi o le whale palota lua fitu tesi ma le tolu whale palota lua fitu tesi ma le tolu o le metotisi a vai loa ala i le sulu whaapaloto Malatai Independent balu se fulu ma le iva balu se fulu ma le iva whaava sau malu sulu i malo a matanga pe naia HRPP se lau se fulu tau fua Edmund tau fua fast tolu se fulu ma le tasi tolu se fulu ma le tasi o le whainga ia o palota sa whaatinuina lua se lau tolu se fulu lua se lau tolu se fulu whale palota lua fitu tesi ma le wha ala i le sulu whaapalo to Malatai Independent lua se fulu ma le tasi lua se fulu ma le tasi whaava sau malu sulu i malo a matanga pe na ia HRPP lua se fulu ma le balu tau fua Edmund tau fua fast fitu se fulu ma le ono fitu se fulu ma le ono o le awhainga palota sa whaatinuina i le whale palota le i whakasau tongia se lau lua se fulu ma le lima se lau lua se fulu ma le lima ia ma tau lunga tuai ma whale palota o le tumalo a le pata i tupa i lunga sau kasi a kaya ko le a le pata i tupa i lunga palau a le pata i tupa i lunga tasi lua tolu wha uma whale palota e wha lola palota mo i tupa i valu se lau tolu sefulu ma le tasi sui tau wā e to tolu tasi le tutua tasi le HRPP tasi le sui le fast valu se lau tolu sefulu ma le tasi Lo titi atu tusa le lola palota le pata i tupa i lunga ma le pā. Valu sefulu ma le tukulapa. Mo tau lunga tuai ma le onanga a ma le whaturanga ina palota a le pata i tupa i lunga peona mai mo mani. Malo! Malo ronsa! Palauli. Palauli? Ya. Whawawe. Ya le ua tanto mai ya fale ata tasi ya ole fale palota lima tesi mariva famuina o papo HRPP famuina o papo soanai o eti HRPP se lau se fulu manu lele ua pale tasala talitau tu vale o fast se lau se fulu manu lele ua soni la meta HRPP se lau se fulu tasi to maanga ua une Mikaele kele ko leo une Independent se fulu maleono ole au whainga palota sa whaatinoina le Katoliko a moa tolu se lau lima se fulu male lima tato whale palota lima tesi male tasi o ole afionga ia famuina o papo soanai o eti HRPP se lau se fulu manu lele ua pale tasala talitau tu vale se lau se fulu lua manu lele ua soni la meta HRPP ono se fulu lima to maanga ua une Mikaele kele ko leo une Independent lua se fulu tasi au whainga palota sa whaatinoina i le Katoliko a mo fau tolu se lau mane valu whale palota lima tesi male lua whaumuina o papo soanai o eti HRPP se fulu wha manu lele ua pale tasala talitau tu vale o le fast valu se fulu tasi manu lele ua soni la meta HRPP lua se lau ono se fulu tolu to maanga ua une Mikaele kere ko leo une Independent tolu se fulu mane tolu la whainga palotoa sa whaatinoina i le metotisia vai moso tolu se lau iwa se fulu tasi o le whale palota lima tesi male tasi whaumuina o pampo soanai o eti HRPP wha se fulu manu lele ua pale tasala talitau tu vale o le fast se lau wha se fulu lima
manulele ua soni la meta HRPP se lau lua se tolu toba anga ua une Mikaele Kerkolio une independent fase fitu lau fainga palota sa fatinuina de fale palota lea le efaka save moso tolu se lau lima se lima tolu se lau lima se lima ole fale palota le utonu mai mole tumalo o faleata tasi o lola palota mo faleata tasi lima fe tasi se lau valus pulmanua lima fe tasi se lau valus pulmanua palau leo fe ua taunu mai le fale palota tasi male fa sa nganga tolu o sala paulo tuala poto le fasta lu se lau tolu se frufa sala vai mili le lua independent tolu se fruono tuala Olivetti Ahim HRPP lua se lau iva se frufa tuala tele alili SLP se lau lua se fitu o la fainga palota sa fatinu na fale palota le mo le tumba lo sanga ngatolu ono se lau iva se tasi ono se lau iva se tasi fale palota le sa fatinu na le katoliko ala fio anga le awaa sanga ngatolu lola palota lua fe fit se lau fitulima suita uba etofa fast independent HRPP male SLP lola palota lua fe fitu se lau lima sepul male fitu ya paloli le ua tatu mai le fale palota tasi male lua mo fatali ito fele milo vale mokio le SUP lua se fonu matasi paunga paunga te o matavu itala le paunga le fast lua se lau lima se fonu fitu sa faio sua sele independent se fonu lua sula manai feta ya itawili ili tu basa HRPP valu se fonu valu ole fainga palota sa fatinoina ele katoliko ale fe angolo li mole ituma lo vai mongtasi tolu se lau fitu se funu valu tolu se lau fitu se funu valu ole fale palota tasi tesimal lima ya ole fale palota na le fatwa mai ona tusimo vai mongtasi palauli ya ya palau dia le ua tusi ia le fale palota mole tuma lo fale tatasi fale palota lima tesi mrefa famuina o ya ole fale palota le sa fa tino ina ile fale komite la fio angole pea ole fio famuina o papo so na i o eti HRPP lo se lau fitu se formule valu manulele ua pole ta sala tali tau tu vale o le fast fitu se formule lua manulele ua soni la meta HRPP tolu se formule tasi toba anga wa une Mikaele Kerkolio une independent lua se formule lua ola fa inga palota sa fa tino le fale komite la fio angole pea fa se lau mare tolu palau malo fa tai fa lima to lima fale palo tolo to mo fale ata numero tasi o lo tu mau pela lo la palo te lima fesela walu sufur melua fa sui te wa to lima fare palo to lo to lua sui le chapipi tasi le sui el fast tasi le sui tu to tasi mole no fo le tu malo o fale ata numero tasi o tai lava palo le tu malo fale ata tasi le wa tu si fo ia le fale palo ta lima tesi mal fitu ya fale palota le sa fatinuina ile metotisi la fe anga monga o le fenga ya fomuina o papo so na i o eti HRPP lima se frutasi manulele ua pale ta sala talitau tu balo le fast se lau fase furuma fitu manulele ua soni la meta HRPP se lau dua se furuma tasi toma anga ua une Mikaele Kerkolio independent lua se furuma lima ole au fainga palota lea sa fatinuina ile fale palota lea
Ia tolu se lau fa se fulmfa tolu se lau fa se fulmfa ia le fa ingo palota le sa fa tnuina ia mole fale palota le ole tu malo fale tasi toe tolu ono fitu fale palota le toi ia mole tu malo fale tasi palo tafo fino ngo fale tasi la toia ia te telefone numela sa ole le telefone numela suia ye tolu lua suia el fast lua suia le HPP ma le suia el fast ole ai fai fino nga suia to lua el fast ale HPP ma le sui to tasi ale fast ele te tai fo pala tasi lima fe se la bas merua la tolola ele tai mai ala fo le parota se me folo vai manga fa ora tasi la ukosi ua te alfitu te mile ua vai tu tato lo papa ua lua suminte ua te ai le fitu ai monga ni mena fa sa lo tiro ia o leua Oi te lava mai on tusi ia le tato fale palota lea fa te si male tasi mole tu malo ia o vai mo fa ia fale palota lea sa fa tino ina ele fa ka sa pia ia le vai atu lea o so mai lava malesi fale palota le tu malo lava ia o vai mo fa palauli alea aron sa au makang sau tau foi mai la foi ngal venga le tal te digo el tono mai foi mela ia leo te vai atu o leo wa toi anga i mai se vali ngali man te ofisa mo se fale palo tau ta mai vai ngora mo ta leo lo bina tu ta tu fa sa ronga pe a malo non sai malo fuori tapo in artato tu leo tato o mai le banga mo mulio le fa mama winga ma le fa ma poi no foi du mela o palo tale tunu una fatino ile so a moea ia le tapenanga ma le tau dunga fa mo mo ile so ya e te tau ana malei fuani tai au manino se au vivi o se fainga malo e tule mai mo le pai ngalo no tusma le palu le parlamento o le malo to taso sa mo o tato tau feita pena o me yai palau leo leua mai ai nei le fale palota toru te se mare fitu fale palota e lua i fale palota le utau no mai al tu malo fa sa le anga lua ma ngele se katifia u yo le fast ono se forum le valu ma ngele tu singai ngo si baika HRPP e ono malu sal tolo solusi va ai lua independent e fitu talouli Josefa talouli independent e fa ba ai lua se tenari sa mau HRPP valu se forum tasi ole fa inga e palota sa fa tinoina ele fa committee le nei sa fua se lau ono se forum le ono se lau ono se forum le ono palau alo tasi lua fale palo ta fa sala ngano men lua na wa fa mawina malo no fa solo malia mai pea ia ata ku palo ta au le vua ngai mai tuno lo fisanei ia le au sa fa tino ina palo ta no vinga umama mai tonu ia matapena mai le fale
ia pusa palota vaenga la tō ma whaamautu ia o nā ngai lo lea whaamaumawina ma te umawina i tulmanu ia wa o whaina mo pusa te itasi ia o na tala lo leo au a mai e fo ia la tō ngā ruenga i le so whasalang nunga lua lola palota tasi ne afe iwa se lau iwa se fulu mana wha lima suito wa lua HRPP lua tau wā tūto tasi le whaas lima suito wa e na ole lua whare palota ua wha mawina mo whaasa leanga numa le tasi ua mawhai ona tau nuku le teimina nei ua lua toi o atu ina i whale ata le ai ua yangi mai la toi resi tu Ana whai ngāru ngāru ngā nei whapena la wana whai ono le te leo le nei mauta. Ano non sai. Ya. Sai. Ya, so tanto. Ya ne ngot. Ya, ole whai ua mātoi o mai a whaasale le anga numero lua. Fale palota tolu te sin male lima. O le whenga ia mangele se kati fiau yo le fast se lau lua se furu male ono. Mangele tusi ngai ngoa se maika HRPP se furu male fitu. Malu sale tolo sulusi va e lua independent tasi. Talouli o sefa talouli independent se furu tolu. Va e lua se ni tenari sa mau HRPP lima se furu wiva. O le whainga palota sa whatinui na di wharepa. Wharepa lota lea sa whaatinuina ia ele penetikoso ia a bai a whai lua se lau se furu mole ono. Lua se lau se furu mole ono mo le tumalo whaasale le anga lua. Malo. Sa vani mai le si tu vai. Le wale anga o le mele ia e tofu wale i tu ma le whainga renga. Aena o luana e kavale si tu koe pepefu le si tu. Ia malo lon sa. Ngala mo e vai a koe ale kaua i le susa. O le la ua tusi ia le tanto tu malo sanga nga fa palauli. Ia o le fale palota se fulu lua tesi male lima. O le tofai le fue pelenise le levanga HRPP e valu se fulu fa. Mata afa sa eni le atupu e le SUP e valu. Patea tuisa tuli maseli tasi independent tolu se fruipa tanga lo tele pasi polo le fast se lau se tolu ole a fa inga palota sa fa tenuina lo se lau fa se furu malfa lo se lau fa se furu malfa fa palota le sa fa tenuina il AOG ala fi ango no sale boa o le ile tusia ia le a palota ia le fianga tu mo kilometre sa pa ubitale independent ya Antonio Setemito o mai ia le ngaluenga ale tanto ofisa ya le wato tusi lesi a fale palota se frulua te simbaleono a sanga fa palaudi o le fue pelenise le levanga HRPP fitu se frufa o le tumalo le to lima suitova ya o tava mayai tasi le HRPP tasi le SUP ya tasi le fast ya ailua independent o le fale palota le se fululua te simaleono mo le tu malo o sanga nga fa ia le na ua to tape a to no le se fa sa onga ya mo le tato fale palota le na
mau tale nu la fio anga ya utoli patea tu sa tuli maseli tasi independent fitu se frufa ya o le fue pelenise le levanga le HPP se lau toru se furulua o le whianga ya mata afa sa eni le atupu o le supi se lau maritasi tanga lo tele pasi poloa o le fast iva se furulima o le au whainga palota sa whātenuina i le whale o le nuu le whianga o tōli fa se lau marilua palauri malo pa tai sanga ngalo me le fa sa le beko e fa e te lima ni fare palo to mo sanga nga nu me le fa lua fe ono se lau ono surima lua fe ono se lau ono surima le lolo palota mo sanga fa ni ma sui tau pa lua sui tuto tasi tasi le HPP tasi le SCP tasi le FAS to ya nga ia tu o pena o el FAS lo ya palau le ua manto iai lumo le lau papa le tuma lo fasale le angalua fasale le ua fale palo tolu te simaletasi mangele se kanti fia ui o le fast fitu se fruiva mangele tu singai ngo si baika HPP e lima malu sale tolo sulusi va ai lua independent tasi talouli Josefa talouli independent fitu se fruvalu va ai lua sene tenari sa mau HRPP 505 au fa inga palo te sa fatuino le fale palo le tolu te simaletasi o le faka sa le lava lutai lua se lau se funu le valu fale palo tolu te simale lua mo le tumalo fa sale le anga lua lava mangele se kati fia u le fast se fruiva mangele tu singa ingo se maika HRPP e tolu malu sale tolo sulusi va ai lua independent e tasi talo uli Josefa talo uli independent se lau no lua va ai lua se ne tenari sa mau HRPP tolu se furumleiva o le fainga o palota sa fatuina le fale palota lea e a tumalo sale la valuta e lua se lau lima se furumfa metotisi ale tumalo sale a le afio anga sale la valuta lua se lau lima se furumfa le o tusi le si fale palota tolu tesi malfa tolu tesi malfa mo le afio anga fa sa a itumalo o fa sale le anga lua mangele se kati fia u le fast iva se furulua mangele tu singai ngoa si maika HRPP lua se furufitu malu sale tolo sulusi va lua independent e tolu talouli Josefa talouli independent e fa va lua se ne tanari sa mau HRPP fitu se furuiva ole fainga balota sa fatuina le fakasa iva lua se lau tolu a palauli toe fa fale palo tolo toi nei mole tu malo fa sale le angalua anaya fina ngole fa sale ngano malua fa pale palo ta olo toe lola palo ta mo fa sale ngano malua tasira fe iva salau iva se formal fa suito va e to lima lua sui tutotasi lua sui le HPP tasi le sui o le fast lima sui toba afe iva se lau iva se formal fa lola palota mo fa sale anga numero 2 na o tu ele tene tu si palota le tu malo ya o leua
le ua tusi ia le falepalota tolu o te sima le fitu anoa maatasi ia falepalota lea le ekalesia metotisi a lufilufi falepalota lea sa faatinoina i le ekalesia metotisi ia le afeaga lufilufi mo le tumalo anoa maatasi tolu sui tauvā o le tumalo HRPP o le FAST ma le TP RRP alai esa malanga mo e whaawo se polono mo nanu HRPP tolu se furulima mo e whaawo Julius a kui ta funa i le FAST se lau tolu se furulua mo rio o pio mo rio o Teofilo le TP RRP e tasi o le whainga palota sa whaatinoina il fale palota lea ia lufi fase lau ono se furum le valu fase lau ono se furum le valu e na o le lua i fale palota la itumalo ano ama tase o le ua taunu mai palauli toe fitu fale palota itumalo le o lo toe fitu ano manu meltasi lo la palota lua fe onu se lau varsfu lua fe onu se lau varsfu tolu sui teo va tasi sui tu mua mapule tasi sui il fast tasi sui ale HRPP ya la sua palota vai tu mano ma abeli fasal le anga bol bele o cha boiso ia le ua mai ona tusi le fale palota tolu te sima le tolu ale tumalo fasale le anga lua mangele se kati fiaui o le fast iva se furulimba mangele tusinga ingoa se maika balu se furulimba malu se le tolu sulusi va elua independent ono talauli Josefa talauli independent fitu va elua se ne tenari sa mau HRPP lima se furulimba ole a whainga ia o palota sa whaatinoina i le whale palota lea ia le katoliko iwa lua se lau wha se furum le valu lua se lau wha se furum le valu o na tutoi e leo whale palota tolu mo le tumalo wha asale le anga lua palau malo whaftai mabere sau wale wha asale le anga mabere sau e pea lau te lo le ua iei umani wha maunga ale wha asale le anga tasi lava e o le lima e o ine le atoa a le ua iei ni wha aiunga mo le letu wha asale le anga tasi e o i le lima ai le i ato toa te mire nei ma le fu le tau wanga le lau tisi lo wha asale le anga sume le lua na tau ia e le isa ngata e tele njana palota e pito wabara lata i le tele o whare palota e tele na wabara lata palota i le tele o whare palota i le wha asale le anga lua kai pai mau meditasi. Oh. Apa ber bai bang? Ya. Palau dia leu tantu toyo mai i le tumalo vai monga numero tasi. Leu tusi le fale palo tasi tesi male fa. Ya on toyo do le fale palo tasi tesi male ono. Ya fale palo tasi male fa ya o fatali ito fele mi vale moke le SUP fa se furulimba. Pa unga te o matavu i talelele paunga le fast a se lau se furu maritasi sa fai o sua sele hol independent se furu marifa sula mana ia feta ia i tau ili tu i vasa le HRPP se lau ono se furu marifa ole a whainga palota sa whaatinoina le katoliko le tongo tolu se lau tolu se furu marifa tolu se lau tolu se furu marifa o leua te tasi le falepalota lo toi mo le tumalo vai mo tasi falepalota tasi tasi male lima fatali to fele mino vale moki o le SUP dua se lau tolu se furu lima paunga te o matavui talalele paunga le fast se lau lima se furu ono sa fai o sua sele independent se furu fitu sula mana ia feta ia i tau ili tu vasa HRPP lima se furu valu o le whainga
o palota sa whātunuina le whakasa le whionga vai lele whase lau ono se furumare ono whase lau ono se furumare ono palauri malo whaftai tu tasi le palota no tu tasi le tau vanga o kei noe whaisi close ole o whainu mela tolu afe iwa se lau ono se furumare tolu lea whai o le lola palota mo vai maunga numere tasi whaasui tau wā tasi le siupi tasi le fast tasi le tuto tasi le HRPP tolu afe iwa se lau valu se fulma le tolu le awhai o le rolo palota mo le vai mungu numero tasi erau te vatu peto tasi le palota lo toe mo vai munga numero tasi alo lo zai ma ia po ia fasi me po le pasanga fo me po aka si vale si e puedes a o tu ai voi va mamonga ia si vale si e puedes lo se fun al pe a que talo fai le tunu umana tu talinga ngol fainga palo tele so malo lo to sai ya salo lai le temi nei o te teritorua wa ia tu malo wala tu si le fie le tununga ai ono tatu o le tatu te pipi la i fa mo ngalo official commissioner fainga palo ora ma fonga le tatu te o la vai le foi no nei de me o ta ia le temi nei se ia vanga na lava ua mai ona fa mo uma foi no mela io na lo lea ma fa ma ni le commissioner fainga palo te pe o nei ile so pere wo ilu safari ngal te mine dei se mo na ia malo lon sa il tatu tru malo fo le lango papale vai tu le wale ai ama se me o to nga yo ile te mine nei ia kong kau ni mesinga ka ko dala ia na le tu tiro to o le lau le e fa nga so le fa mo le foto afio tu le fionga le di komsina o ye ni pepe te ona fa ma ni ole ya nga i mai mo fa mo mo du mo lo papa olo tu tonu pe o le tato mountain le to tele le fa salau au vai tu lo au mai lo malo sengo malo e ropo o ka ko le usu me le il temin nei alo paftai ya ole a faisi na tato fa e mo tsinta ko mele tiki le pasa I foi to te riu mai le mai moa I fa salang tu sao sa moa malana fainga palota luas frima ngalo dua fa du hai le WT Media male ET Live ole nei to fainga o ma faina fatinoina ona ole langolongo mai o paanga nei hai komisio peletania malona ofisa ya pia komisina o fainga palota malona ofisa Samoa Commercial Bank, the SAB, Samoa Stationery and Books, Georgie's Rentals and Pizza, Sibafi, Native Events Hirage, Cookies by the Harbour, Malay Sampard, Farfatai Telelama. Faita wina male fa pale nei no pepa, mua
Ia te talaina le pusa palota, mawhaita wina ta itasi pepa palota, mai te tonu o le pusa palota. Siaki le maka, mawala au le swafa o le sui fatu, e ona lea palota. Whaaputu pepa le sui tauwa, ia tofu malana whaaputu ngai tasi. A mai a pepa i te tonu o le pusa, whailoi tangata wa ai palota, ua le eisi pepa o te toi i te tonu o le pusa. Whaitau lau whai o palota na maua e sui taitasi. Tas, dua, tolu, pa. Whasilsila le whai unga le whaitau ngā mua mua. Saini tangata wa ai palota i le pepa o le whai unga, e lua ono ma le e se fuluwha. Pepa palota sa whaongaina le teutusi e tolu ma pepa e le i whaongaina i le teutusi e tolu lua ma tu i te tonu o le pusa palota. Te wina le nisi o le whaasolonga o ingoa sa whaongai le teutusi e tolu a. Tu ina atu le e tasi a, e tolu a, e lua ono a. Ma pusa palota, ma kia pusa palota, ili ofisa fai palota. Moenga nanga cha. Moenga le se pa o. Awai le ai ma se si o cha cho we fi se moenga ai pa o. Se timer mo pele. Ya, leu taunu mai wharepalo tai tolu o le tumalo sa whatalua. Ya, wharepalo tai lua tasi tesi male tasi. Lau matia Manu Matthew Rinko Purcell le siupie fitu. To le foa lo salia sa ngā lala ni umata le SRP tasi. Tu ia a fuatongi le toa HRPP lima se fulfalu. Tupa isai masi John Methes o le fast se lau fitu se fulum lima. O lau whainga palota sa whatunuina le whare palota lua tasi tesi mare tasi sa whatalua. Lua se lau fast se fulum tasi. O le whare palota lua tasi tesi mare lua. Lau matia Manu Matthew Rinko Purcell SUP se fulu.
o tole foa lo salia sanga lala ni mata SRP ya ele fa mawina se palota tu ya pu a fotongi le to HRPP lua se lau se furma de lima tu pa isa masi John Methes o le fast fitu se furma fa la fa inga ia o palota sa fatinoina ile efa kasava ye lua se lau iva se furma iva o le fale palota lua tasi tesi male tolu lau matia Manu Matthew Rinko Persale SUP lua se furwiva tole folo salia sanga lala ni mata SRP limba tia pua fuatongi le toa HRPP se lau fase furmarifa tupa isa masi John Methes o le fast se lau tolu se futasi ole ofa inga palota sa fatinoina ile fale palota lea meto tisia fusi tolu se lau maliva tolu fale palota lea le taunu mai mole tumalo sa fatalua ono ia fale palota ia mole tumalo sa fatalua tolu le talia le tembele nei palota alo fa kai lea o sa fata numero 2 o le lolo palota sa fata numero 2 tasina fe fitu se lau tolus fulmaleono tasina fe fitu se lau tolus fulmaleono suito ato fa tasina te mai tai o lo te mo e te ngā vai le lipa tasi le SUP tasi le HRPP tasi malesui ale fast Manaia, mai lewa mata na batu vala mai tau unga sa fatalua ua tau nu mai ni unga fa mau mau ni o fan mela na palota ile tu. Palauli lewa mai I le lau papa ala tau se sifo. Fale palota fa lima tesi marifitu. Ali male manu moti alofa tu au HRPP iva se fulu. Tai tu ave la faitele valo anga ta ititi yo no fast se fulu male valu. La fainga palota sa fatinoina ele fale palota fa se fulu lima tesi marifitu ala tau sifo se lau tolu se fulu male valu. Se lau tolu se fulu male valu. Fale palota lea le sa fatau taia ile fale ta alo numero 2 I nei lava I tone mato e mane foi ala tau sifo wana le to dua foi la uta ba sari pas ya ole itu malo salinga tasi to tolu su tau va le o tonu mai fale palota fa ono te simbre palu fale si aisa autanga via independence fitu selu le to europena selu HRPP tolu se fufa telefono David Hunter le fast lima se fuono au fainga palota sa fatinoina il fale palota le fale ta alo numero 2 tone mato iva se fufitu fale ta alo le fale palota le sai le fale ta alo numero 2 palauli le wotonu mai le unga iva se fufitu palota sa fatinoina ai mole tumalo o sale tasi tanto sau lalo ile tu malo salenga lua fale palota fa fitu tesi malefitu le lua sangato karende o fast tolu se furulima mai e famuina wale si fale fa silva HRPP iva olo fonoti fiti a fova ISUP se furum fitu ole au fa inga palota sa fatinoina fale ta alun mo lua tone mato ale tu malo salenga lua ono se furum tasi ono se furumale tasi to lua fale palota lo taliane mole tumalo o salenga lua palauli le o le laua tonu mai le fale palota le tumalo palauli tasi fa valu tesi male lima le fale palota o fuli pisa mulipola HRPP se frufitu le alofi le ulwa yali lo lopua ngali ngafo independent lua se frufitu Mulipola ana rosa ale morio ole fast lima se fruono tupai avala fasa va inaya independent tolu se frutolu ole fainga ya palota sa fatinoina il fale palota le fa kasa sala ilua mole tumalo palaulitasi se lau tolu se furu tolu Alo, pa dai palau li numero tasi, lola palota tasi na fe fitu se lau i vas from lua.
tasi le afe fitu se lau iwa sumana lua sui tau wā e lua sui tuto tasi tasi le HRPP ma tasi le FAST lola palota mo palota tasi le afe fitu se lau iwa sumana lua alo arapsa e waluangi ni mo tua tuli manula ile nei afia fia to pa lau paitea ale so paitea po lau di tolua ya le lau papa sa tu paitea male tu malo pa lau ton le ala ua tau no mai le fale palo talima se fruta se male fitu mole tu malo sa tu paitea ya fale palo tale le sa fatino ina ile fale talo numero lua in nei lava tone mato asiata tu sivi setu le fasta se frutolu asiata tavu itafu saleva le fasta tolu se frufa a lautafi fio se lafi prosal HRPP lima se futasi a fainga palota sa fatinoina ya ile tato falita alu numero lua nei lava tone mato iva se fulum balu iva se fulum balu toe ono fale palota le toe mole tu malo sa tu paitea palauli sa tu paitea lola sa tu paitea tasi le afe tasi le selau fitu se fulu tasi le afe tasi le selau fitu se fulu sui tau wā lua sui el FAST tasi le HRPP lua sui el FAST tasi le HRPP ya le faua taunu mai le fale palo talima tasi tesi maleiva mole tu malo palo tolu ayolu potea mbisa toni ayolu pole FAST valu se futasi le tuala pen hurt ala vo matala vele HRPP valu se furulua langa ayati aitu autu fungole SUP ena tasi ole fainga palota le fo isa fatinoina faleta alo numero lua nei lava tuane mato mole tu malo palo tolu se lau ono se frufa se lau ono se fulum fa paloli malo fa tai tasi na fa palota le to tau fa palo tasi mai paloli le tolu rola palota tasi la fe fa se lau ono se frutasi tasi la fe fa se lau ono se martasi suite o va tolu tasi le FAST tasi le HRPP tasi le SUP na le tasi fa palota le ufa mau ena o le fa palota le fa alo i nei i tumua nei ya le ua mai lumo le lau papa le tumalo sa nganga fa palauli o le fale palota se furulua tesimal le lua le fu e pelendise le levanga HRPP lua se lau fitu tasi mata afasa eni le atupu e SUP se fulu patea tu sa tuli maseli tasi independent tolu se fulfitu tangaloa tele pasi polo le FAST ono se fulu tu mua kilometre sa pa ubitale tolu la fainga palota sa fatino ina le fale palota tolu se lau valu se fulu tasi fale palota lea sa fatino ina ile e fakasa la fio anga le bi sale boa mole tu malo sang fa fale palota se fulu lua tesi mare tolu le fu e pelenise le levanga HRPP e valu se fulu mata afa sa eni le atupu e SUP se fulu maritasi patea tu sa tuli maseli tasi independent valu se fulu se lau valu se fulu lima tangaloa telepasi polo le FAST fa se fulu tolu tu mua kilometre sa pa ubitale le ise palota au fa inga o palota sa fatunuina le fakasalo tu soa tolu se lau se fulu maliva leua so o ai mal fale palota se fulu lua tesi malfa le fu e pelenise le levanga HRPP se lauli ma se fulu mata afa sa eni le atupu e SUP e lima patea tu sa tuli maseli tasi iva se fulu fitu tanga lo tele pasi poloa le FAST fa se fulu tolu tu mua ke le mete sa pa ubitale o le independent ya ile ise palota utusia ole ofainga o palota sa fatinoina ile e fakasa salpo wae e lua se lau ile metotisia salpo wae e lua se lau iva se furumale limba
lua se lau iva se fulu ma le lima e a tatou palota sa fatinoina le metotisi a sale po wae sale moa mo le tumalo sanga nga fa ia taurunga toi foi ma le tumalo sanga nga fa le nei a fi lua fe ono se lau ono se fulu ma le lima le lola palota atoa a sanganga numera fa lima sui tau ba lua sui tuto tasi le HRPP tasi le SUP tasi le fast lua fe ono se la won suma lima wa mai ala ia fale palo tau ma mo sanga nga numero fa ia ole wa mai a koila masanga numero fa i le fia nei ba ve lau va popo mele tulu unga o le fa popo ino po ni melo suito ba o le ale tatia o lo ia i te mi nei palau le ua a tonu mai ona tusi le fale palo tafa te si male balu le tu malo vai monga fa o le saka to pauti ai no u SLP tasi fa walo Harry Jeffrey Schuster le SUP se fulu lima Graham tualo le lei HRPP fitu se fulu tonu u fa moli amituana imisio le fast ono se fulu valu via Ivana Eli Independent e se fulu la fainga palota ya il fale palota ale efa ka sa mrinu moli tu malo vai mo fa se lau lima se fulu maliva se lau lima se fulu maliva to tolu fale palota lo talia po lo to nei moli tu malo vai mo fa palau manel tu tulinga le vai mo fa leo te vai atu ia i e baba la lata e pe manei te le mana e mai foi no mela suir fast ia fa pena foi ma le HRPP le vai maunga numero fa lola avai ma numero fa lua fe valu se lau lus fa lua fe valu se lau lus fa suito ba to lima tasi tutor tasi le fast tasi le HRPP tasi le SUP tasi ma le SLP po le lipa samo lipa o le fale palota le ua mai ona tusi vai monga lua fale palota lua tesi male Iva Paloli le na tai Victor fa fo ita mapua HRPP Iva se furuvalu ni ua folau fa ua ngongo patu Tanielu Independent e ono tamale tata i Menga Jensen on fast se furumale lua o le au fainga palota sa fatinuina ele fale palota lua tesi male Iva ea o le Katoliko a vaiva setai fale palota le sa fatinoina ile Katoliko a vaiva setai palota sa fatino al afainga palota sa fatino ai se lau fa se fulu male ono mole tu malo o vai monga lua palau le te va vai atu o la ua a ngai atu su le tatu ofisa ya ile la foi tu le malu ya le foi la ye sa falinga tai tolu fale palota lo to vai monga lua to tolu fale palo tolo to le vai monga lua o le lola le vai monga lua fe fa lau valu spul mal fa lua fe fa lau valu spul mal fa tolu sui to va HRPP independent male tu tasi o tamatai ia fa pena male sui male fast vai monga lua le to ngi foi ona to ngale ora na to penga palota ya le ua ma o mai nei le lau papa nganga i monga tasi ya nganga i monga tasi fale palota toru fitu tesi male fitu la wano muli vai la wano Independence lima te vanga Mikaele a Lime HRPP se furuiva tuala toi ai vau te vanga Josefo Bonifacio SUP se furutolu ba awao salumalo lo fipole fast ono se furulua o le fainga palota sa fatinoina ele fale palota lea fale taalo numero tasi mole tu malonga ngai bongo tasi Iva se furuiva ya sa vali mai nei le lau papa le tu malo ngai fo mongo tolu ngai fo mongo tolu fale palota fa tasi te si male fitu
Fa'urusau, fa'atoatoa Rosa Tafi, Star Wars HRPP ono. La uli le male toa pola tai vao fosi o le fast, se lau ono se furu mrevalu. O le au whainga o palota sa whaatinuina, mo le tumalo o nganga i fo maunga tolu, whale palota whaatasi tasi mrefitu, se lau fitu se furu mrefaa. Se lau fitu se fulu malefa lesi fale pa itu malo lea palauli tele natali tali mai le tunu le fale palota le mo tonu mai o le fale taalo numero tasi ya tuana imato nei ya lunga mai o nganga i fo maunga tolu le ua iai ia nganga i fo maunga lua le ua tusi le fale palota fa se fulu tesi maleiva. Ya, ole fale palota le fale taalo numero tasi. Fale sao pule se male ula vaialia yo sua independence e ono se fulu. Fo isala lilo tu yoano le fast ono se fulu fa. So alo feo umi menesiosi SRP lima se fulu lima. So alo mawai kuresa so alo SUP eiva. Tangaloa maka hujari independence e fa. Tolonga taua so alo sioeli alo faifo la mese HRPP fitu se fulu lima. Au whainga o palota sa whaatinoina le fale taalo numero tasi mole tumalo nganga i fo mongo lua se lau ono se fulu mole ono. Se lau ono se fulu mole. Malo, whaatai nganga i fo mongo lua tasi lua toru fale palota waiai. Ele tai fo ile i tumalo o nganga i fo mongo numero lua. Lola palota mo anga i fumonga numero lua tasi la feli me se lau tolu se fulmale ono sui tau ba lua sui tu to tasi le fast tasi le leipa tasi le SUP tasi le HRPP to ya nga i leisi tu alo pa vitai tapu ai ngal tatu tanu lo fa nga solo mai pe le temi nei fa mau bonga o sui wa tonu mai malota o vai ona tonu mai le a o ta o fina le temi nei mai sina vale le temi nei ba nei ko e mo mai sin ka filipina ka wa ko bai temi nei manu le wa po tu le wa malo lo le o fa nga renga alo fa solo mai pe pusa palo te tono le mau tene e mo tu tatu fa silanga le tu tiri mai fa a wa tu le o nanga mai le mauta o le multi purpose o mo le ne fiafi mai moa i fa salang tu sao sa moa malana fainga palota luas frima ngā lurua whaaluai le WT Media ma le ET Live. O le nei tau mawhainga, ua mawhaina whaatinoina o le langolongo mai o paanga nei. Hai komisio Peletania malona ofisa Yapia. Komisina o whainga palota malona ofisa Samoa Commercial Bank. Le SAB, Samoa Stationery and Books. Georgie's Rentals and Pizza. Sivafi, Native Events Heritage. Cookies by the Harbour. Male Sampar, Fa'afitai Telelava. Vaenga tawane e ao ona sila fia mamano la tunu mo fatinonga palota. Vaenga mua o le tala ina fale palota e ao ona te tala le pusa palota ma failo i te tonu o le fale palota le ai o se pepa i te tonu o le pusa palota. Vaenga lua o malu o le malo la tau te whaasoloina tangata palota i te tonu o fale palota. O talo ia tatu fale palota o meo lua.
tolu, sui au nanga wha teknolosi. La tau sa idiam wha maunia wha maumonga o le tangata palota. Wha, whailau tusi mua. La tau te waseina le ngoa o le tangata i le peni lanu mumu, ma wala wina numera i te tonu o le lola palota. Waenga lima, whailau tusi lona lua. La tau te siakina le lima matua taumatau, po ua wali ina. Ale ai, wali pe whailonga ina le lima matua o le tangata palota i le vai tusi whaapitoa. Waenga ono, sui ofisa whai palota. Tu ina tu pepa palota masani, ma pepa palota whaapitoa i le tangata palota. Whaonga ina le penilan moana e tusi ele numera ale tangata i le Ululi City o le pepa palota. Waenga fitu, tangata palota. Whaonga le penilan uliuli e whaatino aila na palota. Ngau le pepa matuina i tutono o le pusa palota. A maea, tanga i le whailoilo ulu fafu, o loa whailoa mai le malu o le malo. E le whatangaina lo tu ina tō tupe whātou sinai, lo palota whaalua e whaongai le suapo seisi, lo tau whamatau se tangata palota, po le whātou sina fo i tangata e leanga ba ina i palota. O whainga whaala tua, o whainga whaasoli tu la fono, e whale puipui ei oe pe a molia. So se sia karia whako singa whaala tua, e molia tu la fono. O le whaamaliaina o tū maanga i whanua wha Samoa, e le o se alofanga pe a whai o le whaanamnauta inga maleanganga o le tūnato se tupe, mea aipa o se mea inu, ina ia whātou sina le tangata palota, ina ia palota mo se sūtau wā. Wahito ina, ke le paloka lo tui, ke le koe fesu. O whainga whaalatu o se sori ngā tūla whono, ma e ono mōria i le sūtau wā ma le tangata palota. Alo whailo atu nuu, manatu lau numanai, whātā ua lau palota. Get real-time access anywhere and anytime with Samoa Commercial Bank, so you can focus on the game. Convenience and efficiency go far when you have goals to achieve. We know your time is precious. Every second counts. With SCB's 24-hour-a-day ATM service, you have the freedom to go for the dream. Fast and reliable when you're on the go. Satisfaction to keep going and power up. Samoa Commercial Bank, supporting our sports and people. Mai moa i whaasalangu tu sao, Samoa malana whainga palota luas furima. Ngā lulu e whaapaalua i le WT Media ma le ET Live. O le nei tau mo whainga, ua ma whaiona whaatinoina, ona o le langolongo mai o paanga nei. Hai komisio Peletania malona ofisa ia pia. Komisina o whainga palota malona ofisa, Samoa Commercial Bank. The SAB, Samoa Stationery and Books. Georgie's Rentals and Pizza. Sibafi, Native Events Hirage,
Cookies by the Harbour, Male Sampard, Whawhatai Telelava. Hi, love. I'm out on the school team. Kailan ba pamimingin? May day le maruru day. Kalofai. Hi, Daddy. Alam mo wala hoy kami kingalaw. Le faya masika me makoi oval opisi. Ko ala nga kim mo me alwa yaso len ki ayo o mani va yaso. Yesa yora la waso afo la kurela fox ku te va ka wis ko masing. Ngore makoi pisi ama ko ni mele ya ye. Se la, makoi si lo ke lo ele me fo dan sap le fai. E ma fai nga pe nga. Ai piki I. Yeah. What do you think? If ele levo mo yo ko ngai Samoa. O le online service al SAP, ua whaingo fia na whai matasonga I whaatau mai atu nunga mau. E se whia ilo taimi, mai sanga le muai e te le tau walu se tupe. O na alo susu mai lava le SAP, na wha maumongo o loa na whaatau wina, e wha anga yoi iai le online team fo fuanga mo oe. O le nei wha mama a venga ma o loa, e moa uma pe ai asi asi tuatusi www.ssab.ws. Wa piki ko whakau. Aya, le wa I le fale. Ala nga me fo upau. Ia le fo upau ma TV. Moniso wha mtalanga palau mai le lua fitu wanuono o lo message mai la mato Facebook page. SAP, simply the best. Looking for a perfect gift that will leave a lasting impression? At Soriana, we've got something for everyone, no matter the occasion. Whether it's a shoe for him or her, or just upgrading to suit and stay in sync with trends, we bring what's best for both men and women. Our wide variety of says will add that extra spice. Along with a range of hats and designer bags. It's okay to treat yourself, and you can never go wrong with a dress from our recommended brands such as Pia and Samson Lee. So, whether it's a birthday, anniversary, wedding, or just because, our dedicated staff is here to assist you in finding the perfect gift, ensuring a stress-free shopping experience. Discover the joy of giving at Soriana Vitelli. Every gift has its own story.
Mai moa I whaasalangu tu sao, Samoa malana whainga palota luas frima. Ngā lurua whaaluai le WT Media ma le ET Live. O le nei tau mawhainga, ua mawhaina whaatinoina ona o le langolongo mai o paanga nei. Hai komisio peletania malona ofisa ia pia. Komisina o whainga palota malona ofisa. Samoa Commercial Bank. The SAB, Samoa Stationery and Books. Georgie's Rentals and Pizza. Sivafi, Native Events Hirage, Cookies by the Harbour, Malay Sampard, Farfatai Telelava. Malay, saya make it work. Bisi, aku tak singa jauh lewat tu mufat paru ka. Ele yar aku faham le ngai yar aku ka mga bawa. Tu si si. Mana ni ngai di kai ya fa ka malay si kau ka. Bayo, o sa kis ko man tio. Awale pole, olawe kisa mo ka mga. Sa lo make. Awai no manji, no we kis. O whainga whaala tua mori ai ori tū la whono. Ai whasalaina le whātau sanga le whatpuipui. Pol sal tupe 5 a whetala, po whasalanga umai 2. E ngā whare ruka na moe me ka whainga kai aku. Sa moe fwai o. O mea ia ka penga o ia. Ke laku whai ai o, rea sa oro mawhawhau. Sa oro whiwhiring. E koe sa oro kis. Au, me whape. E lo ea ia sui kau wha. E maa o ngai a. E kai whakasi a oro mna ko ingai lo skaiti ngā. Rea makeke. Alo whai loa tū, anatu roro manai, wata ua lau palota. Looking for a perfect gift that will leave a lasting impression? At Sayoriana, we've got something for everyone, no matter the occasion. Whether it's a shoe for him or her, or just upgrading to suit and stay in sync with trends, we bring what's best for both men and women. Our wide variety of says will add that extra spice. Along with a range of hats and designer bags. It's okay to treat yourself, and you can never go wrong with a dress from our recommended brands such as Pia and Samson Lee. So, whether it's a birthday, anniversary, wedding, or just because, our dedicated staff is here to assist you in finding the perfect gift, ensuring a stress-free shopping experience. Discover the joy of giving at Sayoriana by Ted. Every gift has its own story.
Mai moa I whaasalangu tu sao Samoa malana whainga palota luas furima. Ngā lurua whaaluai le WT Media ma le ET Live. O le nei tōmu whainga, ua mawhai na whaatinoina ona o le langolongo mai o paanga nei. Hai komisio Peletania malona ofisa ia pia. Komisina o whainga palota malona ofisa. Samoa Commercial Bank. The SAP, Samoa Stationery and Books. Georgie's Rentals and Pizza. Sivafi. Native Events Hirage. Cookies by the Harbour. Male Sampar. Whaafitai Telelava. Vaenga tāwane e ao na sila fia mamalo la tinu mo whatinonga palota. Vaenga mua, ao le tala ina whane palota, e ao o na te tala le pusa palota ma whailoa I te tonu o le whane palota, le ai o se pepa I te tonu o le pusa palota. Vaenga lua, o malo o le malo, la tau te whaasolo ina tangata palota I te tonu o whane palota. O talo ia tatu whane palota o meo lua. Tolu, sui au nanga wha teknolosi. La tau te sa idiam wha maunia wha maumanga o le tangata palota. Vaenga wha, whailau tusi mua. La tau te waseina le ingoa o le tangata I le peni lanu mumu, ma wala wina numera I te tonu o le lola palota. Vaenga lima, whailau tusi lona lua, la tau te siaki ina le lima matua tau matau, po ua wali ina. Ale ai, wali pe whailonga ina le lima matua o le tangata palota I le vai tusi whaapitoa. Vaenga ono, sui ofisa whai palota. Tu ina tu pepa palota maasani, ma pepa palota whaapitoa I le tangata palota, whaonga ina le penilan moana e tusi ele numera ale tangata I le ululi city o le pepa palota. Vaenga fitu, tangata palota, whaonga le peni lano uliuli e whaatino ai lana palota. Ngau le pepa matuina I te tono o le pusa palota. A maea, tanga I le whailoilo lufafu, o loo whailoa mai e le malo o le malo. Sale, mangaya uye. Waka paroka. Nakomu. To ina. Apa sai ku mai kai sai fa kai ka filfiling. Nakamalia. Nakamala iki. Pakulale. Lele fa kaushe. O whainga whaala tua o se soli tula fono. O whaalota e maua mai manatu whailoa. Ai le o mea ai tau mafa ma se leni. Ta au file whaatou sina e awhi ai tupulanga lalo waoa. Sele, se ngala se kai ngai whaika maki. E mo lia sui tau wā, lana komite tu ina atu le tupe, ma le tangata Italia ina le tupe. E uma wau ke roka kangak paro kai a. E
whaasalaina se tasi tau whaafefe pe tau whaamatau se tangata pālota. E le whaatangaina lo whaalawelawe so se tangata pālota pe a whaila na filifilinga. E le whaatangaina po i ona tu watu i tua ni whaamatalanga tau pālota. E le olo o whaitauina pālota. Ai, se toina. Aurunga mawe ora pāloka. Manatu i lo atu whaataua lau pālota. A tree cannot grow without roots, and then try to stand on its own without support. We water the roots and nurture its growth, passing on the knowledge so it doesn't fade, keeping the Fa'asamoa strong. Da'anganu'u alive. Our culture is unique. It's who we are, who we'll always be. Samoa Commercial Bank, protecting our history, securing our future. Hi, love. Mami ako ng school team. Kanila fa mimingin. May day le maruru re. Kalo fai. Hi, Daddy. Alam mo wala oy kami kingalaw. Le fai masikanga me makoy oval opisi. Ko ala nga kimu me alwa yaso len ki ayo o mani va yaso. Ye se ora lo waso afo la kurela fox ko te va kawes ko masing. Ore makoy pisi amako ni mele ya ye. Se la makoy si lo ke lo ele me fo la zap le fai. E ma fai nga pe nga. Ai piki I. Yeah. What do you think? O le online service al SAT, ua whaingo fia na whai matasonga I whaatau mai atu runga mau. E se whai leo taimi, mai sanga le mua I e te le tau walu sipare tupe. O na alo susu mai lava de SAT, na wha maumongo o loa na whaatau wina, e wha anga yoi iai le online team fofuanga mo oe. O le nei wha maa avenga ma o loa, e moa uma pēa asiasi tuatusi, www.ssab.ws. Wa piki ko whakau? Aya, le wa ina whale. Ala nga me fu upau. Ia le fu upau ma TV. Monizo vam telanga vala au mai le lua fitu waduono o lo message mai la mato Facebook page. SAB, simply the best. Ia, oi la swinga ke ro palokai. Ai se ko inga, inga me ma sei ya we su. Eu ko ya oi. E kan ga vale mo fuor pase se. Ea. O lo whalawlawe atu I le tangata pālota, a oanga I atu I le whale pālota, e whaasalai nai oi I lalo le tūla whonu. Hero, kapula ma oi ngani maksawa vadi, I fo ilaka laka mo le whapaloka. E marisi mea ro mo whaakele ro viso ya whapaloka. Ne kaila. Manatu I lo atu whaataua lau pālota.
Mai moa i whaasalangu tu sao, Samoa malana whainga palota luas frulima. Ngā lurua whaaluai le WT Media ma le ET Live. O le nei tō mwhainga, ua mawhaina whaatinoina ona o le langolongo mai o paanga nei. Hai komisio Peletania malona ofisa ia pia. Komisina o whainga palota malona ofisa, Samoa Commercial Bank. The SAP, Samoa Stationery and Books. Georgie's Rentals and Pizza. Sivafi, Native Events Hirage, Cookies by the Harbour, Malay Sampard, Farfatai Telelaba. Ya, toi whaatalofa tu ile mai monga so tātu utunu ile nei fwoi tau fiafi. Ya o tamu whai ai ia le tātou whaasalalonga tu sao me le WT Media whape fwoi ia le ngālu roi whapaanga i mare ET Live. Ia e awina atu ia le tūlanga i pe o nei ai ia whaai unga ia o tātou whainga palota wau ia pe o nei ai le so. O lea lao le matatulai I le vao fonti o le whalepalota lua iwa tesi maritasi. O le whenga ia fui mono tui vaitolo foi o le fast e limba se fuiva. Le usa take na serial HRPP e fitu. Mau ati I fale si osi poe mai independent e valu se lima. Tau mai na moe au fui Brown CDRP e tasi. O le whainga palota ia I le whale palota se lau lima se lua. O le isi whale palota mo le tumalona wawaa whonuti ia o whale palota ia le na ua whato le whato a mai atu nei. O le whale palota dua iwa te simale lua. O le e whakasa sa mamea. O fui maono tui vai tolo o fui o le fast te whaa. Le usa take na seri HRPP e tasi. Mau ati fale si osi poe mai independent e fitu se furuono. Tau mai na moe au fui Brown CDRP e tolu. O lau whainga palota sa whaia ia ile whale palota lua iwa te simale lua wa au whonuti valu se furu wha. E valu se furu wha. Whale palota lua iwa te simale tolu wa au whonuti lava. Fui mono tui vaitolo foia lima se fulutasi. Le usa take na seri HRPP e valu. Mau ati fale si osi poe mai independent ono se fulufa. Tau mai na moe au fui Brown da CDRP e ono. Au whainga palota sa whaia le fale palota lea se lau lua se fuluiva. Se lau lua se fuluiva. Lesi fale palota lua iwa te simbale lima va o fonuti. Fui mono tui vaitolo foia le fast e iva. Le usa take na seri HRPP lua ono. Mau ati fale si osi poe mai independent valu se fitu. Tau mai na moe au fui Brown da CDRP e tasi. Au whainga o palota sa whaatino se lau lua se tolu. Whare palota lua iwa te simale ono. Fui mono tui vaitolo foi le fast lua se valu. Le usa take na seri HRPP se fa. Mau ati fale si osi poe mai independent ono se iwa. Tau mai na moe au fui Brown da CDRP e tasi. Au whainga o palota sa whaatino se lau lua se tolu. Leisi fale palota, fui maono tui vaitolo foia lua se valu. Le ausa take na seri HRPP se fa. Mau ati fale si osi poe mai independent ono se iwa. Tau mai na moe au fui Brown da CDRP e tasi. Au whainga o palota sa whaatino se lau se lua. Fale palota lua iwa te se marifitu. Fui maono tui vaitolo foia le fast valu tolu. Le usa take na seri HRPP lua se tasi. Mau ati fale si osi poe mai independent se lau mani tolu. Tau mai na moe au fui Brown da CDRP e tolu. Au whainga palota sa whaatino lua se lau se fulu. Toi lua fale palota lo toi nei mole tu malo ova au fonti. Ia tātou whaasol mai i lesi a tātou fale palota nei.
Ya ole itu malo ando matasi. Ole itu malo ando matasi. Fale palo sa tau se fruta se dua. Alai asa malanga mo fa awo se pulona mo nanu e pipi ono se frufa. Mo fa awo wo tulis a kuita funa il fast se lo se frulima. Morio opio morio o Teofilo TPRRP etasi. Au fa inga palota na fatino se lau valu se fulu. Leisi fale palota alai asa malanga mo fa awo se pulona mo nanu HRPP toru se lau se furulua. Mo fa awo wo tulis a kuita funa il fast se lau mo tolu. Morio opio morio o Teofilo TPRRP etasi. Au fa inga palota na fatino fa se lau se fuluono. Ole leisi fale palota alai asam malanga mo fa awo se pulona mo nanu lo se la fa lua mo fa awo wo chules a kuita funa e fitu se fruiva molio opio molio o Teofilo etasi ola fa inga palota na fatino todo se la lua se frulua leisi fale palota todo se frute se fitu alai asam malanga mo fa awo se pulona mo nanu HRPP todo se frulima mo fa awo tulis a kuita funa il fast fa lau todo se furulua morio opio morio o Teofilo TPRRP etasi o fa inga palota na fatino fa lau ono se furu valu a fale palota todo se furu tesi male valu o le tu malo lava ono amatasi alai asa malanga mo fa awo se pulona mo nanu HRPP fito se furu fa mo fa awo tulis a kuita funa il fast iva se furu valu molio opio molio o Teofilo TPRRP etasi au fa inga palota na fatino se lau fitu se folo manitolu to e fa fale palota lo sto nei mole tu malo o ano ama tasi lalo maiolo o yele tu malo ano ama alua fale palota tolu tasi tesi maltasi la wofo fono toe no fesili pia la wofo HRPP se lau fitu tolu o le uyoane la mtelesio fast iva se furulua tayatu asi sasa mbilo SUP se furumale ono to mata nora leoto le fast se furumale valo o fa inga palota na fatino lua se la wiva se furumale iva fale palota tolu tasi tesi male lua la wofo fono toe no fesili pia la wofo HRPP iva se furufitu le uyoane la mtelesio le fast ono se furutolu tayatu asi sasa mbilo SUP e valu to mata nora leota fast lua se fruono au fa inga palota na fatino se la wiva se frufa fa palota tolu tasi tesi moritolu la wofo fono toi no fesili pia la wofo HRPP se la se frulima le uyoane la musitelesio fast tolu se frufa tayatu asi sasa milo SUP etasi to mata nora leota fast fa se frutasi au fa inga palota na fatino se la wiva se frufa tasi fale palota tolu tasi tesi mrefa la wofo fono toe no fesili pia la wofo HRPP esela le uyoane la mositelesio le fast se la se fulu tayatu asi sasa milo SUP se furuono to mata nora leota le fast e valu la fa inga palota na fatino le fale palota lea no se la tolu se fufa fale palota tolu tasi tesi malilima la wofo fono toe no fesili pia la wofo HRPP lima se frutolu le uyoane la mostelesio le fast no se lau se furu maritasi tai atu asi sasa milo SUP e lima to mata nora leota le fast e se fulu au fa inga palota na fatino ile fale palota no se lau fitu se furu mariva fale palota tolu tasi tesi maleono la wofo fono toe no fesili pia la wofo HRPP valu se frutasi le uyoane la mositelesio le fast lua se lau lua se fulu tayatu asi sasa milo le SUP tolu se frufa to mata nora leota le fast e iva au fa inga palota na fatino tolu se lau fa se frufa fa palota tolu tasi tesi marifitu la wofo fono toe no fesili pia la wofo HRPP se lau lima se fulu le uyoane la mositelesio le fast lua se fuluondo tayatu asi sasa milo SUP e lima to mata nora leota le fast lua se fuluiva au fa inga palota na fatino lua se lau se fulu fa palota tolu tasi tesi malevalu
la uofo fono toe nua fesili pia la uofo e pipi se la ulimbalimba le uioane la mustelesio le fast tolu se fulu tayatu asisa sambilo SUP e lua to mata nora leoto le fast se fulu lua o la fainga palota na fatino ile fale palota se la wiva se fulu maliva fale palota tolu tasi tesi maliva la uofo fono toe nua fesili pia la uofo e pipi se la wiva lima le uioane la mustelesio le fast fa se fulu maliva tayatu asisa sambilo SUP e fitu to mata nora leota o le fast e lua se fulu au fainga o palota na fatino lua se lau ono se fulu le ono ea tato mai le fale palota o faasale le angatasi ia le na lava ia e tu mau ile tato fale palota ia e tasi ia e pela fo iona ia i fale palota tolu lua te simaleiva o le tumalo faasale le angalua ia o lea ia ua tolu ia fale palota o lo nei o le fale palota tolu te simaletasi magele se kati fiau ia le fast fitu se fruiva mangele tu singa ingo se beke HRPP e lima malu sa le tolo sulusi va ai lua independence tasi talulu Josefa talulu independence fitu se fruvalu va ai lua se ne tenari sa mau HRPP lima se furu lima o le fainga palota na fatino lua se lau se furu valu palota fale palota tolu te simbale lua mangele se kati fiau ia le fast se fruiva mangele tu singa ingo se baika HRPP e tolu malu sa le tolo sulusi va e lua i tasi talouli Josefa talouli independence se lau ono lua va e lua se ni tenari sa mau HRPP tolu se furu mreiva au fainga palota na fatino lua se lau lima se furu mreifa fale palota tolu te simbale tolu mangele se kati fiau ia iva se furu lima mangele tu singa ingoa se baika HRPP e valu se furu lima malu sa le tolo sulusi va e lua independence e ono talouli Josefa talouli independence fitu va e lua se ne tenari sa mau HRPP e lima se furu lima o le fainga palota na fatino i le fale palota lua se lau fa se furu valu fale palota tolu te simbale fa mangele se kati fiau ia le fa ste iva se furu lua mangele tu singa ingoa se baika HRPP e lua se furu fitu malu sa le tolo sulusi va e lua independence e tolu talouli Josefa talouli independence fa va e lua se ne tenari sa mau HRPP e fitu se furu fitu o le fainga palota na faia i le fale palota lua se lau tolu o le fale palota tolu se furu tolu te simale lima mangele se kati fiau i le fast se lau lua se furu ono mangele tu singa ingoa se baika HRPP se furu fitu malu sa le tolo sulusi va e lua independence tasi talouli Josefa talouli independence se furu male tolu va e lua se ne tenari sa mau HRPP lima se fruiva au fainga palota na fatino lua se lau se furu male ono fale palota tolu se furu tolu te simbale fitu mangele se kati fiau i le fast ono se furu male valu mangele tu singa ingoa se maika le HRPP e ono o talouli Josefa talouli independence fa va e lua se ne tenari sa mau HRPP valu se furu tasi au fainga palota na fatino se lau ono se furu male ono fale palota tolu te simbale tasi mangele se kati fiau i le fast e tolu se furu lima mangele tu singa ingoa se maika HRPP lua se fulu malu sa le tolo sulusi va e lua independence e lua talouli Josefa talouli independence e lima va e lua se ne tenari sa mau HRPP fa se fulu tolu o la fainga palota ia na faia i le fale palota e se lau male lima toe tolu fale palota o loo titoe nei mole tu malo fa sale le angalua fa malo ia ele mai mo tampo e so tanto tunu ile nei foi tau fefe o leva vai atu paloli ia ole tu si lesi tato fale palota ia mole tanto tu malo fa sale le angatasi ia o le fale palota fa sale le ang tolu lua te simale lua le tu malo fa sale le angatasi o le atinganga mata faila wina i inga se lau se frufitu mata mua se manu masati sili purfana o le SUP e tolu se fulu
pipi pa uli te vita ta riu HRPP ono se furu mane tasi. Se manu saunoa i malu nuu fai mata su ole fast tolu se furu mane lima. Leo fa inga palota sa fai ai lea fale palota mole tumalo fa sale le angatasi lua se lau fa se furu mane tolu. Palauli. Ya, fa malole. Ono sa isio tantu wotunu. Ya le ngata fu lea. Ya o ila tolu o mai mo mai. Ya il tantu fa sala longa tu sao. Ya il tautua le nei. Ya le WT Media fa pe foi. Ya male tantu ET live. Fa sale le angatolu. Fale palota tolu fante si male lima na mula uru papali i leota sambi leota HRPP iva se frufa. Papali i li o olo ipola ta e masipa u ole fast iva se fruiva. Au fa ingo palota na faatino se lau iva se frutolu. Ole si fale palota na mula uru papali i HRPP se lau lua se frufitu. Papali i li o olo ipola ta e masipa u ole fast fa se fruvalu. Au fa ingo palota na faatino se lau fitu se frulima. Ole fale palota turu fante si marifitu. Namula ulu papali i leota sami leota HRPP lua se lau toru se fulu. Papali i li o olo ipola ta eu masipa u ole fast e lima se fulfa. Ole au fainga palota na faatino i lea fale palota lua se lau balu se fulfa. Fale palota toru fante si maritasi. Namula ulu papali i leota sami leota HRPP balu se fulu tolu. Papali i li o olo ipola ole fast e ono se fulu lima. Ole au fainga palota na faatino se lau fa se furu male balu. Toe ono fale palota o loo titoe nei, ia po o loo talia foi, mole tumalo fa asale le anga tolu, o loo tumau pea, e tumalo fa asale le anga fa fale palota tolu lima tesi male balu, lea sa taunu mai, ele temi usola. Tala tauli sale Toyota Independent, Eva, tea to ala pea to le fast, e lua se furu lima, tofa li o fo leni HRPP, lua se furu fa ole fa inga palota fa tino ile fa le palota mo fa sale le anga fa e lima se furu valu to e fitu fa le palota ya le ile tonu mai ya mole tanto tu malo o fa sale le anga fa ya tanto fa solo mai pea ya tanto tu malo mo tele sala fa sale le anga lima ya o fa sale le anga lima e tolu su tau va fale palota tolu wono tesi male lua pese tava i fo te vanga NHRPP tolu se fufa boi i inga sione i inga le fast fa se fruipa boi se inga folava ana nora a him independent fa se fulu au fa inga palota na fatino ina se lau lua se fulu tolu ole fale palota tolu wono tesi male tolu pese tava i fo te vanga NHRPP lima se fulu tolu voi i inga sione i inga le fast e fitu se frutolu o voi se inga folava ana nora a him independent fa o le fa inga o palota na faatino ina le fa palota fitu se fulu o le fa palota tolu ono te si male lima e se tamba i fute vanga NHRPP se lauli motolu voi i inga sione i inga le fast e tolu se fulu valu voi se inga folava independent e lua o le fa inga palota na faatino i le fa palota se la wiva se furu tolu o le fa palota tolu wono te si male valu pese tava i fote vanga NHRPP fa se furu valu voi i inga sione i inga le fast e lua se furu wono voi se inga for lava ana nora a him independence se furu fa au fa inga palota na faatino i le fa palota e valu se furu valu to e tolu fa palota o lo talia nei ele tumalo o fa sale le anga lima nganga i mongo tasi o lo tumaulava ele tasi ia le fale palota e peo na tonu mai le teimi o sola to e ono fale palota e le tonu mai ia mole i tumalo o nganga i mongo tasi nganga i mongo lua le lava tu mau tasi fale palota o le sa tonu mai fa pena foi ia ile tumalo nganga i fo mongo tasi ya na le tasi fo ia le fale palota le sa fa ilo tu le temu sola nga i fo monga lua ya le tu ma fo ia ile tolu fale palota fa pena fo ile tu malo nga i fo monga tolu ia avasinga no tasi le fale palota ia lea ua taunu mai vai singa no tasi
fale palota whanua te simarifitu amitua na imalolo le fast fase furuvalu masoe ba ai mate mini se yuli taulafo independent fase furufitu niu ava eti la malolo le SUP se furuvalu au whainga palota na whaatino se lau se furumaritolu toe ono falipaloto le tumalo vai singano tasi lea italia ile afia fidai fa pena foi vai singano lua na o tasi falipalota le watonu mai falipalota fa tolu tesi marfitu alo popo si a fausa mata felice PP se frufa moto pua a seve Henry a Ferretti papali independent iva se fruono su ale safa avai loli Timoteo le fast se fulum leono tangaloa le lua tupo afol fast fa se fulum fa palasi lua pito fanua ta fito seliselo le SUP se fulum fa palota la fatino se lau valu se fulum fa tasil fale palota leua tonu mai mole tu malo vai singano lua toe ono fale palota ia lo tale fo mole tu malo vai singano lua fale alupo leua tonu uia fale palota lua fale palota fa tesi male lua ai au timma la vai se ta HRPP fa se furuma iva se ufata e te wati sulutolu o fast iva se futasi tui maseve poto fendi se mulutafa fiu o le fast fa se furulua o le whainga palota na whaatino i le fale palota se lau valu se furuma le lua fale palota fa tesi male ono ai au timma le vai se ta HRPP se lau lua balu se ufata i te wati sulutolu o fast lua se furulima tui maseve poto thinti se mulutafa fiu o fast e na o fa au whainga palota na whaatino i le fale palota se lau lima se furuma le fitu tui fale palota le Italia nei mole tumalo o fale alupo o le tumalo ala tau sisifo e tumalo ala tau sisifo lua sui tau ba ali male manu moti alofa tu au HRPP se furuono taitu ave la faitele valoanga ta aititi yono le fast se lau fast furvalu fale palota fali matesi male lua ali male manu moti alofa tu au HRPP se lau tolu se furulima taitu ave la faitele valoanga ta aititi yono le fast lima se furulua au whainga palota na whaatino i le fale palota se lau valu se furufitu o le fale palota fali matesi male tolu ali male manu moti alofa tu au HRPP se lau fituono taitu ave la faitele valoanga ta aititi yono le fast tolu se fufa whainga palota na whaatino i le fale palota lua se lau se fulu fale palota fali matesi male fitu ali male manu moti alofa tu au HRPP iva se fulu taitu ave la faitele valoanga ta aititi yono le fast fa se fulu valu whainga palota na whaatino i le fale palota se lau tolu se fulu male valu tolu fale palota o lo talia nei mole tumalo ala tau sifo salinga tasi o lo tumo lava ile tasi le fale palota ya pela foi failo atu ile temu sola ya o toi mai mo mai la tunu u fale si aisa utanga vai independent se fitu selu le toa ro pena selu HRPP todo se fufa sila fono David Hunter fast lima se fuwono au whainga palota na whaatino le fale palota moli tuma lo salinga tasi iva se furu fitu lua fa ono fitu fale palota lo tsto nei mole tuma lo o salinga tasi tuma lo salinga lua fale palota fa fitu tesi male lua le lua sangato ka renio le fast se furu tasi mai e fa muina wa lesi fale fa silva HRPP se furu lua olo fono ti fiti a fova ayole SUP se lau se furu balu whainga palota na whaatino se lau fitu se futasi fale palota wha tolu tesi mare fitu le ilua sangato ka rene o fans te iva se furutolu mai e whamuina wa lesi fale wha silva HRPP lima se furu male lima olo fono ti fiti a fova ISUP lima se fitu au whainga palota na whaatino le fale palota se lau ono se furu male lima fale palota wha fitu tesi mare wha le lua sangato ka reno le fans te fase furuono mai e fa muina wa lesi fa fa silva HRPP tolu se fulu olo fono ti fiti a fova ISUP lua se tolu au fa inga palota na fatino iva se furu iva fa palota fa fitu te se male fitu
le dua sanga to ka rini al fast te tolu lima mai e fa muina wa le si fa silva e pp e iva olo fono ti fiti a fova ai SUP se furum fitu a fa inga palota na fa atino ono se furum tasi o le tuma lo sa lenga lua to e tolu to fa le palota o lo o talia ele nei fo ia fiafi tuma pea ia le tuma lo palo tasi ele tato fa le palota e tasi fa balute si male lima ia e peion na iai ia ile tem sola o le tuma lo palo li lua ia o le ua to lua la to fale palota ia o lo o toe o le fale palota 5 tesi maletasi fa o le tane fiu to wala iona pau independent e tolu se fruvalu fa asua I au na foua salu asiata sele tani elu e tasi fiu fa o le tane Bonifacio Vasa independent e fitu se frutolu le ota laki la mustelesio le fa se frufa tia fale upolu te vita independent e ono se frulima tuisata tia fiu hei temsi la kalapo le supi e leise palota au fainga palota le fale palota lua se lau lua se furu tasi fale palota fa iva tesi male lua fa ola tane fiu tuala iona pau independent e fa se furu wono fa asua I au na foua salu asiata sele tani yelu HRPP e tolu fiu fa ola tane Bonifacio Vasa independent ono se furu male ono leota laki la mustelesio le fast tolu se furu fitu tia fale upolu te vita independent lima se furu fa tuisata tia fiu hei Dempsey la kalapo le SUP e tasi o leo fainga i o palota na faatiluina i le fale palota leo le tuma lo palauli lua sela fitu fale palota faiva tesi male tolu fa ola tane fiu tuala iona pau independent e fitu se furuono fa asua I au na foua salu asiata sele tani elu e lua fiu fa ola tane Bonifacio Vasa independent se furu fitu leota laki la musitelesio le fast lima se furu valu tia fale upolu te vita independent lima tuisata FFA tia fiu hei Dempsey la kalapu SUP e lua au fainga palota na faatino ile fale palota e se lau ono se fulu o le tuma lo o le fale palota faiva tesi male fa o le tane fiu tuala iona pau independent lima se fulu male ono fa asua I au na foua salu asiata sele tani yelu HRPP dua se furu limba fiu fa o le tane Bonifacio Vasa independent e tolu se furu fitu leota laki la mustelesio le fast e limba tia fale upolu te vita independent e lua tuisata tia fiu hei Dempsey la kalapo SUP leise palota ile tusia le palota ia o leo fainga palota na faatiluina I le fale palota se lau lua se furu lima fale palota faiva tesi male lima fa ola tane fiu tuala iona pau independent se lima se furu fa asua I au na foua salu asiata sele tani yelu HRPP e lima fiu fa ola tane Bonifacio Vasa independent se fa se furu iva leota laki la mustelesio le fast lima se furu lua tia fale upolu te vita independent se tolu tuisata tia fiu hei Dempsey la kalapu e valu au fainga palota na faatinoina ile fale palota se lau fitu se furu tasi fale palota fa iva tesi male ono fa ole tane fiu tuala iona pau independent e iva se furu fa asua I au na foua salu asiata sele tani elu e lua fiu fa ole tane Bonifacio Vasa independent lua se lau se furu lua leota laki la mustelesio le fast se furu tolu tia fale upolu te vita independent e lua tuisata tia fiu hei Dempsey la kalapu le SUP e lua au fainga palota na faatiluina tolu se lau lua se furu male limba fale palota faiva tesi male fitu fa ola tane fiu tuala iona pau independent se lau fitu se furu fitu fa asua I au na foua salu asiata sele tani yelu HRPP e lua fiu fa ola tane Bonifacio Vasa independent e lima se furu male lua leota laki la mustelesio le fast e lua tia fale upolu te vita independent e tasi tuisata tia fiu hei Dempsey la kalapo le SUP e tasi
palota na whaatino ina i lea whale palota o leo nā whainga e lua se lau tolu se furu mali lima. Whale palota whaiva tesi mali tasi, whaole tane fiu tuala i ona pau independent se whan se furu mali tasi. Whaasua i au na i whaua sa lu a siata sele tani elu he HRPP e valu. Fiu whaole tane poni whaaseo vasa independent se fitu se furu wha. Leo talaki la mo se tele sio le wha te lua se fulu. Tia whale upolu te vita independent se furu mali tolu. Tu santa tia fiu hei Dempsey la kalapo le SUP ya ele itusia le palota au whainga palota na whaatino ina i lefa le palota mo le tuma lo palauli lua se lau lima se fulu maleono toe lua whale palota o loo titoe nei ia au mo le tuma lo palauli lua sa tupai tea lo tuma ulava ili tu tasi le whale palota ia le sa taunu mai le taimu usola na le whale palota lima se fulu tesi manafitu ia whapea fo i male tuma lo palauli tolu ia le whale palota sa whailoa tu le taimu usola ia le lava ia etu mau i le whale palota lima tasi tesi maliva. Al whale palota e tasi o sa tupaitea o asiata tua sivi setu le faste se furu tolu. Asiata tavu i tafu sa le bao le faste tolu wha. Lau tafi fio se lafi persalo le HRPP lima se furu tasi. Au whainga palota i le whale palota mo sa tupaitea iwa se furu malu. O le tumalo palau li tolu ayolo potea mbisa toni ayolo po le fasta valu se frutasi le tuala pen her talavo matala ve HRPP valu se frulua langa aya ti aitu auto fungo le SUP etasi au fainga palota na fatinoina e lea fale palota mo le tumalo palau li tolu se lau ono se fulu fa ia o tato ya fale palota nina yo tato tumalo na le ua mai lea fo itu o le tātou whale ia e peo na iai ia le mai monga sio tātou tunu malo le funga seunga se to vala le mo le meo le papapalota a le mai mo mele tunu o ngā luenga i alo whenga i pea ma leo whai palota i le teimine nei o i lato i alo siaki le toe whafo ina mai o masini umana whao ngai o fisa whai palota i whai palota uma i le tonu o le tātua tunu le siaki le whaonga ina o masini pēna toe whaafoi ma mai mesa whaonga ia wālanga o tupe lava tanga luenga le whaalu siaki le me lela o levan whai ngā luenga lea e na ona taunu umai lava o le ofisa ia tuu le pusa palota i o matatia i leisi tuu le pusa palota ia ai anga i mai le si vaenga le ofisa i le siaki la to masini e peila o mo meo iPad ma me whai ngā luenga umana abe whaonga ia le la ua a matau na toi anga i mai tunu te mini o la ta sa vali atu o i le tu le o le wo mai a fare palota i sala fai i le si tu le o le mautene ai te tango tu nei le mai ai wa fai si umi o te le i toi va ai o toi fa o popo se foi no mela i lungo le lo papa o le mea nā le ua vai il te mini, ua whaisi umi wa atoa ne pēa malei tū la. E lei tu e whao popoina se lumela i lungo le lo papa. Masano le toa le nā le olo o il te mea mai tau fu le tātu o tinu un. I wha maunga o palota ai tū malo o mai sa vai. I si fu i te i tū malo e na o le te tasi whale palota ua wha mauina. Ai tani mai resi tūra le mau tanei vai maunga numera tasi. E toi tasi le whale palota o lo o toe e le i taunu mai mo wha maunga. Nā o sisi le mari tātua tenu le forasanga le nā. O te le toi tau tō lau lau i nā tu fo i la whale palota te tasi o le nā o sisi fia le tenu le tātianga le nā o iai. Tasi le avanoa le iai le noinga o le tatali le whale palota e tasi. E le i taunu mai o na wha mahe au mai lo lea. O whare palota uma a le tu malo o wha palota o vai maunga tasi. Arui whaelei nā i le vai maunga lua. Tasi lua tolu. Toe tolu whare palota a vai maunga lua. E le i taunu mai mo wha maunga. O na mai ai fo i lea o le whainga palota i lona whaitaunga mua mo vai maunga numera lua. Peano vatu. Toa nei le fast for 5 minutes sa savadi tu la
ele to fa poina sinu melana le wa tu pito la lo fa popo ma te o to o avai mango numero tolu wa mai a uma no fa mamawina fa le palota uma mo vai mango numero tolu wa tonu ul vai mango tolu ino na tonu unga le fai tau nga mo bua o ta tianga le nalo ia di foi dalo ile vai mango numero fa e fa pena foi ile vai mango numero fa wa mai a uma ona fa mau lalo fa le palota uma o i tonu le tu malo vai mango mono fa sasa o ia fa le ata numero tasi to tasi lua tolu fa to e fa le palota fa le ata tasi e le i taunu mai mo fa mamonga ile so si pane i lalo ia fa le ata numero tolu e le ai ma se fa le palota fa le ata numero tolu o taunu mai mo fa mamonga ile palota ile so ona tamilu mai lalo me pua te tua i falata numero fa steady lil mai mo tato tu falata numero fa wa uma le leon fa mau ia fale palota mo falata numero fa wa tawa lunga i fo ila ina fa mau nga falata numero fa le o tilo tu ile fa mau nga le olo ia ile temile le pitolo belunga ale vena ale ele ai se fale palota na pa uma ila lo se lau fale palota me tasi lua tolu fa lima le ai se fale palota na pa uma ila lo se lau ia palota o le fale palota no me fa mo ale vena ale mapu ta ngata toi lolo fitu se fulu mal fitu le se fale palota se fulu tasi le se fale palota fitu le se fale palota se fulu ono le se fale palota se fululua le si fale palota. Pepe Christian Fruin, HRPP, lima fitu le si fale palota, fa toru le si fale palota, se lau ono lua le si fale palota, se lau fitu fa le si fale palota, ma le se lau se fulu le fale palota muli. Se e fai lalo i sanganga numele tasi, wa uma fo na fa mau uma, ia fale palota sanganga numele tasi. Tasi lua tolu fa lima fale palota o le taunu unga na fai si te tele o palota le fale palota le so le ele ai ma se palota sui te wani o pa ui le lo le sela e fai mea mai la wirunga o le taunu unga na le fale palota numele tasi o mai loa i sanga numele lua wa uma fo na fa mau lalo ia fai numela o palota i fale palota uma sanga numele lua tutuane lalo le sanga numele tolu to tasi lua to lua fale palota sanga numele tolu ia ona taulunga foi le ole fai tonga mamua a sanga numele tolu fa solo mai sanga numele fa mai te watu sanga numele fa wa mai a foi ona fai tawina uma palota o fale palota uma sanga numele fa o le tonu unga na o lo iai ele ia o le temie fa mau mai ma fai le tu fata singa o le fai o palota tu ane lalo ana lo fi numere tasi le ai ma se palota o fa mawina o ana numere tasi ile so e na palota na fa mawina ile palota fa bito ile sudu le ai ma se palota o le nei aso froile ana numere 2 tasi lua tolu fa le palota le wa mai a ona fa mau uma ia fale palota fa ana lofi numero 2 ma o taunu fo ia ana lofi numero 2 ile taunu unga o le faite o le lua lui foi lalo le ana lofi numero 3 le ai fo se palota o fa mawina ia ana lofi numero 3 ta mino ilo lunga le ana lofi numero tasi lua tolu fa fale palota o le wo mo no fa mo mau le temile nei ia le ala wa a tu lunga tu mai tai officer afa masanga leone mativa ili mesame palota na maua mai fase duas futasi la sei tutotasi elua seveli taulalo seveli HRPP onolua tango ya enga mautua levi pui tauva tutotasi se lawi vas fulmalfa se lau iwa se fulmalfa toer sulu Cedric Schuster palota na maua ile fal palota Eva
eiva. Toe tolu fale palota o lo toe ona tawalunga e foi lea o a ana lofi numela fa. Ana lofi numela fa. Leisi fale palota a whapasanga leo ne mati ba ini masame palota na maua onus fitu. La sei sione la sei palota na maua tolu. Seveli teulalo seveli HRPP. Selau sifurua. Tango ya enga. Onu se formaleono to sulu Cedric Schuster palota na maua se furu. Fodinga mai lela fa awa to eleva fal palota ye to e elua mo a ana lofi numela fa. Afa basanga palota na maua se fa se furu. La se tolu. Se veli I taulalo se veli I se lau se furu fitu. Tango ia enga, levi pui pui, lua se fulu. Toe le sulu sulu, Cedric Schuster. Palota na maua. Tolu se fulu lua. Tolu se fulu lua. Tatasi fal palota o lo toe. Lewa mai le fama maunga o le ana lo finu me tolu le tasi o fale palota anga seata tanu vasa sui tau waa le fas palota le mau le fale palota lea lua se lau lima se fulmaliva ili tanu vasa SUP palota le mau e fas frutasi masi na mua masi lusi pisa apoe palota le maua ono ni wapu ai faiva faui le atau le sa palota le mau e fitse fulmaliva Nasi nei fo vai moana soe marilangi palota na maua fa. Leisi fale palota anga se ate lua se lau fitutasi o le fast. Ili tanu vasa palota na maua se furfa o le SUP. Masi na mua maselusi palota na maua e valu. Ni wapu ayo faiva palota na maua mo le HRPP o no iva. Masi nei fo vai moana soe marilangi palota na maua mo le tututasi e ono. Ai ngari tai, so ane ai, Toe tasi lua. Toe lua fale palota o to toe mo a inga ili tai. Ta fasol solo mai I fale la taim sa matau. Fale la taim sa matau tasi lua tolu fa. Toe fa fale palota. Ele I taunu mai mo fa mo maunga ele fifinei. Wo mo na lo mi e lunga la papa isi fa mo fale palota. Tolu e toe fa fale palota lo toe. Fale la taima tamatau, whaasifa nilo I lalo, le whanga ma whane ase la uma, o le whaitau pusa palota. O le palota I le so, mo le whanga ma whale ase. La, whaati lunga sa whata numere tasi, toe tasi le whale palota o loto toe, mo sa whata numere tasi, o na tau lunga I fo I leo sa whata numere tasi. Ni aso sa whata numere 2, toe tasi fo I o loto toe, I o na tawulunga I leo sa whata numele lua. Mō le nei fui e fiafi. Si umu, ua maea, uma whale palota mō si umu. Maea uma whale palota mō si umu. I fai lalo whale alini numele tasi, to tasi whale palota o lo tādia pēa mō whale alini numele tasi. Fale alili numere lua, wa mai a uma, o na wha mau, whai unga o fale palota I ono, mo fale alili numere lua. Loto whanga, wa uma o na wha mau, uma I unga o whainga palota, mai fale palota tolu I to tonu loto whanga. E wha whena foi ma le pā. Tolu fale palota, lea wa mai o na wha mau uma, I unga o fale palota I e tolu mo le pā. Ale pata I tupai lunga. E whaapena foi. Ale pata I tupai lunga. O le tonu unga na. O le lato whainga palota. Ina wa mai o na wha mau uma. I unga o whale palota wha. Mo ale pata I tupai lunga. Ia o se vaainga le na. A se vaainga le na. Lota mai. I le tūlanga o loo iei le wha ngā solonga I le teminering.
mo mai manga ale tatu tanu o le lavo te watu o le faisi toa o la mo toa nga ia tu I o le si tu o tu malo I savai la watu la wanga e tu le si tu I tu malo I savai ai o le tele o le te mine o le wa mata ona fai wiu ia ma fa ma mau vai nga mulumuri o lo tu toe mo le tatu fa salonga I le fiafi ai wo mana tu le te mine nei ia ele ko ingi se farpalo ko ele ko kas kasilava ma o telefone na nga ia tu tele e malolo ia ma fa wa wala to fe mga wenga o le nei fiafi se u wala longa tu lunga ma to vanga le lunga pola tonu ai ola te di wato tatu fa salunga lunga opea ia ona tatu to te du mele fa mai atu sistemi mulumuliane ola to te di wato tatu fa salunga mo sinka ko kilipire kikiria tari mai ia ona taulunga tu lo ona nga inei mo fainga palota Samoa Mai moa I whaasalangu tu sao Samoa malana whainga palota luas frurima ngā lurua whaaluai le WT Media ma le ET Live o le nei tau mawhainga ua mawhaina whaatinoina ona o le langolongo mai o paanga nei hai komisio peletania malona ofisa ia pia komisina o whainga palota malona ofisa Samoa Commercial Bank the SAB Samoa Stationery and Books Georgie's Rentals and Pizza Sivafi, Native Events Heritage, Cookies by the Harbour, Malay Sampard, Farfatai Telelava. Moenga nanga cha moenga le se po o wai le ma se si o cha to fi se moenga e po a ya ai se ata tu te le fi ni moenga e po o na fa la bla le tai mi cha to te moenga e po lo pe o I lo u ma o le a fa ta fa le si tu a we te mo fiti Tawa I lava le ananga cha malele o le moenga fa alwai lau sili fe ala se fale fa mama venga mo oi nei Samoa suma I se e te mawai moenga ananga cha moenga mana ya moenga nice ai le ai ma se pa o sep lau fale o loa mo moenga ananga cha simply the best Mai moa I whaasalangu tu sao Samoa malana whainga palota luas frurima ngā lurua whaaluai le WT Media ma le ET Live o le nei tau mawhainga ua mawhaina whaatinoina ona o le langolongo mai o paanga nei hai komisio peletania malona ofisa ia pia komisina o whainga palota malona ofisa Samoa Commercial Bank the SAB Samoa Stationery and Books Georgie's Rentals and Pizza Sivafi, Native Events Heritage, Cookies by the Harbour, Malay Sampard, Farfatai Telelava. Ya, ole mamatona lama fai ule fasalonga matusa mai nei le mauta. No tapu vai tasi ai unga o tato whainga palo tele. So la sa o silsila iei awa matona lam whai u tato o undangi ni so. Ya, marawa tai palauli ya ele nei foi aso tu sai foi ya ole whaawa wina ya ole tantu tauto foi e pe ona tantu amata mai le tau na leila ya wala foi le tulilo ina pe o taurumanga
ia o le tatou whainga palota wau pe ona ele nei e whiawhi ia o le ula malama whai ule tatou Port Kalami ia po tatou whasalonga ia o le ua whailawa si tele o tatou tu malo palota o le ua mai a ia latou whare palota ia e to titi lava niso o tatou tu malo ia o le tau wha mai a mai ia mana tolu nao te lenga malona antuanga o le a maua i le tatou Port Kalami ia e le a whiawhi o le asosa mana tua le mai al tatou Port Kalami ia e ia le tatou episode le a whiawhi o le asosa ia le whainga palota sa molu olu lima ia e o tuai ia ua maua le antuanga ia o le tatou whainga palota wau e peo na talia nei o le tatou tunu la sau sila ia ile coverage and the nei palota e fuafo I whainga palota uma bai atu. Ia, ile va ia ia male to tele ia o ilanto le sa mai moina ia le tatou ngalunga fo ile so le ngato samone ia ona yo tatou ai nga fo yo lo tampo I mai ia tunu e mamau ia momole to fo ia le fa ftai tapo inga ia e pe ona iai ia ile tatou whainga palota ai o se whainga palota lea e la waia tala le whato a toi wha a whaliva a le ua tele na maua I a whaai unga o whare palota o tumalo ia fua ia I niso tau sanga wutua nai ia whapene I lava ia e le I mauteno mai lava o tātou vali ano lava ia e tali niso tumalo a o lea ele I tāli sifulu a le ua tele niso tumalo ua mauteno mai ia whare palota ua mai ia ona o mai whaai unga o lātou palota ia pe ona ile so moniala o le ai nei le nei nei swinga ia o le tanto ngalwenga ia mai le tausanga ia lua olu tasi ia mana tua vele tunu se unga le fai unga le mo le pole o le feito mo mua ele fil feito ngalo ia moni lava wa pela foi na sila tanto tunu I tanto fale palota o lai ava noi si tanto fale palota pe ona ia tanto palota fa pitoa ia mari tatou palota mua la le feita wina na o le whainga I lantou sa palota sa whaia palota ia tatou tumalo ia ai le feita wina ma vai ina ia tatou I tumalo te tasi ia olo na atuanga le na ia o tatou Port Kalami le sa uni MCA ia atonu o mauai ia le atuanga mala o te lenga ia o tatou tumalo e pe ona iai na se me tawa mo e wala ngo ngal wenga ni le ko foi ba so le pire ko fede e ka ilima ka usa to la se me tawa mo o e le fa sa rau fa mau le tele fa so pito lo wala ngal wel tu langa to fa sa lo me ne o mata o te tele fa pene ia fiel tatu tu ia fa te palauli ia o le me tawa la vai ia ta o ia ole ia ile o sau ia I tuenga fa mo te tele fa pene ia lo tanto malo sa e ia ole o ia pe ole pinde fa mau ia ole fa te mo mau ia ole sa fa ia palota ia ile lo o lo lima ile ia u ile lo o lo no pela fo yo na masania ia ole la titili soifua ia ile tai ia ole fa aftai ole mfai ona mo la vanoa ia e minko ai foi maniso I lantou leva foi ile ngaduenga fa sala la we pe ona ile to fa tsia ia o le tatou ngaduenga pe ona ia ile nei foi va ngona fiafi e ke ko fi nge me fa sala ngo palo si lima tau sanga se ia ia mandi wela no bisile tu e fe lo kapie action kuma ke mi ya kamala le ia wa esa oi o la kapie vengo ka vara ko po yang ia vengo ka vara ku liang ia le paro kala ia le vengo ka vara ko le fai ka mai ke le ai o le lava sa vali yuta sa vali le spico ia wanga lava ngar wenga pela fo yona masan ia wa mata fo yona fa masan ia awale lumana ia male fa mo fo I fa peni fa mo te tele ni le tanto malo ia ai pe o le au ngala valena wa pine ia tia o le sa o ia ya fang no mai la si mete mala fa o la sa no ngai to lunga tato fa se lunga ni fia ia le palau li pole nganga ia mo moli le fa ftai ia na ia tanto longa o tu company sa mafayon na tu ina mai le feso swani ia mese lava ia le high commissioner Britania ia male lanto o fenga lunga samone ia le fa tu penal tanto Port Kalami o mafuai
ia ona tino le so ma mai mo mai elu tātou tunu wana le sengo se no le langolongo mai ona tātou company ia mana tātou business ele mafai ona whaatino ina ia le tātou ngaluenga le neia fiafi ia ma le whaasolonga minga lavo tātou Port Kalame tuli loa ino tātou resi talai pe ona iai ele mai a tātou Port Kalame le ia tātou Port Kalame le aso sa ia mana aso tō nai ia whaafitai fo ili mamalo le antunu ele ngato Samonei ia ona tātou tau ai ngai antunu mamau sa whaongai na mai ia le tautua le nei le WT Media ma le ET Live ia e mai mo ai ia awa lava ia tūlanga pe ona iai ia le tātou whainga pālota wau ia o le ase tala usala ia o sanga foi ua le tauta mali ia malu le vai o tau fina ngalo ia ele o ia mātou ia se ato toa poto lava le tautai ia le temi e sasi ai ia o ala foi tūlanga pe ona iai ia le fai makausilo wa kuru ka internet e pe ona fai tio mai e nisi ia pela foi le sa matala no atu le asolo o me whainga luenga ia ua lelei a o le alu lunga i le me maua i le vani munimo me ia pe ona tātala no le connectivity ia o inale mafuai ia ai tāua ia le so mo le lumanai ia tātou te toi au tele foi ia ma tātou toi va a iei whaftai foi ia i la tō lea sa o la tō tuwhaina pe sa o la tō sheaina tātou live ia mai mo ai le tō tele ia le tātou nei o tātou tangate so se tafa tau o manga pe ona iei le whainga palo tāua o sa mo e ui le mai a ele ne fu tau sanga Hello, whaftai. Maua tau lunga toi maleo nanga whaile ET Live mai Samonei. Pea no whai atu, Port Kalame o le asuan tae au. Leo whai mai le asu nei. Nga e mai ara kai au kawangi le fifi. E le fwai sisi koe fie e kai au walapa ngā. Ia, mai a mao nei. Ia marika padinga lue whatasa WT Media ma le ET Live. Mato whato whawhasoi whatu le tātu watino. Manuia tele le tāpua inga le tunu whai gone vaso whawhitai. Mo lau whiriwhiringa i le whiriwhilia o sui whaipule o lau pāremene a wā le paia inga lona se furumalewalu o le pāremene o le malo tuto tasi o Samoa. Whasoi fwia le tatu manuia fwoi le whai unga le vaso, whasoi fwia mai le ofisa o tu i tonei matonei. Mai moa i whaasalangu tu sao Samoa malana whainga pālota luas fururima. Ngā lurua whawhaalua i le WT Media ma le ET Live. O le nei tau mawhainga, ua mawhai na whatinoina ona o le langolongo mai o paanga nei. Hai komisio peletania malona ofisa ia pia. Komisina o whainga pālota malona ofisa, Samoa Commercial Bank. The SAP, Samoa Stationery and Books. Georgie's Rentals and Pizza. Sivafi, Native Events Hirage. Cookies by the Harbour. Male Sampar. Whawhitai Telelava. Everything on my SCB wallet. Ah, perfect. Also, can I get a juice for that table over there, please? Thanks. Ole best alea. With my SCB wallet, you can now quickly scan and pay for your shopping and bills or even transfer money. Samoa Commercial Bank, Samoa's best choice for banking. Hello, yeah. Male, sepuluh apa yang send aku lau my SCB wallet. 5.4 kau male. 5 sen aku lau kanga. Mafuru marka pada saya. Thanks, Mom. Let me take care of that. Oh, it's okay. Thank you. No, don't worry about it. I got you. Scan and pay. My SCB wallet. You're welcome. If I pop my malafata. I'll pay for that, and you can put this back, please. Thanks. Ole best alea. With my SCB wallet, you can now quickly scan and pay for your shopping and bills or even transfer money. Samoa Commercial Bank, Samoa's best choice for banking. Mai moa i whaasalangu tu sao Samoa malana whainga pālota luas fururima. Ngā lurua whawhaalua i le WT Media ma le ET Live. O le nei tau mawhainga, ua mawhai na whatinoina ona o le langolongo mai o paanga nei. Hai komisio peletania malona ofisa ia pia. Komisina o whainga pālota malona ofisa, Samoa Commercial Bank. The SAP, Samoa Stationery and Books. Georgie's Rentals and Pizza. Sivafi, Native Events Hirage.
Cookies by the Harbour, Male Sampart, Whawhatai Telelava. Mai moa I whaasalangu tu sao, Samoa malana whainga palota luas frurima. Ngā lurua whaafalu ai le WT Media ma le ET Live. O le nei tau mo whainga, ua ma whaina whaatinoina ona o le langolongo mai o paanga nei. Hai komisio Peletania malona ofisa Yapia. Komisina o whainga palota malona ofisa, Samoa Commercial Bank. The SAB, Samoa Stationery and Books. Georgie's Rentals and Pizza. Sibafi, Native Events Hirage, Cookies by the Harbour, Male Sampart, Whawhatai Telelava. Moenga nangata. Moenga le se pa o. Awai le ai masisi o tato we fie se moenga ai pa o. Aya. Ai se ata tu te le fie ni moenga ai pa o. Ona e fala bla le tai mi tato te moenga. E pa o loa pe o I lo u ma le ai fa ta fa le si tu. Awe te mo fiti. Tawa I lava le ananga ta malele ona moenga fa alwai lo sili fe ala se fali fa mama venga mo oi nei Samoa suma I se et mawai moenga ananga ta moenga manaya moenga nice ai le ai ma se pa o sep lau fali o loa mo moenga ananga ta simply the best. Mai moa I whaasalangu tu sao, Samoa malana whainga palota luas frurima. Ngā lurua whaafalu ai le WT Media ma le ET Live. O le nei tau mo whainga, ua ma whaina whaatinoina ona o le langolongo mai o paanga nei. Hai komisio Peletania malona ofisa Yapia. Komisina o whainga palota malona ofisa, Samoa Commercial Bank. The SAB, Samoa Stationery and Books. Georgie's Rentals and Pizza. Sibafi, Native Events Hirage, Cookies by the Harbour, Male Sampart, Whawhatai Telelava. Hey, Bob. Hey! Oh, what? Wow, Amai. I really like the app you're using. You mean my SCB wallet? Yeah, how do I get it? Mom, I'll call you back. I found her. Do you have a SCB account? Yes, I do. Perfect. But first you need to register. Once that's done, you receive an email with a link. Just sign up with the username and password, then download the My SCB Wallet app and you'll be able to scan and pay or transfer money. May malakumen ako if you phone gay, make if your mom lamay nangi. Ole best alea, Samo Commercial Bank. Are you coming? Yes. Samo's best choice for banking.
Do you want to talk to him? Okay, sure. My mom wants to talk to you. Oh, hey, Mom. Wow, I will get bullet. My SCB wallet. Oh, what name, my Here, boy. I got you. Okay, love you. Mom. Ole best alea. With my SCB wallet, you can now quickly scan and pay for your shopping and bills or even transfer money. Samo Commercial Bank, Samo's best choice for banking. Mai moa I whaasalangu tu sao, Samoa malana whainga palota luas frulima. Ngā lurua whaafaalua le WT Media ma le ET Live. O le nei tau mawhainga, ua mawhauna whaatinoina ona o le langolongo mai o paanga nei. Hai komisio Peletania malona ofisa Yapia. Komisina o whainga palota malona ofisa Samoa Commercial Bank. The SAP, Samoa Stationery and Books. Georgie's Rentals and Pizza. Sivafi, Native Events Heritage, Cookies by the Harbour, Malay Sampar, Farfatai Telelava. Mai moa I whaasalangu tu sao, Samoa malana whainga palota luas frulima. Ngā lurua whaafaalua le WT Media ma le ET Live. O le nei tau mawhainga, ua mawhauna whaatinoina ona o le langolongo mai o paanga nei. Hai komisio Peletania malona ofisa Yapia. Komisina o whainga palota malona ofisa Samoa Commercial Bank. The SAP, Samoa Stationery and Books. Georgie's Rentals and Pizza. Sivafi, Native Events Heritage, Cookies by the Harbour, Malay Sampar, Farfatai Telelava.